and whatnot. Afterwards, then swapping over to the operator. Zeta tries to adapt around a little bit sometimes, but they also look a little bit too wild almost, like just kind of committing to some crazy fights or diving straight in without any clear utility to make sure that it's safe. So because of that, there were some fights where Zeta just loses outright, and then T1 comes out on top. I mean, Xcure was getting a lot of kills, but Rossi was defending so incredibly well. He was getting a lot of the right reads, even getting a knife kill in a round, and Isu also stepping up as well. Yeah, I can't believe Rossi had the absolute confidence to go for that knife kill, by the way, because that was insane. Because the score was like 8-7 or something, right? I mean, they were not clear in the lead just yet. การด้วยครับเทนโนซับโบ goes through and like it's a สวัสดีครับสวัสดีครับ It was risky and he just knows that he's in the clear, that he's able to go for Noob said actually bro แซมมี่ดีขึ้นยังคุณเบลสวัสดีครับผมเปอร์เซ็นต์สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้า What's up But I like that you pointed that out, Quack, that it looked a little bit too โกโจสวัสดีครับพี่บิวสวัสดีครับทารอนซีเคทครับ6 โมงครับ6 โมง Whether it's that Talon match or not, they look a lot better prepped for that Neon this time. คุณเลี้ยวดีครับน้องพี่สวัสดีครับไม่ผ่าสวัสดีครับปูสวัสดีครับทาลองเหรอจัดนอนไป4 ชั่วโมงนั่งตัดคลิปไอ้เย่ไอ้เหี้ยเซนกลับมายุคเดิมหรอกเด็กรออะไรไอ้เหี้ยอันก็ดีครับทารอนมีสิทธิ์ไหมเข้าเพย์ออฟแล้วถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าทารอน vs Team Secret แล้วกูใส่เซต้าเหรอทารอน vs เซต้าเหรอโอ้ my bad โทษทีเขียนผิดแป๊บนึงนะ It seemed like yes when they were ready for certain retakes, when they were ready for certain executes, the Gecko and Neon, the timing looks good, but outside of that, how much other pressure is the Gecko? คู่ต่อไปครับ1 ชั่วโมงฮัลโหลจะแปลว่าครับนั่งดูดราม่าเยก็ยังไม่เข้าใจมันแค่แบบดราม่าที่ฝรั่งมาตบตีเยไม่มีเหี้ยหรอกก็สวัสดีครับเลวดีครับผมสบายดีไหมคิดถึงกูเผลอหลับคู่เซนเฉยทำไมเราแพ้วะโอ้สู้เหี้ยไม่ได้เลยไม่ว่ายังไม่ตื่นสวัสดีครับโบรสวัสดีครับเพิ่งถอนฟันมาหน้าบวมอ้วนเลยเห็นพี่พลยังเห็นแล้วเมื่อกี้ทำไมนะดูด้วยกันเพิ่งกลับจากเวียดนามสนุกไหมพี่จับเป็นไงพี่จับไม่สบายเจ็บคออยู่ I think we are in playoffs เพราะว่าแมปดิฟเรานำนะเว้ยใช่ทีวันชนะเราเข้าเพย์ออฟแล้วก็เซต้าขึ้นแมป3เราก็เข้าเพย์ออฟAgain, Rossi's been looking better and better today, so it's gonna be a tough มั้งนะ It's getting closer to his birthday, you know. That's กูว่าสกาเลตสวัสดีครับจุ๊บหน่อยจุ๊บมัวนายมากี่โมงตอนไหนพี่ประมาณอีก 3-4 วันมั้งเซียวดีครับผมเวียดนามร้อนมากพี่จัดดูแลตัวเองด้วยได้ครับหวังว่าเราอินจอยมานะเอาเปิดแทงให้ก่อนนะYeah, we need a recount. Because what I'm being told is that it's a 6-5, and I'm sorry, production, but I don't trust it. Surely it's a 6. It was near the end too when Xcure really stepped up with a multi-kill. You know, if he just didn't get that multi-kill, if he just waited until Rossi crept up into the site. What's up, my bro? Army, what up, bro? I would have doubled. ตอนนี้ถ้าเราชนะแมปเดียวก็การันตีเพย์ออฟใช่อันนั้นสวัสดีครับ We're all being D-ranked, but we're not being D-ranked as hard as William. But we're gonna do that last. I'm back. No, we're all D-ranking the same because I can only D-rank 1. Don't worry about me. Put him below. Oh, he dropped him right off. He's not even on the board anymore. It's okay, Will. It's okay. เมื่อเช้าเป็นไงพี่ไม่ได้ดูเลยดีแล้วที่ไม่ได้ดูหนักเกินไอ้แย่หนักแบบโคตรพ่อโคตรแม่หนักอะเสร็จอะ Will's out. It's done. All right. No more guessing game for William. Taking it away. ไม่ให้กูแบบโอกาสแม้แต่นิดเดียวเลยเหี้ย William will live on in my own heart. There we go. We do have this one more is where game. I belong. This is where I belong. If you double down on the next one, then maybe you could bump yourself up to silver. Yeah, there you go. เปิดแทงให้ละ Yeah, see the tactic. บันนี่สวัสดีครับ for our own self-esteem out here. จัดคูสวัสดีครับผมตอนนี้ DI เจนจีการตีที่1ของสายป่ะเจนจีมีสิทธิ์พลิกอยู่นะใช่ป่ะวะ You're now William
Joey. เจนจีมีสิทธิ์พลิกอยู่ All right, so นอกจาก you're wrong. You're wrong. เราชนะชิวๆอ่ะ You're wrong. พี่ทีมลงไหมครับลงครับ It's good. We got one more game in the second series, but first we ครูลง still need to win this first เดี๋ยว one. ลุงจ้าเดี๋ยวเซปเทมเบอร์ถ้าเราเข้ารอบเห็นเขาบอกว่าจะเจอเป็นเล็กไม่ก็เดียอีก เจอกลุ่มตัวเองเหรอ มันบอกแล้วเหรอ ไม่เจอเดียอีกแน่นอนอ่ะก็แปลว่าเจอเป็นเล็กมั้งเกมแรกผมผิดหวังมากเซนแพ้2 ทีมติดจริง but honestly, it's okay, right? I mean, Yuran was doing okay in this one. Obviously, on the first map, he was really. กูไม่รู้ว่ามันควายเปล่าหรือยังไงอะไรอ่ะ So overall, หรือว่าปีนี้เป็นยุคเลฟ starts to escape kind of rookie conversation. I think he's really starting to find his own place in Zeta Division. He's really been that catalyst for Zeta. ถ้าวันนี้มาช้าโอ้เมื่อเช้านั่งดูแข่งเซนแล้วก็นั่งตัดคลิปเย Just a bit stronger on Ross. มีใครได้ดูวะดูรู้เรื่องปะวะกูนั่งตัดตั้งแต่เช้าเลยที่กูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะแต่กูว่ามันไฟแรงดีดราม่าเย่ So as we move on into the next map, like that's the thing that we're all thinking about because to make it to playoffs, we have Gen G, Team Secret, DRX, PaperX already in the playoffs. So. If I had to choose 2 teams from the list, I'm not too sure about the ranking orders, but if I had to choose, probably I would go for Talon and another one probably Zeta. Okay. Yeah. ช้างเอาคุณซับ1 ปีครับ Thank you นะ bro 1 year already. And even Saya looked a little bit uncomfortable still on that neon. We've never really seen it in pro play. ดูแล้วเราว่าเขาเจอง่ายนะอุ้ยขอบคุณครับคุณเล็กที่พลปกป้องเย่หรอมันไม่ใช่เรียกว่าปกป้องอ่ะมันก็ทีมเมทเดียวกันอ่ะทริปเปอร์ซูซับโบรเฮ้ยก็มานานแล้วดิครับไม่ได้มานานจริงสกินใหม่เข้าหลัง3 วันครับเขาพูดว่าอะไรอ่ะดาวัยเขาถามดาวัยว่าคุณคิดว่านอกจากทีมที่เข้าไปแล้วคุณคิดว่าอีก2 ทีมไหนจะเข้าเพย์ออฟบ้างเขาก็บอกว่าผมว่าอีก2 ทีมก็จะเป็นทารอนกับเซต้าครับดูไปจับไปกินตีน้อยไปมันจะอร่อยหรือบูดกว่าเดิมอร่อยสิครับฮอกกี้สวัสดีครับปอนสวัสดีครับใช่เข้ารอบแล้วทารอนเข้ารอบแล้วแต่ว่าพอที่มันติดลบใช่ไหมแบบดิฟเราดีกว่าทารอนเข้ารอบแล้วฝากคลิปนะครับนี่คลิปผมจริงครับฝากครับก็ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ลองไปดูกันได้นะครับผมนั่งตัดตั้งแต่เช้าเจนมึงตกรอบทารอนกูยังอยู่ทารอนกูยังอยู่เว้ย Shanghai opportunity, it's done, it's over. We already made playoffs, I think. And continue fighting for that championship point. เราเข้า playoff แล้วเว้ย really have to dig deep and just pull out whatever they've got, and that's why I'm also still kind of again looking at the rookie players, right? We might have talked about Yuran, but คลิปนั้นเขาใจมากแต่ผมว่ายังไม่น่ามีใครเชื่อหรอกว่าใช่คือจ๊าก็บอกเลยว่ามันแค่เป็นดราม่าที่เอามาให้เสพไม่ได้เป็นความจริงงงมะเป็นดราม่าให้มาเสพให้มันสนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันชอบพี่พลนะดูดิจ๊าเพิ่งเห็นเลยอะพี่พล Twitter ชื่ออะไรวะเอ็ดกี่ตัวสกินใหม่สำหรับจ๊าเป็นไงโอ้ยน่าซื้อมากมีใครรู้ Twitter พี่พลปะปอนขอบคุณสำหรับเมมเบอร์ครับเวลคัมโดโรตีแกงครับผมYeah, but Zeta, like they said on the desk, still wants that championship. Scary. Still want to get the win. Yeah. It's just, can you do it? A retooled. ดูทุกวันต้องสมัครละต้องอย่างนี้สิ Scary official. Only catching a glimpse of Yuran with that 0 point. ชื่อ Bleed Scary. All of Zeta just kind of backing off. They don't really feel comfortable. Try to take contact here. Last gets up on the bus. ล่าสุดออกมาโพสต์บอกว่าน่ารักอะ 4 players of T1 are already here. Ready to address on Boba. You can see that Ease is already preparing his. ผมเข้าใจความเครียดเกี่ยวกับperformance ของเราในสปิทนี้นะผมและเราก็ไม่แฮปปี้เหมือนกันเราพยายามทุกวันที่จะพัฒนาตัวเองในเชิงของการเป็นทีมและมันน่าเศร้ามากที่ต้องดูว่าเยเนี่ยต้องได้รับการเฮทขนาดนี้เราเป็นทีมเราทุกคนก็ต้องควรได้รับคำติคำชมพร้อมกันไม่ใช่แค่เยคนเดียวเยพยายามที่จะเต็มที่แล้วก็ใส่สุดกับการแข่งขันมาตลอดเขาไม่เคยท็อกซิกกับเราเลย
I mean, it's a good flash as well. Damn. T1 to start buying Rossi that space, but the attempted counter flash doesn't really work, and that's just round over. เป็นไงบ้างจ๊ะเซนแพมเมื่อเช้านอนหลับฝันดีไหมเย้เฮียเลยกูฉันอย่าลืมแทงนะจบราวนี้เดี๋ยวปิดแทงแล้วนะโพด้วยอย่าลืมนะ This time they're just like, yeah, they're probably going to do it again. T1 2-1 ทารอนเข้าไม่จำเป็นต้อง 2-1 เข้าแล้วครับตอนนี้ใช่เข้ารอบแบบไม่ต้องรอ RQ แล้วครับตอนนี้เพราะว่าแมปดิฟแล้วก็ราวดิฟเราดีกว่าท็อปจี้ดีครับ Sure enough, that's going to be another round for T1. แต่ไม่เป็นไรตบพบปีน้อยหน่อยเฮียเนี่ย Starting exactly the same. T1 pistol round wins. Yeah. Pretty clean eco round wins. And so for Zeta now, guns in hand. โอ้ยเฮจริงเฮีย Has to start now. Depp just standing there hoping he can right click faster. They can pull the trigger. He cannot. Carpe, some big kills. T1 all business right now. Want to get their job done. Yeah. This is where it gets a little bit tricky because Carpe is too off of his thrash. Even though this is a gun round for Zeta, you already know what kind of follows up after that. หายหรือยังเลยครับเธอส่งอะไรมา Still เดี๋ยวเปิด alone ดู by นะ himself here on B. Sure, it's going to be แล้วมันอ่อนไงปีนี้เป็น JJaz ไหม somewhere close. But as that blade actually hits เซนตกรอบแล้วครับเซนไม่ได้ไปเพลย์ออฟครับ they start charging right in. And it's Laz is only a one and done there. Carpe. เออกูว่าใจเซต้ามันไปแล้วตอนนี้จะทำเชี่ยอะไรก็ไม่น่าช่วยแล้ว Spam back makes him rethink it. Yeah, no way. Now Carpe has his thrash. This is where it gets a little bit difficult. Thankfully for Zeta though, plenty of utility to utilize. You can't see that he's going to wrap around here as he plays onto Mark. The door has been closed, but he can open this and he has a paranoia of his own. Rossi tries to run away. They're still not really on the trap itself. Great flash, it actually stops that. Hits the thrash right straight T1 over bro. his face. What do you tell man? Unless they throw this bro. Inside the smoke, and now Isu inside it, trying to look for Sugar Zero. But only had a pistol to really contest, and that's going to be the ปีนี้มี LCQ ไหมไม่มี LCQ แต่เป็นสเตจ2สเตจ2คือ LCQ Steal that round underneath Zeta. พี่ดีไม่ลงไหมได้ลงครับ They had a great ดูลิจูนี่ใครเก่งสุดสำหรับพี่อ่ะ แอสปาร์ถ้าลองเข้ารอบแล้วแต่ผมอยากเข้าในใจจัดนะครับวันนี้จัดลงไหม I mean, the nice thing about having a Phoenix is those B main setups are a lot easier to clear with the curveballs. Yeah. And the Phoenix. ถ้ามาสเตอร์มาได้ทำไม่ได้พอยต์พอหรอ For what it's worth, you know those typically sort of unbreakable post plants that we see all the time in B. มีบิงโกมี more tenable for the side of แต่ Zeta. แค่วันนี้กูไอ้เหี้ย Because of that Phoenix. กูตื่นไม่ไหวว่ะตอนแรกอ่ะ You'll love that, right? This is why they started picking up as well, especially on mid too. As you can see, on the คือเขาใส่อันนี้ใส่บิงโกแบบแต่บิงโกที่วันนี่ไม่น่าทันนะเชียแล้ววันที่4สวยซ่าวันที่4สวยซ่า Rossi now charges right in with the null command, so he's going to be the spear tip here as he comes right into the B site. วิเคราะห์คู่ทีกันทันเราหน่อยเหรอแต่ว่า2-0มีสิทธิ์ง่ายมากเลยนะ Now they don't really have to play. อาจารย์กำลังใจกูหน่อยกูจะขับรถไปซื้อของกินที่ตลาดสู้ๆนะเธอขับรถดีๆนะนี่ครับการเดียนคู่นี้มีผลแพ้ชนะอะไรไหมโอ้ชิตไม่คิดว่าถ้าตอนนี้ใครชนะใครแพ้ก็ไม่มีผลครับเพราะทารอนเข้ารอบถ้าชนะสีเขียวไม่ชนะดิวะสีแดงไม่ใช่ทารอน Kind of second guessed himself a little bit, didn't have his gun quite out when he started trying to peek that angle, tried to wide swing it. Saya was getting ahead of him because Saya wanted to shut him down right after the run it back. Yeah. As soon as he cleared it, he knew where that started, and it just it's too easy. I mean, that's. มาอาจารย์รู้ไหมว่าคิดถึงขอโทษได้ไหมผิดไปเอง Timeout from Zeta. I mean, you gotta get their heads on straight. Yeah. You'd love to play spoiler to T1 for sure. วันนี้วันอาทิตย์สีแดงมาแรงครับจริงครับ confidence right now for T1, right? Like every play that they do. เดี๋ยววันนี้มีอะไรบ้างวะเลนนี่โลนลงครูช็อตเวอร์ You talk about how เจสซี่ลั่นจัดอ่ะ play that curveball เจสซี่โดนแน่เฮียแต่ but เฮีย there are certain angles where Rossi yes Rossi can throw ไปแล้วพิสโตแบบที่แล้วใช่ปะ spots out depth and he doesn't throw out the curveball in time then they don't really have any kind of clap back in terms of I guess counter flashes right No, exactly. I mean,
these retakes are so predicated on depth being in position and landing good utility. You know, it เฮ้ย helps เรารอบ้างเผื่อทันเราการแล้วเราบินโกหมดเลย find value, but he was stuck in a bad spot on that. He was the one การที holding เดียว down เลยอะ the bow กูดูตั้งแต่ตรงนี้ดีกว่า He got caught by the no command, so there was nothing he could do with his สายอาจับเจ็ตเหรอ Sova utility, of course. But แต่อันนี้ไปแล้วอันนี้มันจับไปแล้วอะ buy that round. I get what they were thinking. Just overstack B. Hope they push through it. Even if they pop the no command there, you know, you've got a tremendous crossfire. You gambled, you lost. It is what it is. Yeah. The only thing เยี่ยมจะมาไงเว้ย Laz not having his gun out when he swung. เฮ้ย That was the only thing that kind of เอากูเหรอ Okay. Big ดี low เอ็ม charge as กับ well. เซต้าก็เหมือนกัน Zero นะทราบ preparing himself for that response. Gets thrown out a little bit by the mosh pit. เหมือนกัน They're ไอ้ committing a เหี้ย lot of คล้ายๆกัน visibility here. ตัวกู Sugar แก้เลย Zero's a little bit trapped. Get sprayed down through the ผิด smoke. All the พลาด reads ทาง right เทคนิค now ไป from หน่อย T1 just perfectly gets a pick off. And same then bro some. they all noob bro Now Laz trying to back away. Izu's got the high ground. ใหญ่โกนเนอร์เก็บเอ็นแบบโลตัสครับรอดูน้องหายปวดยางเลยครับพี่ลิน ยังเจ็บคออยู่เลยอะเหมือนไม่ได้พักเลยอะ Gets that quick little refrag all down to depth. โซ่แล้วโอ้ย as well รี as บกินมา outnumbered. ดูครับ And T1 still keep the rounds brought in, rolling in. อันนี้ผมผิดเองครับเมื่อกี้ Sugar Zero not have his TP there. แต่ครับระวังลิงขับรถมาชนไอ้สัตว์กูจะออกไปไหนลิงขับรถมาชนกูวะ I'm not entirely sure. Yeah. It just- ที่วันชนะเข้าเพย์ออฟไหมที่วันชนะไม่น่าเข้าเพย์ออฟเหมือนกัน แต่ตอนนี้แข่งเพื่อเก็บ And แต้ they ม know เว้ย he's stuck there, so they could just spray because he has to walk out. Yeah. He's screwed. Heron Where? screwed. Laz walks out by himself into the combined Get out. 3 or 4 different T1 players. I mean, it's just อ๋อแต่คือครับเธ the อ things that made this comp so good in its first showing just aren't able to be there anymore because teams have kind of figured it out. เข้าได้เหรอ And ดูแบบ if you're not able to contest one of เซ the นน่าต chokes กรอบ you ได้ gotta เหี้ยอย่าไป be พูดถึง made เลยสัตว์ early, ยิ่งพูดยิ่ง seems เจ็บ like this ปวด comp just ตั้ม falls apart. I mean, that's และยี่ดิชิมเมอร์โคตรคมไอ้คุย Yeah. Is that gonna pull the อ๋อ trigger here เอ้ย though? มีสิทธิ์ใช่ Could not ถ้าทีวัน really ชนะ do ทีวัน anything มีสิทธิ์ there. เข้าเพย์ออฟ Big little recoil. And this is, I mean, that's a good starting pick for Laz though, but this is weaker weapons for Zeta. Still, ตื่นมาพร้อมความเจ็บปวดจริง the ไอ้ four-man เงี้ย punch. They set things up as well. เธอว่า Easy ไงครับ prepared for the counter Yudo. There it is. ถ้าเราเข้ารอบอย่างเข้าเร็วครับ Dab แฟลช coming around with the curveball, but look at X-Gear. They can't really flush him out of this position. He's just pocketing himself pretty well, and this turns into a firefight where ผ T1's ม just มา got the แล้ว bigger เมื่อวาน guns. มาไม่ทันยีราฟเป็นสกุลหนึ่งของสัตว์เลี้ยงลูกไม่ลงในวงจีราฟที่ลายเป็นสัตว์ น้องชายพร้อมมาให้ความรู้พี่เสมอเลยพี่รักที่สุดเลย ตัวสูงขายาวลำคอยาวมีเขาหนึ่งคู่ตัวมีสีเหลืองและสีน้ำตาลเข้มเป็นลาย เกมนี้ดูเอาฮาแล้วกัน เกมหน้าดูเอาจริงนะ แอฟริกาตัว ฝากแอฟริกาไอ้เหี้ยอะไรแปลก and there just isn't much that Zeta can do after that. They're completely trapped. ๆทำไมคนชอบ Like บ่น you said, ว่าพี่ there's คน not เบ็ด much เพื่อนเหรอ utility ครับ left มันเป็น to มีม clear it out of that spot, and he knows ตั้งแต่ that หนี he can พูด just อะ chill and wait. หนีมันพูดบนสนามว่า And they have to push พี่พร it. เบ็ดเพื่อนละไม้นี่ Wait แล้วก็นั่นแหละ reinforcements, and Zeta is just dead to rights at that เอ็มมัน point. แก้อ๋อเอ็มมันซ้ Is theได้ครับ tool force, though, for Laz in ำเชียร์ this ทีวันว่า round. เควินหล่อเนาะ Does have จะสุดเท่าไหร่ It's 183 another ครับ 4-1 split นึก for ว่า Zeta. จะไม่ไลฟ์แล้วเราต้อง And น่า all ขอ you โท have to ษ do as T1 is find that weak side. คู่แรกมันเฉยๆไงก็เลยมาช้านิดนึง And then you have to จัดนอนแบบ force Zeta to show that they can 11 play good โมงเช้า retakes, อะ because so far they really haven't been. นั่งดูเซนตอนเช้าแล้วก็นั่งทำคลิปไอ้เย่ไอ้ย่อยอะ Clear some angles. I mean, literally no one's even watching it. This is a เมกาเรามากช่วงนี้โดยเฉพาะเมกาบางนา Hirodon can do nothing but sit back and watch. He เกมหน้า cannot ดูเอาจริงทีเอส get โกโก้ involved. คนไหนคือเควินเอ็กคิวเลตครับ Now they ไซเฟอ are ร์ไซเฟอร์ shifting over. Lad's just going to be the one to continue to watch B. จะไปเล่นเว็บมึงมาละ B. No ambiguity แปลก about ดี this. จัดเลยเจแจ๊บแปลก So now Zeta is getting a whiff of what's going to happen. ตอนนี้ถ้าเราเข้ารอบยังครับเข้าแล้วครับ Their forcers here on A, so at least, right, if they start to push in onto this A side, there will be ถ้า more เราแข่งกับ players. TS มีผลอะไรจำเป็นไหม มันจำเป็นสำหรับ TS ตรงที่ว่าเก็บคะแนนแชมเปี้ยนครับ I don't know if they actually caught a whiff of แชมเปี้ยน Dab มัน and the rest of them at the back of the site. เก็บแต้มเพื่อไปแข่งแชมเปี้ยนตอนสิ้นปีครับผมแค่นั้นเลยดิมันวันวอชยังครับวอชแล้ว watch as fuck bro Curveball. See if they can ถ้าเป็นคนเชียร์ทีมญี่ปุ่นเยอะครับทั้งที่ผลงานไม่ค่อยดี ส่วนใหญ่คนที่เชียร์คนทีมญี่ปุ่นกันก็เป็นคนญี่ปุ่น มันเป็นวัฒนธรรมเขาเว้ยกูพูดจริงเลยเขาเล่นดีเล่นแย่แค่ไหนก็ช่าง คนญี่ปุ่นคือพร้อมซัพพอร์ตเต็มที่ ทุกเกมเลยนะไม่ใช่แค่วาโล Well, this นะ is good news for มันเป็น Zeta. แบบ If you can play culture ของ retake เขา like ว่า that, then things can be very different. ใส่สุด Seeing that เชียร์สุด crash, เว้ย everybody's playing back on A.
giving up that space, just saying we're gonna again ขนาดเลย cut you off at the point of attack on B if you're gonna try that ก็ angle. คิดดูฟอร์มพี่จะขายได้ท็อป 5อะไรอย่างเงี้ย Otherwise, we're gonna give you some open space. Some good shooting. อธิบายฟอร์แมตกลุ่มอัลฟาโอเมก้าให้หน่อยได้ไหมครับไม่รู้จะงงยังไงแล้วงงตรงไหนต้องถามอย่างนี้ก่อนจะได้อธิบายให้ถูกพี่ดัสสอนหาเซตหน่อยเหรอได้ That gave Zeta just a little bit ค่า of ขายได้เท่าไหร่เคยไม่ประกาศหมดเลย Now you've got tons of ults again. Still have that Viper's Pit. Have the Hunter's Fury for Hurodon. See if they can find some value. แล้วทารอนชนะจะมีผลอะไรไหมก็ผลเก็บแต้มเหมือนกันครับเก็บแต้มแชมเปี้ยนคือเราอะเข้าเพย์ออฟแล้วใช่ปะแต่ถ้าเราชนะเราก็จะได้แต้มแชมเปี้ยนเพิ่มขึ้นมาซึ่งเป็นสิ่งที่ดีครับ Over on B. Mid. Something that has been tough for this Zeta comp to deal with. ญี่ปุ่นชาตินิยมTried a couple different ways to ชาตินิยมแบบชาตินิยมจริง a lot of trying to ไม่ค่อยด่าไม่ค่อยอะไรมีแต่เชียร์currently exploring with that owl drone แม่งแบบ ทารอน บัฟอะ ขอเต้นโชว์ไป ถ้าเราชนะ just saying okay well we're just gonna have to be a little more diligent เดี๋ยวแปลกๆไลฟ์แปลกๆกูต้องทำหรอ Oh, the timing. มันเข้าเพย์ออฟแล้วฉันได้ไปมาสเตอร์เนี่ยเดี๋ยวกูทำอะไรอย่างนี้ได้ไปมาสเตอร์แล้วกูเต้นเลย And the follow-up is Excret using his โอ้ยเย็ดมาก คิดไม่ออกแล้ว55ผมไม่ได้มา2 วันเอาเงินไปซื้อชื่อ ไม่ได้ความรู้ 55กวางมดทุกวันขนาดใหญ่ที่พบในป่าเขตหนาว ไม่ได้มา2 วันเก็บกด สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดคือสายพันธุ์อลาสก้าสามารถพบได้ในบริเวณป่าไทย ญี่ปุ่นเกาหลีจีนชาตินิยมหมดนะแต่เกาหลีทำไม่ดีโดนด่าใช่เกาหลีก็ทำไม่ดีโดนด่าญี่ปุ่นทำไม่ดีก็โอ้ส่วนจีนก็เหมือนเกาหลีทำไม่ดีก็ตบทำดีก็เชียร์โปรเกมอายุสั้นพอบอลครูจิตเซิร์ฟจบโปรครูคงจะไม่ได้ไปไกลเพราะได้ภาษาคงไปได้ไกลเพราะได้ภาษาทั้งโคนนอกและในแต่เซิร์ฟจิตถ้าจบเส้นทางนี้คงต้องคอนเทนต์ครีเอเตอร์สตรีมเมอร์คนไทยก็ต้องรอดูครับอันนี้อย่าลืมเหมือนกันว่าเกมมันก็ไปตอนไหนก็ได้แล้วก็มีเกมใหม่มาตอนไหนก็ได้เหมือนกัน I am in awe. We are all in awe of how much a god of snipes. เรื่องเข้าไปออฟวิจารณ์ผมงงนี่จุดนี้จุดเดียวได้เดี๋ยวจบอันนี้เดี๋ยวพี่จัดอธิบายให้ฟัง outrageous how fast that is. I don't even think the crosshair had reappeared. Yeah, and he was shooting. That's a strength. Honestly, of the headhunter, there's no whip out. ญี่ปุ่นทำไม่ดีใช่แต่จริงๆญี่ปุ่นทำไม่ดีรับหลังแรงแต่ตอนหน้าก็ไม่อย่างน้อยก็ไม่ต่อหน้าได้ดูว่าไม่มาแล้วมาคู่ทารอนเป็นกำลังทารอนแข่งนะจ๊ะได้ครับ I know it's probably the best play that we've seen from Laz so far ไม่ได้เห็นสกินใหม่ยังเห็นแหละโอ้โหสกินใหม่ไม่สัตว์ because when he is on again there's few that do it better every map just put him on the ถ้าเราได้ท็อป3เข้ามาสเตอร์แต่ถ้าเก่งไลฟ์แปลกๆถ้ากูทำอะไรไปนาวแน่นอนนะถ้าพวกกูได้เป็นมาสเตอร์มึงไปโดนอะไรมาว่าเมลิกผมชอบดูเอฟเฟกต์ในญี่ปุ่นมานะคือเขาไม่ด่านักแข่งเลยมันดูใช่แต่รู้สึกว่ามันดูแบบดูชิลมากเลยไม่ท็อกซิกไม่อะไรเลยเว้ยอยู่หน้าบ้านแล้วครับอันนี้คือจะเอากูแล้วหนึ่งMaybe not, right? ขอเข้ามาได้ไหมผมไม่อยากให้ความรู้พี่แล้วแต่อยากเอาพี่แล้วเนี่ยกูว่าอย่างเงี้ยทำมาขายชาวพุทธด้วยแท้สกินนี้จริงไอ้สัสสกินดอกบัวพระพุทธเจ้าชอบใจ Try to get a couple guns out of T1's hands like look at their economy like why not Yeah ถ้าเราแพ้ทียังเข้าอยู่ไหมยังเข้าอยู่ครับ he cannot win this round making expensive thoughมันเป็นสกินยาสุโอะป่ะใช่ป่ะเห็นเขาบอกว่าคนสร้างสกินเนี้ยเป็นคนสร้างยาสุโอะหรือ something อะโลกต้าเหรอก็มันสวยอยู่นะเป็นพาร์ทแอดต่อไปหน้าเติมไหมครับสกินเท่าที่ดูมาก็สวยอยู่นะแต่ไม่รู้จะมีอะไรอีกเหรอขอบคุณจันนะครับที่ช่วยผมแต่ก่อนผมขาหักเลยต้องนั่งวีลแชร์พอมีคนเปิดคลิปจับพวกผมลุกขึ้นไปปิดเลยครับมีดีมาก other than his own forces of T1 in half you know what I mean to like try to isolate a fight or two instead it's just a flood take from T1 and finisher ดูเบียวไปหน่อยวะ don't have the ability to really shut that down เบียวลัทธิไอ้เหี้ย is thwarted แต่เชลีฟกระป๋องแบบกระโปงมากอะเชลีฟโคตรกระโปงไอ้เหี้ย out of that one now that being said here there's quite a bit of Zeta hanging out
on this B side. She blossom, Wallow, she blossom. Now you can challenge these entries because of the util you have available. You have the paranoias, you have the snake bites, you have the curveballs, you have everything to ถ้า throw เรา at แชมป์ this. เชียงไฮ้ครับผล VLR มาแล้วเชียร์ Yeah, but Rossi has his null command, so all that gets null and void. Couple of Oh, volleys damn. though. Oh, Fuck, never right mind. now? That's just gonna Wait, be enough. what? Good damage here from Zeta Division. Before the null command comes out, they throw basically everything that they Okay. could. You're absolutely right. The Now fuck? it's down to Izu. โอ้โหไอสัตว์ของเยอะจังไอ้เย็ดแม่ Does give him a bit of leeway to ของ move โคตรเยอะเลย around, but it's only just going to be for a couple of seconds. And Zeta Division, great response against T1 here. Yeah, it is. สกินใหม่ดูได้ที่ไหนครับ ดูได้ในคลิปล่าสุดของจันเลยครับที่เป็นนับปกเกมช่วงเริ่มต้นพูดถึงสกินใหม่ครับ สกินใหม่มา3 วันอีกประมาณ3 วันมาครับ กูมาดีมาแล้วโดนแฮกเอาดีแล้วกูมาได้ไงวะ Your util advantage แต่ถ้าซื้อมีดอย่างเดียวเลยมันจะคุ้มหรอมีดก็คงขึ้นมันได้ละมั้งราคา massive for Zeta. ดีครับจ้าสวัสดีครับทำท่าเย่หน่อยมั้ย That's เนี่ย the part about this comp. Finding that What's little that bit red? of timing เจค as วิ well ท if เก you อร์ can. เว้น It's ใส่ exactly แว่น what ให้เหมือนเย่คอสเพย์เป็นเย่ Well, T1 wants to take a timeout, wants to see if they can make this an 8-4. They're going to be on a weaker ส vibe. กินดีออกประมาณวันไหนครับอันออกเดือนสิงหาครับคุณมิลิน Of T1 players coming into this round, so Yeah. แชมป์โลกสมัยแรกทีมแอสเซน with ครับ Zeta with this comp, it really comes down to เซนไม่ดีไหมวันดี their ดี protocols, มาก them understanding when they can fight for these takes, these executes. เทน and เมื่อ when ก่อน they คือ can't. โนหนึ่งอ่ะ Backing พูด off จริง them has been kind เมื่อ of เกม do ม or องอ่ะ die for them in these rounds. Like their สกิน retakes แบทเทิล for the พาร์ท most เหมือน part, other than เคโลโลอ่ะ but ไอ้ยี่มันมีคนส่งอยู่ในใน when ใน you ดิ run ส into คอร์ด this อ่ะ Zeta comp, when you run into like Depp and Sugar Zero in particular, forget about it. They just wipe the floor with you with those staggered เขาไม่ได้เข้าคำสั่งอ่ะไม่เลยหรอก flashes and nearsightedness and mollies and everything นี่ they have available to you. ไอ้ยี่มึงดูดิ You talk about that, and look at the positioning here for Zeta, right? ไอ้เหี้ย Both of those players เค should ดี share ว่ะ as เค well as ดี them. ไอ้สัตว์ Actually ได้ว่ะได้นี่ได้ at นี่ the ได้ site itself rather than that first contact. So Laz is gonna You be alive yes sir you bro know, first contact. อันนี้กูชอบ get อัน that นี้กูชอบ quick little run แต่อันนี้ to คือ Laz. เหี้ยแล้วกูอยากรู้จริงๆอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ Pull them in and I feel counted up money for fun. You know, popping you purchase for fun. waiting for them. And it's so often a 1-4. One. Yeah, I Laz counted with up the money gun. for fun. You know, popping you purchase for fun. Laz is going to hold just a little bit. Izu the lining up fuck? the paranoia to send it down that alley. One. Potentially. I counted up money for fun. You know, popping you purchase for fun. Sending a smoke through mid just to maybe divert a little bit of attention, potentially. But right now, it is going to be เหี้ยกูยี้ด้วยดิไอ้ time to สัตว์ execute. Laz, though, not even going to have to TP out. Still เพลง able นอก to เลยก็ hold วิด this แรง little โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย contact just ไฟ yet. มึงตึงไอ้เหี้ย Yeah, you really just cannot. ถ้าเราแข่งมายังครับ let พูดต่อไป Laz ครับ be in พูด that ต่อไป position. Here it is once again, though. Did you Flash sleep? from Yeah I did Rossi. bro He's not like getting 4 any hours contact whatsoever. I had to Blinding man light. guy There- or else I'll excuse be me, dead Curveball. Stop side player dead in the tracks. That's going to be all down to him. This is a huge just defensive posture here right now for Zeta Division. จอห์นวิกนาแจ๊สวิกเย่ bro They lose only Laz in the process. And Saya, 20 seconds, not going to be aware of Euron possibly. And there it is. Zeta Yo Division T1 what are one you more doing boys if they can to just keep things equal. มันเล่นนี่มาพี่จ๊าคิดว่าให้ And now กี่ you คะแนน gotta เหรอ think that this เท่าที่ is ดูมานะ more 8 ได้ likely อยู่ the อะ round แต่ that ต้องลองใช้ก่อน this timeout was for. You have the showstopper. 1 So คะแนน you're หัก gonna be able เพราะ to เชอ use รีฟ it to get past those และ initial อีก1คะแนน defenses อีกคะแนนหัก of เพราะว่ายัง Zeta. ไม่รู้ว่า If you're gonna make a B hit, for example, ไม่รู้ว่า that's มัน the ดีข real นาดไหน question. แคป Zeta's เปอร์ gonna เดี๋ be ยวน้อง aware ชาย of it. I wouldn't be surprised if Zeta's just playing way back on this round. Maybe they go for the tiles เขา crunch ส่งลิง here ก์ได้ไหมรอจบคู่นี้ก่อนแล้วกัน with Let's where go. Sugar Zero and Depp are. That retire Overwatch players you could, actually you know, dude throw the recon bolt up into mid as he well. like not potentially. not There you only go. Overwatch but like Nobody's retired home for player T1. CS and Lots of things Overwatch from T1 retired as well players as you can see on market. So were they trying to read the situation โดนลีที่ดีที่สุด there? สำหรับพี่จ๊าคือใครเหรอ Could, แอสแวส right? ครับ Any case, should be still aware that deja vu could happen, but Saya players bringing in the joy, the payload if you can. จ No บ kills คู่เนี้ย whatsoever, but it will push them back as far back as they possibly could.
Hunter's Fury being used. Oh my goodness, actually picks up 2. Yes, now, man. scramble for T1. Kills coming in from both sides. Sugar Zero gets another. The trap down, and it's only Saya player by himself. The pinch comes in from all angles, and T1 panics. Zeta the I'm vision thinking picking up. Man, it's a beautiful round here for Zeta because they get so much info off that mid push, even though there's nobody there. แล้วเพื่อใครยังไม่เห็นสกินใหม่ใช่ปะ Oh, เดี๋ they're ยวเปิด not ให้ here. ดู Well, they're probably not going anywhere except like straight into B, and then you can just check real quick over into A lobby. Oh, nobody's there. Okay, now we know there'd be. We can set up Hudon for a great angle for that Hunter's Fury. Laz, and you're on this time. Read the situation nicely. Back off. อันนี้สกินใหม่เสียงมันดังสัตว์เลยอะคือใครยังไม่เห็นอะถ้าเราแข่งวันนี้ครับพูดต่อไปมันสวยนะเว้ยเชี่ยมึงดอกบัวสัตว์อะดอกไม้บานไอ้เหี้ย First time I'm WK on bro What's up man พอดีแล้วดิครับสาธุ99สกินเฮียเนี่ยไอ้กายซื้อปะวะโอ้ยโทษทีใช่ตบราง13ครับพี่ใช่ป่ะเดี๋ยวนี้ไอ้เฮียเดี๋ยวนี้คลิปรีวิวคือยิงคมสัตว์อะแต่ก่อนยิงอย่างโง่อะยิงแล้วเดินได้7-9เว้ยอันนี้กระโปรงมาหน่อยวะกองแก๊งเลยเฮียเนี่ยอันนี้กองแก๊งสัตว์อะActually, bro, the video fucking guy is getting better than you, bro. และไม่นานคลิปรีวิวก็ยิงไปเส้นละจ้าแปลกๆแล้วนะยิงออกมาเป็นกล่องเลยเฮียพาโก้ที่อยู่ชะโนนมาดิขามสบายดีไหมใช้เสร็จบรรลุธรรมแล้วก็ปรินิพพานชลิวดูกระโปรงไปจริงมันเหมือนแบทเทิลพาสอะสีเปลี่ยนได้ไม่เปลี่ยนได้มีทั้งหมดสีคือสีชมพูนี่คือสีชมพูดำใช่ปะอันนี้แล้วก็ชมพูล้วนถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้คือชมพูล้วนได้ใช่ป่าววะมีชมพูดำแล้วหนึ่งแล้วก็ส้มดำแล้วก็ฟ้าอันนี้แล้วก็ม่วงมี3มี4สกินม่วงฟ้าส้มดำชมพูดำ4สกินครับ4สีพูดผิดแต่ถ้าทารอนแพ้2-0แล้วอาคิวชนะจินจี13-0ทั้ง2เกมใช่ต้องชนะ13-0หน้าอาคิวอะแล้วมึงว่ามันจะชนะจินจีไหม It was a byproduct kill. You were trying to run สกิน back. สิทธะไอ้สัตว์เนี่ย Yeah there is a judge that looks sick It happens. It does. Oh. Yes. เข้ามาเป็นดราม่า Sheriff for Hudon. Thank you Sammy. An early spot gets a ton of info for T1. So ถ้าลองกับ TLN ตัดเชียร์ใครครับเชียร์ทั้ง2ทีมเลยครับผม necessarily just try this, but they're gonna make a มีพลาดอยู่นะโอกาส 0.001 ไอ้เหี้ย just around the corner there. Or X Curate. น้ำยาปรับพ่นนุ่มดาวนี่ต้องเข้าแล้วอะไรเข้าก็รับหมด In an interesting spot. My guess is it's either right outside that smoke or right inside of it. มาเป็นเพลงเลยสัตว์อันนี้คนเป็นเพลงฟินิเชอร์นะเอาจริง Right outside that smoke, so you can't see it and clear it. Oh wait, they're aware. คิดว่ามีกับซีโร่แฟนอะไรเจ๋งกว่ากันครับเฮ้ยรู้สึกว่ามินิว But ดู you เท่ can กว่า see the T1's actually waiting for this. ทีมไหนต้องชนะถ้าทารอนจะเข้าตอนนี้ทารอนเข้าแล้วครับตาตา Someone peeks out and tries to get a kill. They're trying to do exactly that, but it's a bit too many. ภาพรวมโดนลิ้นหรอ Now feeling a bit confident, gets the first. Will fall down to Sugar Zero. That's a แบบว่า bulldog ทุก as โซน well. เลยปะ Zeta can หรือ pick ว่า it ไงครับ up. Not gonna happen this time as the rest of T1 MP made แบบ them ว่าทุกโซ sure. นเลยว่าสอย MP หรือว่าแค่ Pacific Corralled around. Carpe's by himself. Throws out the Dizzy. Has to hold on to elbow for the moment and tries to pocket himself here onto the side while the rest of Zeta now goes in for the full 4 punch. ทุกโซนเลยเหรอ Paranoia hits him, โอ้ stops him dead แอ in ส the ฟาส tracks. ครับ MP There's the pinch. Izu ไม่คนของจริงไอ้ tries เหี้ย to trace it all back. 20 seconds. These จริง curveballs แอส are ฟาสคือ so คำตอบเดียวไอ้เหี้ย perfect. I would say from depth. Very expensive round right now for เป็นจากที่ว่า T1. ที่จิตบอยจะเอา Can ให้ even ไหม come around the จิต corner ไม่สบายอยู่ here อะ and could even be still แต่เขา winnable. ให้แหละ Saya player pushes them back.
Can't really plant the spike right now. As both of them had to reload the weapons. The collateral comes to swing, and เดี๋ยวเราพูดทันเรา Sai เดี๋ยว saves มาใหม่ the นะครับ round. ได้ครับจบแล้วเนี่ย For a moment there, it looked like Zeta was able to flip แฟน the ที่เมื่อวานมี script. ปัญหาสุขภาพร้ายแรงพี่คิดว่ามันมีผลส่งผลต่อจิตใจนักแข่งไหมมีแน่นอนครับ คนที่เรารักเขาไม่โอเคมันก็ tremendously costly round. ต้องมีผลอยู่แล้วกับเราอะ Oh, the spot there from Theodon. So good with that recon dart. สวัสดีครับพี่เกย์สกีด Oh, they just line up for it. They're not ready. หน้ากูแก่กว่าหน้าเขา Huge play for Saya. การให้ความรู้พี่ไปเกือบ300แล้ว At what cost though, right? Yeah, as mentioned, an expensive ครับ round. ไก่มีหลากหลายสายพันธุ์อีก Operator. อันนี้ใส่เทคเทียนมาครับโอ้โหมึงพูดอย่างนี้มันก็เจ็บใจนะ They're able to somehow make this buy work. เรื่องสวยขนาดนี้มึงบอกเอ็กเทน ตัวผู้หนอนใหญ่ That's Zeta also putting out the smoke on B main. Right, so they're gonna be one off if they want to execute somewhere. So เรื่องสวยแบบนี้ต้อง playing คา a รันอยู่ slower วะ game just to have เข้า those เพลย์ออฟ kind แล้ว of นะเว้ย smokes right back up. เซน Since วอ they ช only yeah เรียกว่า Sugar พักผ่อนกับ Zero ไฮเบอร์เนชั่น really คือ prep แบบ things. ว่า I'm sure they have the พักเก็บ wall เกี่ยว here แร from ง Neuron, but elsewhere on the map, right? you know Gonna have to wait a little เพื่อ bit more. แข่งในแชมเปี้ยน So scared of มาสเตอร์ something เราชนะไปแล้วไงเราอีกที coming แชมเปี้ย through น mid. Laz อันนี้คือ can ครับ work เป็น this เซี่ยงไฮ้ corner 2 ทีม with his 3 rendezvous. ทีมครับโซนละ3 ทีม It's ครับ a ไปเซี่ยง bailout ไฮ้ tool. So you can try to push. พี่จ๊าผมสั่งเสื้อทารอนเจแจ๊มาทำไมมีข้ามน้ำ If พี่ there's ติด any แบบ contact, ของสเปเชีย just ลเลย have the เนาะ escape. Maybe Yeah. create enough of a distraction that you can make this A hit work. Owl drone not going to see anything. And ขอ Zeta ดูหน่อย thinking, ครับ well, ดูแข่งที่ he's here. Look at where Laz is. มาเป็นชื่อไตเติ้ลกูเลยเนี่ย The question is Saya going to catch him? Laz is probably gonna be checking the B side too, right? Yep. เสื้อตัวละเท่าไหร่ตัวนี้อยู่ที่ตัวละ where both 990 สามารถ Rossi and สั่งได้ Carby are ผ่าน still ช้อป looking ปี้ at นะครับผม top mid. แล้วก็ถ้าใครยังไม่ซื้อ They're บันเดิล backing away ทา all ร the อน way ก็ through สามารถ B ซื้อ main, บันเดิล especially ทารอน now ได้ that Laz has พร้อม creeped กับ up แผ่นรอง onto the เมาส์แล้ว site. ก็ They might คุม not อยู่ know แล้ว about this yet. They definitely don't. And Saya, the timing could not have been worse for him, and that opens up the B side for Zeta. This is brilliant stuff from Laz. This is what you want to see from him. Getting his own info and using it against his opponents. So แมตช์ฟาวล์แมตช์พอยต์ลื่น Now แม he ตช์ has กับ that เขา op จะ too. เลือกอะไรโอ้โห Oh man. I mean, คืออะไรมึงปัดขวาเพื่อเอาเขา what are they gonna do at this แต่ point? เขาปัด You ซ้าย can't แทน see มึง the ทำไง position อะ for แมตช์ไง Mizu. อะ Still holding on Boba. This might be a lost ใช่ cause ก็ right now for T1. ทุกโซนเลยครับ เอเชีย You're 3 ทีม edging จีน even 3 closer ทีม onto the ยุโรป B side, 3 so ที they มอเมริกา definitely 3 wanna go ที for ม this ครับ fight. แต่ว่า No มา more สเตอร์ wingman รอบนี้ teams จะมีทั้งหมด for, you know, 12 ทีมด้วยกัน So it's gonna be somebody here from T1 คุณ that's เรียกว่า gonna ลีดิครับ at แมตช์ least กับเขาแล้วนั่งดูทารอนแชมป์ไปด้วยกัน W it's gonna at least force the 3 players to kind of fight the 3 versus 5 while someone defuses. That's not gonna be enough for T1. So วันนี้ผมมาใน YouTube แล้วฮิวสวัสดีครับ What a thief for what a thief Laz That's is you, there, right? stealing that op away, Yeah. stealing that power weapon away. ถ้าไปหาห้องได้เสื้อฟรี Forcing ไหม that save out of เสื้อ T1 อาจจะไม่ได้ฟรีแต่ตู้เนี่ยได้ invested tremendously into that round. And พี่จะ I แชม mean, ป์เอา the รุ่น good อะไร news เหรอ is ใช้ you ซุป keep เปอร์ไลท์2ครับ some of those guns, but it's gonna be a little rough. เดี๋ยวนี้ฟินิกส์กลับมาแข่งแล้วเหรอ for Saya. แมปนี้ฟินิกส์มัน Just เลย left เว้ย on his own there, not really ฟาร์ม reading ออฟ that เร็ว Laz is going to be able to scooch อัน through. ตีง่าย market มุมให้แฟด behind เยอะ him. มุมให้มอลลี่ What เย a อะ timing there from Laz too. I mean, Yeah. right as Hirodon is peeking, he gets that headshot. Yeah. กินผิวไว้วันนี้ That was perfect. ยัง That was กูเพิ่งนอนไป4 ชั่วโมง And now this time, I was about to say that Execute been spreading out his YouTube utility, 4-1แล้วนะ you know, his tripwires and everything Actually, all across the map, we go just to make 50, sure we go that doesn't 50K. happen. The one round that he actually leaves market open is when Laz actually does his magic. อันนี้ถ้ามันคอนเฟิร์มไหมครับคอนเฟิร์มแล้วครับ Oh, that was นอกจากว่า he RRQ knows. ตบ Gen G 13-0 2 เกมอะมึงว่ามันทำได้ Fire ไหม sense is tingling. พี่เชียร์ทีมไรครับไอเฮียจัส เอาพี่เชียร์ทีมอะไรครับไอ้เฮียไอ้ซิงคูลาริตี้น่าหิว Zeta แต่ก็ sort ขอบ of คุณสำหรับ20 บาทนะครับ what to do, but they're เชียร์ทารอนครับ น้องเชียร์ใครครับ Sugar Zero and ไอ้ Death เฮีย are ซิง holding คูลาริตี้เฮ้ย At least Sugar Zero was. เรื่องเกมผีบวกซาริตี้นะจ๊ะได้เดี๋ยวมีมาเล่นเยอะๆเกมผีกูอยากเล่นนะเพราะว่าหนุกดีอะ Down to 1 HP. Aku boleh nama He mana can pick enggak? up an orb. Lah, mungkin right? lah kau nol He ni, has ya? to pick up an Aku orb faham and get tadi, that lah. run it back. So they're moving back onto that A main. เฮียบลีจะเปลี่ยนผู้เล่นอีกไหม Ooh. He can heal himself a กู little ว่า bit with the wall. คงไม่อยากเปลี่ยน แต่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเพราะว่าจะมีผู้เล่นพักเอง ในความคิด Garon's กูนะ pretty far deep on mid, top mid. Yeah, I mean, he's going to be able to watch for some of these rotations. He's just got to play. ว่าเรามีทารอนทีมไทยทีมเดียวใช่ไหมครับ ใช่ Clears ครับ camera and then backs out. Yeah. They did get to run it back going. Okay, here we go. It was ever in เครื่องหมายเจแจ๊ดกูกลายเป็นเครื่องหมายละ คือ Tripwire's gonna get spotted as well. กูว่ามัน That's ต้อง gonna be มี Death pushing into the site.
สักคนออกมาเองแล้วบอกว่าสภาพจิตใจไม่ไหวแล้วขอ Euron's going to be joining the rest of the team. Molly actually pushes them back, but Euron's so prepared for it. This is a risk, pushing through that decay. And as everything is just said and done, it's all Izu by himself. เงินมาจัดไปเงินไปจัดมา Slowly creeping in. Where's the spike planted? Oh, okay. I was about to say maybe he can get into the site and then start defusing, but that headshot from Deb makes it exorbitantly more difficult. All right, he's doing some things. He's doing a lot of things. He's doing everything. Whoa! Oh my God! Could not be here What the fuck? Holy! These clutches for T1 today, Asarai. Outrageous. Outrageous. That was insane, dude. He got tagged. They just walk in one by one. What the fuck? Oh, another one. Yo, that's insane. That's actually insane. Huron's got to push that angle at the same That's a time. 1v3 right there, dude. Huron pauses to just Oh wait, my God. and it cost him the opportunity. Carlisle looking the most stressed I've seen him all year. Yeah. He insane sad that we get. Keep a positive mentality. T1 starting to feel like after that clutch that maybe เอาวะหนึ่งไอ้ยี่ที่หลีกเวอร์ประมาณ100-1,000เนี่ยขอบคุณสำหรับ10,000เลยครับไลท์ I know, dude. We're still processing. Clean, it was clean, right? I'm letting that sink in for มีคนส everyone. มัครสมาชิก15,000โอ้ไม่ยังไม่มีว่ารออยู่เพิ่มมีเสียมาก่อนเนี่ยหรือมือใครเพิ่มไปโดน Yeah, no, it's been crazy. Did you see Talon coach drama? It's yeah, Izu it's not a drama. It's just like insanely fucking accurate on all of that. So ready dumb for all fuck those shit. angles. I feel like Credit for credit's due. He played that literally as well as he could. Yeah. I was actually expecting maybe a shock dart to come out as well from Huron here. Did he not have anything else left? I didn't catch it. Yeah. Just as like a, you know, a just in case maybe here for Zeta. But that's a backbreaker for Zeta. Yeah. Without a doubt. That's a must. That's a must win นี่ round. แมตช์ที่แล้วมีเชมเบอร์ดิฟกูดูอยู่ These แล้วก็อะไรนะเมื่อกี้ 1v3 clutch into the playoffs have been fucking shit man. closer and closer and closer. Okay. Saya player now bringing in the pain on mid. He clears up so much positioning too for the rest มุ of น the มา team. ไฟเลยครับ You can see that A main push comes through to shove. เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นโอ้โหท็อปเมื่อกี้แม่งอินเซนอะ That's going to be a count. อินเซน 1v3 อะจำได้ไหมว่าดิครับส้มตำมีตารางมีโกไหมครับมีครับสวัสดีครับผม is going to be quite important. And somehow Izu manages to back away as เซนตีตลาดไทยเมื่อไหร่เท่ากับเซน on เจ the แจ๊ flip สโอ้ side โหเฮีย is still pushed back Why? on B main. Yeah, I like the call here from Zeta. Don't เฮ้ย try to ลอง force เอล it. โชว์เท่าไหร่ครับ Start spreading the map. อุ้ย Oh. น่าสนใจ One for a pick. Yeah. ลอนเอลเหรอ I think he got the tag on Narasi. พี่จัสคิดว่าระหว่างสกินใหม่กับเสื้อทารอนซื้ออะไรดีครับ ลองสกินใหม่กับเสื้อทารอนซื้ออะไรดีครับ For the team, just to get that information. เสื้อทารอนครับน้องชาย You have to be so careful. 1,000โอ้ย1,000ก็อันนี้กันไป100เราเป็นคนกันเอง100 Take a smidge of damage through that box. ล่อนทีละ100ไม่ล่อน3ที A lot 100 of attention. คิดเลย Changing direction. 100 It's just a matter of Hold Zeta on, can Hele. catch T1 or T1 catches Zeta crossing through. น้องคิดดูนะเว้ยสกินใหม่ใช่ปะ Some shots. พบรักที่ปากน้ำโพมึงฟังกูนะเว้ยส Pause. กินใหม่อะ Carpe and เรา Saya ซื้อ at the แป๊บ top หนึ่ง mid. อะเราก็เบื่อ What a shot. เราสามารถยืมเพื่อนมาใช้ก็ได้ใช่ไหมเพื่อนทำตกเราขอเพื่อนในเกมก็ได้เสื้อทารอนเนี่ยเราไปยืมใครได้ไหม Maybe ไม่ a pitch ได้ play coming in from Laz, but ซื้อ he's ทีเดียวอยู่ down. กับเราตลอดชีวิต โอ้โห And burn on the ของดี timer แบบ as นี้ they มัน find the ไม่มี spike ได้ in. ไง ใส่ทีแล้วก็หล่อ Right now in Boba is the Don't say rest that. of his Turn teammates Talon. about to explode on market. ขายตรงวะ He's alone by himself, but he's kind of playing this off angle that they might not be expecting, and he กู explodes เจ็บ for แข the นส่ง 2K. พี่จัดลงเลย That's gonna be perfect. Euron ทารอนคอนเฟิร์มอะไรครับเงื่อนไขยังไงพี่บอกผมหน่อยทารอนคอนเฟิร์มเพย์ออฟแล้ว and ฮิ they ว can start defusing the spike right here and เพราะว่า now. Euron ถ้าเซต้าจะเข้าเพย์ออฟอะเซต้าชนะ and T1 puts us 2-0 แต่ดูทรงดิ into double แมป digits. 1-1 แล้วอะ 2-1 แล้วตอนนี้ It's so พี่ใส่เสื้อของ interesting. เบนเทนเหรอ Like the counter plays, you know, out Sugar team Zero了 TPs into the defender คือกูต้องรอ spawn, ดเอว but จริงเหรอ once they have that neural theft, it's like, well, okay, that angle didn't เดี๋ยว matter. กูเดี๋ยวกูมีเปิดเพลงให้ด้วยเลยไหมไอ้ Nobody's ฝาก checking this angle. I don't know. ต่อผมไปแล้วครับพักผ่อนเยอะๆนะครับ Yep, วันนี้ได้ Experience เห็น feeling it for ว่า sure. เท่าไหร่เงินจะหมดแล้ว เล่นจ่ายร้อยกูเล่นพันให้เลย Move ครับ like that without clearing that box. Yeah. It costs you, and you can see why. ทำไมกูต้องมาทำอะไรอย่างงี้วะ Now it's a eco for ทารอนเพย์ออฟ Zeta. แล้ว
T1 in firm เปิดเพลง control อ่ะ of this match. ให้มันเข้าหน่อย Looking to send Zeta packing for the เดี๋ยวนี้ year. เพลงอะไรมันดันนะเมลอนเหรอ Year for the stage. We're not It's too quite early. that far yet. Yeah, we're not quite that 2024 far yet. it's just begun. Yeah. Also, Zeta's never beat T1. โอเค Interesting factoid in Pacific. เมลอน Fair enough. Surprisingly พี่มี enough. แจกเสื้ออะไรไหมพี่คิดเดี๋ยวมีแจกเสื้อทารอน Roster 2 of T1, right? ก็เรียนคณะอะไรครับคณะเทคโนโลยีสร้างสรรค์ครับ Yeah. With เดี๋ยวแป๊บนึงจะจบแล้วเนี่ย Pro. Singularity ร้อนนิดนึงได้ไหมครับ Thank you. ท่านเสียฮาฟกูต้องคุยกับมันนี่ไม่อย่างนี้วะ A+ on the day. Yeah. จะมีคลิปใหม่ทารอนดูไหมเอ้ยเดี๋ยวดูกัน Smiles. เดี๋ยวกูเต้นกันแป๊บนึงแล้วกูดู Sleep tight. ทารอนมีแพลนทำกางเกงในไหม Well, ทารอนมี speaking ไม่มี of แต่กูเดี๋ยวกู sleeping, จะมีแล้ว back in home, T1, they're 3 rounds แจกเสื้อ away. ทารอน100 ตัวหน่อย They're เอาตังค์ที่ไหน already แจก100 ตัวเนี่ย creeping around Weird, the what's map. up, bro? Laz is going to be holding the lurk once again. Viper Pit placed right now for Zeta, and they 4-stacked this Viper ultimate just so that Carpe, confident on the fight against Laz, did have the help ไอ้เหี้ย of มันรอนาน Rossi เกิน just ว่ะ in case. ทำแม่งเลยอสัตว์ไม่ได้ใจว่ะเฮียเพื่อนฉันละคนนี้มันชื่ออีเมะหอยใหญ่น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กิน ไม่เห็นเอางี้มึงจะเอาจอเต็มหรือไม่เอาจอเต็ม ทางจบแค่ขวดเดียวเอาละคืนนี้มีเซ็ตตุ้มเล็งแน่ๆเชียว ไว้เรียก สักเดียวไปแล้วมันลำพัง เอาจอเต็มหรือไม่เอาจอเต็มเอาจอเต็มอีกไอ้โว้ยเจ็ดแม่ทำไมกูต้องทำอะไรอย่างนี้วะสัตว์ มาบอกคืนนี้อยากได้แฟนเรานี่ต้องทำยังไงหัวสั่งก็มาหัวสิก็มากูไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมะมัน ทำยังไงวะไอ้เหี้ย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขา ไอ้เหี้ยกูเหมือนอีกไม้เลยอ่ะมึงไอ้คุยเหี้ยทำไงวะเหี้ย ยังไงก็ ไม่เอาเล่นสัตว์ ปวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยาก เหี้ยเราไม่ได้ จากไหนอะเมาแล้วก็เรือนแกงใจเตือนบ้างไหมอีเมย์ช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูร้อนตา เหี้ยไอ้เหี้ยซิงคูลาริตี้เหี้ยบอกกูไม่รอดมาคุยไม่รู้สัตว์ Got this. It's all down onto Saya player, onto the site. Opponents are low. ออกกำลังกายยามเช้า start to defuse that spike. ไอ้สัตว์ Hiron coming around the corner will not allow that คุณแนทสวัสดีครับ Zeta division. They lose จะมึง one. เต้นแอโรบิกเหรอลองเสี่ยวๆดิมึงคิดว่ากูทำเป็นไหม Oh my goodness. It looked กู like เมื่อ for a กี้แบบ moment เสี่ยวเลย there, พี่ after they อย่า cleared ลืม market ส่งใน that ดิสกันด้วยนะ T1 was gonna ไอ้ be ตั้ม able to bully เต้น their วี way ส through, มาร์ท but ดีเพลง they're อะไร not วะ expecting Depp to be holding that angle. เรียบร้อย And him and Hiron can just hold the triggers. สร้างตำนานทุกวัน And เลย with the เฮ้ย time ticking as fast as it was, Saya basically had to hold that บีด้วยดิครับ almost all the way through. Now you got the tour de force. Now you've got another มี10 ล้านแต้มเพราะปิดไลน์ไหม Winter's โอ้ยอย่าเลย Fury for Hiron. And เดี๋ยวสร้าง talked ตำนา about น at the beginning of this match that Hiron was going to need to step up today, and he has. He has. เจอกันใน having a ติ๊กต็อกเฮ้ยมึงฟังกันก่อนเดี๋ยว Now it's Yeah. T1 who's going to be on the back foot Yeah. economically. Sheriffs and a stinger for Rossi. อย่า They have completely gambled ใจเย็น on B, and all of A has been left Dayen. open for the ไม่ taking. ไม่ for ติ๊ก Zeta. ต็อก But it's really interesting, SRI, like the compositional differences, right? Like Zeta fuck, wants to put man? you up close and personal. They want to get in your face and use those trades, use กูลง those เองเลย curveballs and other things to just outduel you. Yeah. Whereas Yeah. T1 can spread กูชิบหายจ a ริงว่ะ lot more of the map, right? Not only with just the Sentinel that gives you information, but you have so คน much แรกที่ใส่ long-range เสื้อวาโล flashes, ล่อนเร็วล่อนเอว from Rossi and Carpe can reach for แล้วกูหวัง forever. ว่ามันจะไม่มีใครอีกนะไอ้ Got เหี้ย the nades from Saya. เขาทำคุยอะไรกัน That's just Laz catching a player lurking through mid. Well, แนนสวัสดีครับฮัลโหลครับโบร you're absolutely right, right? A lot of เผื่อไม่กล้าดู content. แต่แทมมี่บอกให้
Execute risking คลิป his ไว้ life for อย่าดูเลยเธอ a proper twofer if he could. ป่านคลิปอยู่เจอกันไอ้ที่งานไว้นะพวกมึงอะ And this is just again Zeta ดีเซล marching เสื้อ their ตัวละ way เท่าไหร่ into the site. 9,999 Yeah, I mean เซต้ากูยิงคน they do คม have a ขนาด smoke นี้ from แต่กูจะ Isu, ดู so ล่อน maybe เอว they'll get closer. Fair enough. ให้มันดูแฟนได้ไงวะนะ That, อุ้ย oh, okay, ไม่ you never know. You never know. Isu's still here. That curveball once again slapped ไม่ away มึง from the โอ้ hands กู of ถาม Dap. กูถามจริงๆ Now เมื่อกี้ Laz มัน coming in, เมื่อ does กี้ not มัน have แบบ the angle on the ไม่ spike เซ็กซี่ itself. หรอ Does get hit by the blade, so he's มึ gonna ง be deactivated กูโยก for a เอว couple ซะแบบ seconds. ปุบ Fragment ปับ gets ปุบปับ thrown อะ right into space, and now it's gonna be a scan on through the smoke. Half on the defuse. Rossi coming right now for the contact, but there's มัน just มัน too ไม่เซ็ก much ซี่ to หรอ handle. And wait. ไม่มันก็ต้องแบบมันไม่เซ็กซี่หรอครับBuddy, the little bro. เหี้ย The little bro. What? อาซีส bro for the clutch Lil bro. Oh my goodness. I assist couldn't 1 see it 3 through bro the no smoke. cap actually though what the They fuck won it. I didn't see the defuse ทำไม timer. ถึงเยโหดอะพี่ Yeah. ประสบการณ์เนาะ You kind of think as what Oh he my prepared it God. just ได้ดิ in ได้ the ดิ nick of time. Paper นี่ไง thin. รีวิวทันก่อนตาย my กูไม่เข้าใจมันจะเป็นพีคทำครูเลยวะ They had to have heard it, right? But then I don't know if they did. ถ้าเราทำไงถึงจะได้เข้ารอบ I ครับ kinda เข้าร wonder อบ with แล้ว all ครับ that shooting that was going ถ้าจำไม่ on ผิดนะเข้ารอบแล้ว that they missed it. พี่ออเดอร์สกินใหม่มาจะคุมเป็นพิจารณ์อุ้ยมันดู The คุ้มอยู่ time นะนอต when ตี้ it was มัน let ดูของ go. ดีอยู่นะ Yeah. Plus you had just killed Carpe, so you're like, oh, okay. พี่จะ we แนะ got นำหู this. ฟังทีครับตอนนี้ใช้ I kinda ตอนนี้ wonder if it got ใส่แล้ว missed. เต็มหูตอนนี้เราใส่อะไรอยู่ Because they อะ didn't start spamming at it. คืนนี้ว่างไหมครับพี่จัดอยากตอกไอ้ right สั for ตว์ them กู to เต้น at นิด least เดียวอยาก look ตอก at กู him แล้ว first. Right. No, he did great. Yeah. This is just one of those ลมพัด rounds หญ้า where เอียงเซ็กซี่กว่าจัดเต้นอีก it gets so chaotic that at the end of it you can't believe what just happened. Right? Oh, I เหี้ย know. กูไม่เข้าใจเขาทำกันยังไงวะเฮีย I thought be like Zeta was those. fine. I was like, oh yeah, they ตอน got นี้ใส่ this. หูฟังครับ And that was through a Thrifty ใส่ as ใจ well. แต่มอง right? มาเป็นเพลงนะมึง All of these things mixing up together. เฮ้ยใครแทงกูใน It's จี not an easy game for both teams for sure. Yeah. Here on map 3. โอ้ But กูจะ the ไม่ amount ไม่ of กล้า times แชร์ we've seen these individualistic hero plays has been กูเขินแล้วทำ mind-boggling ที่ for เอเนี่ย Oh, it's just. Yeah. It's been such an intense map. Dep. Just bouncing around out there, เพื่อนเขาทักมาหาเขาแน่ waiting with Laz. They've ไม่ got คือมึง expected รู้ว่า someone's ไอ pushed up จี here กู based อะ on those smokes. พ่อกูฟอร์แม่กูฟอร์พี่กูฟอร์ฟอร์กันทั้งบ้านกูอะแต่เขาไม่รู้ว่าในสตรีมมันเกิดอะไรขึ้นเข้าใจปะแต่เขามารู้เรื่องอีกทีตอนเขาดูไอจีกูอะแล้วกูก็ลงไปเจอพวกเขา That's a little bit too อะไร late. อะเต้นอะไรนะเนี่ย Euron ทำอะไรนะ coming around the corner here. If กู he ไม่ pushes รู้ up, จะตอบอะไรอะไอ้เหี้ย now they're gonna มึง be เข้าใจ aware. ความแบบออกเวิร์ดปะ Isu's still there. คือ just เขารู้ว่า in กู case. สตรีมเขารู้ว่ากูสตรีมอะไรอย่างงี้แต่เขาไม่รู้ว่าในสตรีมมันเกิดอะไรขึ้นไง It actually works out. แต่พอกูลงไปเท่านั้นแหละแล้วเขาก็ Trades the เต้น weapon. สนุกไหม Second tag of the neural theft, but he's already too low, and Isu finds it. One more round, and T1 finishes the series. ครับ I don't know what happened กูไม่ with Dep there. นี่คือกูว่าคิดนะงานลูกกูเป็นอย่างนี้เหรอวะ Just can't ต้องมานั่งเต้น get เฮีย shots down. I don't know exactly what was going on. I don't know if he thought about Yeah. switching to a curveball, but Nice, let's go. it ในคลิปก็เอนจอย it ดีครับ didn't go สนุก good. อยู่ And Saya is so good for อิน two. ฟูอินเดียชื่อดัง Just เต้นลงฟรี individually setting that round พี่จักรก็ตอบ completely เขา off ว่า kilter for ผมค้นหา Zeta. ตัวเองเจอแล้วครับ Now they look like they are กีบาสายก้น essentially done for this stage. ให้กูเทิร์กต่อ Last legs โอ้ยเฮียเมื่อกี้100นึงกูรู้สึกมัน for Zeta right now. มันคุ้มไหม They 200 got everything in ไหม their pockets ไอ้เฮีย though กูเทิร์ก to turn this around. แต่นอนนะครับนอนไปแล้วครับ Euron's Max been good สวัสดีครับ on that What's up one bro versus replay. Dep แรง has งาน his พ round ม่าน running อีกกู back. ก็ There's a lot of options here available for Zeta. Oh my god. ถ้าผม this ซื้อ big เสื้อทัน crunch, รอนจะ though. ร่อนเอลสิวเหมือนพี่ไหมโอ้โหแน่นอนน้อง So เก่ง dangerous กว่าพี่ now for Zeta. ขอคลิปจันโอ้ยอย่าเลย Close. Drone coming right in. There's the dizzy for the first ต้อง contact. คือสตรีมเหมือนเดียวมันรายได้ไม่พอ มันต้องเต้นร่อนเอวอีก in the process. There it is. GG วะเนี่ย Delivery on the payload. พี่จูนกลางสวัสดีค Dep รับ holding on. It's good for the 3K. Runs it back. He's on the ultimate. คู่ไหนแล้วอันนี้คู่แรกอันนี้คู่แรก He's gonna be able to come back into หนู the side ค้นหา itself. ตัวเองเจอแล้วครับพ่อ That ตอนนี้ does เรียกหนูว่า allow Sugar จัด Zero, as you มิ can น see, to plant the spike on A. อีสัตว์ And T1 lost in the sauce here. บังแดนเหรอ Has to just บัง recompose แดนโอ้โห themselves and แฮช get แท็ก that บั map งแด control น back. โอ้โห As well as, you know, just run back into the A side and start defusing that spike if they can. Well, they're going to have some individual battles that they have to win. เส้นทางมันกี่บาท990 บาท มี 3XL ไหมหรอ ไม่รู้ว่าน่าจะมีนะ ต้องไปเปิดดูบนช้อปปี้อ่ะ By himself here.
Zai's just too far. Yeah, he's ไซ way อาร์ too เป็น far. 1v3 Probably just gonna have to save the weapon อ๋อ for the fucking save bro moment. 500ถอดหมดอย่าเลย Make a play here. Yeah. พี่จะด่าไอ้น้อยหน่อยพี่มันเมาเมื่อคืนมันไปเอาเมียชม น้อย เอาก็เอาให้แบบเนียนๆเฮ้ยแปลกๆไอ้สัตว์ With that setup that T1 had, they read that mid push out so ไม่คือ well. ฮัลโหล500ถอด Zeta's just barely 800ค่ะ able to avert disaster. 1,501น้ำมันไอ้สัตว์เดี๋ยวมันจะจบอย่างนั้นนะมึงไม่เอาได้เฮีย I thought they were done. I thought they were cooked when I was looking at the map. I'm like, well. But this is also the first time that we see like a ถ้าทารอนแชมป์จะเอาทารอน play, right? Just เข้า year มาเตอร์ on, เดี๋ยวกูทำอะไรปัญญาอ่อนเลยกูบอกแค่นี้ and that's where usually you kind of see Dep getting the most value in the previous maps. ถ้าทารอนเข้าเพลย์ออฟได้เดี๋ยวกูเอ้ยเข้ามาเตอร์ได้กูทำอะไรปัญญาอ่อนเลยเฮีย I mean, the good news is Dep is pretty damn good at this game, so he's able to bail out Zeta. Ooh, I like that angle. But really, I mean, T1 played that round extremely well. แต่ทำให้ผมรู้เลยว่าเชียร์ทีมผู้สูงอายุเลย Got outplayed by Dep. I mean, some เขี of ยน these ทาง rounds กลาง come แล้วผ่าน down to that. Like อุ้ย one play ง่ายเกิน outplays อันนี้กูรู้สึกง่ายเกิน That's round over. อันนี้กูเขียนมา It's been an แค่ absolute ทางวัน wild 3 maps. พุ่มอะไรวันกว่านี้หน่อยดีกว่า Get those diamond, not rank, but like ไม่มีคลิปจัดแต่ครับรูปจะตอนร้อนแห่แล้วกัน diamond in the rough plays here. It's because of how แก้ผ้าอันนี้คือกะเอากูโดนแบนได้ก่อน Any case, here we เขียน go ทารอน again. ที่ตูดเหยียบเส้นทารอนที่ Now coming into สัก that ทารอุ้ยสัก side แมว round. ไม่สักไม่สัก They're not gonna break it though. แล้วทำไมจะต้อง 4-2-0 พอตอน That gives ส a ร้าง lot ชื่อ of เจ information แจน right คน now. เอาไป But แล้ว Dep has his curveball prepared. Rossi intercepts. Oh, that actually saves them. But it's straight for trade. 3 versus 3. Crash coming in. Actually gets the shot to last. He's got to back away, but Extra's not going to allow it to happen. Is it GG's? Huron. Have Now only around the van. corner. Huron's going to have to hold the poop. Oh, nice the satchel, win. dude. Huron, the rookie. GG's. But no! มีเพลงเฟซแล้วมีเพลง Just ทารอน at ต่อ the nick of it, and that's Ito pala kung going beauty, to be right? Wow, T1 beauty, fuck taking the man. series off of ทำไม Zeta. ตั้งเจแจเทปซ่า Unbelievable tenacity here from T1. Tooth and nail the whole way. Both teams with so Talon much to play pressure off, bro. on them. But T1 has more in the tank. Wait is T1 also in Better playoff game plan or global across a couple different maps. Lotus ที่ไม่เปิด and คลิปฟีดนะ Sunset able to run it back themselves. เปิดแค่ TikTok กับ YouTube นะครับ Pretty good maps for Zeta. Actually I think global lost But right once again, it is going to be Zeta coming up short Global of น่า the ตกนั่น playoffs นะ here in Pacific. They've been close so many times. ไม่อัปเดตเลยจ้า Find a way in ถ้า2-1-2-0-2-0ไปเฮีย tremendous ตบพบปีน้อยหน่อยสัตว์ from a lot of T1 players, a lot of Zeta players. ไม่ไหวผมแม่งแล้วเรื่องเกมเจอทีไรแล้วเฮีย When they needed to, it felt โอ้ like, ตัง but นี้นะ man, oh man, T1, if they can get it together, they can keep yeah wait T1 firing. oh Bleed still has a chance no Be Bleed the threat in ล the บ playoffs. 37มันยังกลับมาได้เหรอวะ 100%. Now they're taking their bows. This team's going to be pretty happy about what's to unravel in front of them as they're heading on. ไม่น่าว่าลบ playoffs. 37ลาว Seeing them by next no week. way yeah How this kind of fares so out like against T1 is already playoff this upgraded form. this is out and Absolutely monstrous. this is Anyways, we're going to give it to the panel. Give us IQ มัน and the panel to just break it. ถ้าสมมติกูคิดเดี๋ยวแป๊บนึง Thank you. ถ้า RIQ ชนะ 3-2 ใช่ปะ T1 takes this series and they absolutely needed to win to continue to qualify จะเป็น for playoffs. This was a really close match and boys, I mean you could see Zeta fighting for those last rounds but couldn't quite get it. เราแพ้ So close. It was such a nail biter. I mean, what a marathon of a match. Both teams having some streaks throughout, and then at the very end of it, เราห้ามจบ you know, เราห้ามแพ้ although there were 2-0 มั้ง clutch ใช่ป่าววะ moments from last in that one round, like being the true chamber. At the end of it, there were some like crazy things happening from T1's side. You know, Izu having an incredible clutch, just managing to perfectly isolate the angles and duels, and then also Carpe's wingman getting the. ถ้าเราเข้ารอบแล้วนะ Although Zeta has some ideas. ว่ารับประกันเข้ารอบแล้วอะ T1, you know, we're just a little bit more prepared. should be I mean, T1 not ไม่ only RIQ ชนะ mentioned ก็ heroics, right? And they start to ไม่นี่ดิ when it becomes a full best of 3. So ทารอนคู่ต่อเดี๋ยวจะเริ่มนะครับทารอน I think a lot of this comes down to the tenacity, but you could tell at some point in the second half, T1 ตกลงมาแข่ง5 หรือ 6 รอบ were winning, right? The way 6 รอบ the way they were pushing out, they ไอ้ knew ฝั่ง they were ไอ้ทีม good.
เนี่ย confident in their plays, and you start to คือมันไขว้กันใช่ปะล่ะไอ้ฝั่งทีมันคืออธิบายยังไงดีวะคือเนี่ยมันเจอกันหมดอะเจอแบบเนี้ยเจนจีเจอ DIX เจอเปเปอร์เล็กเจอนี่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  yeah like that อะ Secret เจอนี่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 นี่แบบนี้ฟันดาบกันไม่เจแปลกๆห้ามแพ้ 2-0 ก็ IQ ห้ามชนะ 2-0 ใช่กูคิดเหมือนมึงก็มันรับประกันเลยเว้ยเพราะ no way RRQ gonna win Gen G 2-0 อะ like no way อะ it's confirmed ทารอนเข้าแล้ว 100% เว้ยแต่ตอนนี้คือใช่ปะเข้า play off ปุ๊บอัลฟานี่ไงโอ้มันเจอจับกรุ๊ปเดียวกันเองเหรอไอสัตว์แบบว่าเกมแรกเจอเปเปอร์เล็กพ่อมึงเด็กเฮียwhat ไม่มีสายล่างนะเกมแรกเป็นน็อกเอาท์ครับเกมแรกน็อกเอาท์คือถ้าเข้าเพลย์ออฟเกมแรกเราแพ้เนี่ยตกรอบเลยไอสัตว์มันจะมีสายล่างต่อเมื่อเราอยู่ upper bracket final ครับ upper bracket semi final ซึ่งอันเนี้ยที่1จะรอ DIX จะรอ Gen G เลยรอใช่เกมแรกแพ้ตกรอบเลยเอางี้กูว่านะเว้ยถ้าวันนี้ทารอน yeah it's a shit format it's actually a shit format ถ้าทารอนชนะ Secret 2-0 ได้แบบสบายๆกูว่าอาจจะมีสิทธิ์สูสีกับเปเปอร์เล็กในความคิดกูนะแต่ถ้ามันดูยากดูเย็นที่จะชนะ Secret อะเปเปอร์เล็กกูว่าก็ไม่มาไหววะนั่นคือความคิดกูนะเว้ย It's overall how much can they translate what they prepped into the server, and also how good is the mid-round. Both 3 both 5 both 3 overall, I think this year, not just in Pacific. JJ ฟอร์มทีมส่งแข่งจะแต้มมาได้แล้วนึง Here on Sunset, T1 started to take the lead back in that entire. นี่พี่ใช่ไหมครับ You could tell even the first kills favor them, and then เหมือนหน้าเหมือนกูรู้สึกว่ายิ่งนับวันยิ่งเหมือนจริงไอ้สัตว์เย็ดแม่เด็กเหี้ยคุยยิ่งดูยิ่งเหมือนกูเป็นทุกคนที่ไม่ใช่เหมือนกูแล้วอะตอนเนี้ยสัตว์กูเป็นทุกคนยกเป็นตัวเองอะ But then again, like Xcure wasn't playing the chamber here on Sunset, so I don't really know. You know, I'm gonna wait off on it. We're talking about like กูเหลือเชื่อจริงๆเฮ้ยแชทดูคลิปทันหลังยังคุณหมวยสวัสดีครับฮัลโหลพี่หมวยสบายดีไหมที่วันคัมแบ็กyeah they did แชทดูคลิปใหม่ยังดูคลิปใหม่กันหน้าวอยคอมมั้งดูป่ะได้แล้วเล่นเกมไม่พอต้องมาด่าเล่นแข่งอีกดูไหมจ้า watch let's go แป๊บนึงเดี๋ยวขอเลือกทีมก่อน T11 right ปาเดี๋ยวเปิดอันนี้ให้ได้เปิดโพลให้ได้โพลคู่ต่อไปบอกพี่พลว่าเบรดเพื่อนทำไมก็เพราะว่าวินนั้นเหมือนจะเป็นไอบล็อกที่แบบลืมเก็บบอมจนเวลาหมดครับก็เลยถามว่าทำอะไรเบรดเพื่อนทำไมอะไร อุ้ยเฮียไอ้สัตว์ To me, I consider that game ตกใจเลยยันแม่ because I don't know what we're doing. What the fuck? I don't know how we're not playing anything close to like practice. If you take every practice seriously, everything you do in practice actually translates over. So I think it's more into the fact that a lot of people don't play like how they do in scrims where they're so confident, there's no pressure. And then when they go into matches, there's a lot of pressure. People start playing scared or people start not doing their jobs, and I think that's a big thing. Post Plan 2 รู้สึกไงหลัง defeated รู้สึกไงรู้สึกแพ้ทั้งที่ชนะ We've made some changes and it was just my proposal where I นึงมันมีซับไทยไหมเผื่อมันมีซับใช่ป่ะแป๊บนึงนะ no ซับไทยว่ะ auto translate แล้วไทยwhere's Thai dude there
อันนี้ออโต้ทรานสเลทนะ Felt like I'm just more comfortable in that role because of the experience I've had, and it's just much easier for me to understand and play the game compared to when I had to listen. I was just more comfortable, and I asked if everyone was down to do it, and everyone was down to do it, and then we made a change, and it was more fluid, I would say. มันตรงนะไหมโอ้พี่พล น่าสนุกดีครับเพราะว่าเจอพี่พลทีมแรกก็น่าจะมันครับก็มีการปรับเปลี่ยนไลน์อัพครับแล้วก็พี่ทีมกลับไปเป็น IGL ก็ทำงานหนักมากขึ้นครับฝึกหนักมากขึ้นทำการบ้านมากขึ้นครับ I slept a bit person outside and you're replying to him. I've never seen that before, bro. Like I've actually never seen that before. Are you okay? Yeah, are you okay? I think we've gone a lot closer with each other as a team, so I think we'll enjoy more of our time on stage compared to last time we were on stage. That's nice. I would love to have like a quick first win to actually get everyone's confidence up, just a boost. Like if we play our game, I don't mind if like doesn't start out nice, but we just need to be confident in every game we play. No matter even we win, we lose, we just need to be confident. I'm pretty sure we're gonna have like a very good season either way. I'd rather have everyone in the same mindset, have the same goals, just to win every single game we go into. 그런 것들이 약점인 두 팀과의 대결입니다. Damn, no fucking losing, bro. ไปกันเถอะพี่น้องไปกันที่ไหนนะ Let's go, bro. Let's go. Let's go. Let's go. Em here. Em here. Woo! Let's go, bro. Let's go, Peter. Let's go, bro. Peter. Let's go. Guys, let's enjoy it. Let's enjoy this shit. Counter all. I'm gonna counter all of them. Let's open door, okay? Cruz definitely wants to try to play a bit of retakes as well with his Nightfall. I think he's trying to cut him off. Face your fear! He's trying to counter Nightfall. There it is. Yeah, he was expecting it. เชี่ย expect God as only fuck knows with all those smokes and tethers what's going on. Oh. The TP in the back. Oh. They can't hear anything. Oh, the triple, the hat trick, and the quad. โคตร W play ไอ้สัตว์เนี่ยสัตว์นี่โคตร W play ไอ้เหี้ย Shuts it down for the time being. Can Scary clutch this out again? I mean, it's gonna be tough. He passed the spike. But the combo utility, 10 seconds left. Everything working against him. Nice. I got you, bro. I got mine, bro. You insane. Good shit. Not funny, you're not funny. Omen TP outside B. Omen TP. Can we just speed up, guys? I think we just speed up, honestly. They want to long. Paper track. Raise. Wait, Omen. But right now, just a big old skirmish up around Rock and Rubble. Ye commits the showstopper. Gets shot down midair by Cruz, though. จังหวะมี 1v2 วะ Down to his, again, Surf in a 1-on-2. Scary low HP, but he doesn't really know where he is. He knows he has to pick up the อ๋อ spike. นอนนี่มีแตกดีกว่า Without the game sense, without the considerations. พอปิดซับดีกว่า Commit the fucking bomb, then take your one-on-one, get us the information like you do in scrims. We 5-0-1-A. When the fuck do we do that? เฮียโคตรไม่โคตรตรงไปตรงมาไอ้สัตว์กูชอบว่ะเชี่ยโคตรแม่งเดือดสัตว์ Anyone remember? Who hit B? We hit B. We On attack. B long. Yes. Keep it simple. Just leave a pivot option open. Do not commit the bomb unless you know it's free. Please. I think we all know as a team that we are stronger than what we've มัน shown. ไม่แปลกหม So ด I นะมัน didn't ตรงอยู่ really นะ say much. Everybody knows at that point that when we were on stage on the second map that we were like, yo, we got this. And just out-timed. มันตรงอยู่นิดนึงมันตรงอยู่นิดนึง Shit Boys has his work cut up for him. Able to catch up. Shit. Good shit, bro. Shit, boys. I got mine, bro. Let's go, bro. But then when I got back with Surf, like I know how we vibe with each other for the whole year. I know how loud he can be, and it makes me like also energetic as well. So that's probably why it kept our momentum going. เนี่ยตรงอยู่ Surf. Good fight. One fight. Two. สับในเกมสับในเกมมันมั่วอยู่แล้วเนี่ยนะ Now there's a green wall in front of Blee. They can't break through in 10 seconds left. 10 seconds. Holding some of these angles. Good shot. Still Scary up on the zip line. Wait, there's enough time. No time. What is this? Let's go. ทำอะไรอยู่ บอกพี่พลว่าเบรกเพื่อนทำไมก็เพราะว่าวินนั้นเหมือนจะ
จะเป็นไอ้บล็อกที่แบบลืมเก็บบอมจนเวลาหมดครับก็เลยถามว่าทำอะไรลืมไปทำไม กูชอบอันนี้กูชอบจริง ก็ดีต่อทีมครับแบบว่าทำให้เพื่อนแบบมีแรงกำลังใจเล่นมีความมั่นใจแล้วก็ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมทีมครับมันทำให้ตัวเราแล้วก็ทีมฝั่งตรงข้ามอาจจะกดดันนะครับ They know they are all around แบบนั้นทำไม Got the thrash ทำอะไร sends it out. Timing a little ผี bit แม่ง off. โคตรแหกแบบ Thresh doesn't ใส่ quite เสียง connect, ไอ้ but เหี้ย Surf jump peeks off of it. Now it's gonna be down to Ye. Jit Boy sticking the DP. Boys cloud. Surf. What the fuck do you mean it's a bug? What the fuck is he saying to me? It's a bug. Wait what For me, the MVP was Surf because wait there was a problem ในเกมนั้นมีคนบอกเราใช้บั๊กก่อน Wait okay Boy sticking the DP. Boys cloud. Surf. What the fuck do you mean it's a bug? What the fuck is he saying to me? It's a bug. For me, the MVP was Surf because he made a lot of unwinnable rounds very winnable, and like the crucial rounds we needed to win, he got the kills. เราก็สู้ได้ครับเราไม่ได้เกรงกลัวอะไรอยู่แล้วเราก็พร้อมสู้กับทุกทีมใช่ กำลังโตขึ้นมันเซิร์ฟไงมันแปลชื่อเซิร์ฟอะตอนนี้จะใช้เมาส์อะไรอยู่จะใช้ซุปเปอร์ไลท์2ครับ นี่คือเหตุผลที่ทำไมต้องซื้อ Talon capsule จริง Like compared to other สับ teams ใน we เกมมันมั่วนิดนึง play, แห I ละ would say our macros is usually 70 to 30. Like we're always beating them most of the time. Yesterday it was like 50, 50. Sometimes it's like even like 40 us, 60 them. That's why we lost. ดอลลาร์สหรัฐ Okay. I'm not trying to delay your thing, but the reason I'm having this conversation is because I haven't had a talk with them about this. Keep This going. is sort of dumb. I'm rolling. Okay, so can I talk to you about like what I think? Want to swing? I'm swinging Right now. now, just trying to stick the plan seems way too dangerous, but little do they know everyone is here. Oh, what a transfer from Talon. ที่สักแขนอะไรแบบเป็นเลขที่แบบเป็นเลขนำโชคของพี่ทีมอะที่พี่ทีมชอบ Sorry, we're idiots, right? Wait what Found Gen G. Bro, we're a fucking idiot. We're idiots, right? Yeah. Because we don't know how to pivot. We don't know what we're doing. First off, how many rounds in a row did they have this same spam lineups and we're not talking about it, about how to get bypass it, right? Consistent mistake is probably Damn. for ไอ้เหี้ยกูว่าอุ้ยนานๆทีจะเจอโค้ดด่าแบบอะไรอย่างงี้นะเว้ยคิดพวกเราไม่ปัญญาอ่อนเลยสัตว์แบบ like what เหี้ยมันแบบมันเขาเรียกว่าไงวะโค้ชที่จริงใจและรู้ว่าเราอยากแบบว่ารู้ว่าอยากได้อะไรแบบไม่สนนะคือจะเอาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมาเพื่อชนะจริงๆอ่ะกูรู้สึกงั้นอะพูดตรงๆอ่ะไม่มีแบบอะไรมานั่งโอ้แล้วตบอ่ะไอ้แค่ตบอย่างเดียวเนี่ย Bulldog though is recoverable. Looks like he has pushed out. This is the game right here. On main. Now noting ban forward. อะไรแบบนี้ไหมอะไรก็อย่างนี้แต่เล็กใจเย็นกว่านี้ Falling forward, but Meteor able to drop the spike out into the open. Finds himself a second kill, third rather in the round. Why did he not go button and close door? I don't know. I'd rather you take the fight than. If they're playing off site, why do you not close door? Yeah, you close the door. Why do you play or at close least giraffe? you prioritize like just securing the site and then you can hold the rotate. Damn. He's very far ahead once again. Taking an immense amount of space, but dashes in and blocking again. Able to mow him down. Lenny just not close enough to try to follow up. Can you smoke with three? Smoke. 5 second. One lane. He off side now. Poor Lenny to try to go for that one. That's it. Just kind of have to leave him to bleed out. Lenny himself will just get caught. Banned now. Guys. Yeah, I got knife. That's why I couldn't. Okay. Texture on is off, but in practice we actually like counter it. So we just didn't like follow the game plan or like do it properly. So Damn. I think we're just making a lot of stupid mistakes and like at least they know too, right? And like I mean it's just we were bad, so we got to get better. เฮ้ยอันนี้มันดีนะเว้ยถือว่ารู้นะคือไม่ใช่แค่โค้ดด่าแต่ถ้าเพลเยอร์ก็รู้ตัวแบบว่าเราปัญญาอ่อนจริงๆอ่ะมันก็แบบไปทางเดียวกันอ่ะไอ้เหี้ยมันก็อย่างน้อยรู้ตัวคือแบบว่ามัน make sense อะไอ้สัตว์ We just have to stop pissing our pants and like just play our game. Like we go up there, we play the same way we will against Bleed, against Gen G, against
GE, doesn't matter. We go up, we play the same way that we practice. Don't care who the opponent is, just play our game. And I think that will definitely make a lot of change. รอเลยดิเก่ง It's quite important. จะเช็คเมาส์อะไรอยู่ซุปเปอร์ไลท์2ครับ On down to the studio, to the arena. Damn. Sponsored by Red Bull? Make playoffs. Nah. There's more match points there. Who knows what could happen? Might be seeing you internationally. Governor picking up a Vandal. นั่งเข้าในตู้เย็น Time being. But now left on the floor, a nice headshot there from Russ. Thrash อเล็ก online. พลาดก็ด่าแต่ว่าจะเท่าที่ฟังไว้คอมมาอเล็กไม่ด่าแรงขนาดเนี้ยแบบตอนพูดกับพูดหลังไมค์อ่ะพูดแบบว่าไว้คอมที่แบบไม่ได้คุยกับเพื่อนในทีมอ่ะ Relax, guys. And now, แต่ตอนคุยกับคนอื่นก็จะเบาลง A lot of stuff on the ground. Ban is going to pick up the 1 kill, but Benkai picks up his 3rd, and now Polvi up top, looking to rain down hell with the knives. Doesn't Benkai and that is going to be Benkai denied from his ace, but it will not be denied from the win. They pick up the 13-4. Let's start with another obvious thing. We're doing silent walk-ups, but we know that the guys are playing with outlaws. Come on. We're professional players that get paid to play this game. So if we feel like there's a What โอ้คำพูดที่ดูธรรมดาแต่คนพ่อคนแม่แรงไอ้สัตว์คำพูดมันดูธรรมดามากเลยนะเว้ยแต่มันโคตรแรงอะไอ้เหี้ยแบบโอเคเรามาพูดกันหน่อยเราเดินขึ้นไซต์แต่เรารู้ว่าเขาเล่นเอาท์ลอว์เอาดีเราถูกจ่ายตามมาเล่นเกมนี้นะเว้ยลองคิดใหม่นะประมาณนี้คือตอนตีบอมไซต์ใช่ปะมันบอกว่าเราชิปเดินเข้าไซต์ทั้งที่เรารู้ว่าเขาใช้เอาท์ลอว์เอาดีเราถูกจ่ายตามมาเล่นเกมนี้นะเว้ยเราเป็นโปรเฟชชั่นอลนะเว้ยไอ้เชี่ยมึงเอาดีมึงตอบอย่างนี้เลยดิไอ้เหี้ยอย่าไปเลิกเย็ดแค่เดี๋ยวเปิดแทงไงล่ะแป๊บนึงเปิดแทงไงกันทารอน VSTS วันมาด่าโง่แบบใช้คำที่สุภาพไอ้สัตว์ประมาณนั้นอะ Don't let them take shit for free. Just play like scrims, please. Yeah. Guys, just play like scrims. Yeah. It's fine. It's fine. Just play like scrims, please. Next match. Taking every practice seriously. I mean, yeah, nerves could get there, but if you take every practice seriously, everything you do in practice actually translates over. So I think it's more into the fact that a lot of people don't play like how they do in scrims, where they're so confident, there's no pressure. And then when they go into matches, there's a lot of pressure. People start playing scared, or people start not doing their jobs, and I think that's a big thing. And that's part of the reason why I said that. One more round left in this half. Set to send it to try to win this one out. Yeah. Nice! Nice. Good shit, Jet. Back. You are insane, bro. Are they hitting? Yeah. We have a play. Goes for it now. Oh. Sends it. Swings the corner. He finds Blaze King. Fucking insane. Brings this now into a 1v1 as Benkai. That's insane. And now Benkai is got it. Unbelievable. I'll say I'm very proud of Jit because he's shown his level of proficiency in the game, I'd say. And he's been showing that consistently as well. Go for A. It's going to be การพูดอย่างนั้นมันมีทั้งข้อดีข้อเสียผมว่าเป็นทางแย่มากกว่าแต่ว่าเป็นทางที่ดีมากกว่าเลยเป็นการเป็นสตรีทเพลเยอร์นะ Let's go. Good shit, Cruz. If he ults, just push him together. การเตือนสติคนในทีมแบบไม่ด่าเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับจัดอะในความเป็นจัดนะแต่มันก็แล้วแต่คน Bad had a really good game. Can you talk about Bad's performance in map 3? He's just very confident. He knows what he's doing, and he just popped off.
I know he can do that. I trust that he can do that as well. But still, that's the reason why I'm very frustrated in our win. Wait, what? I'll be honest, I try to make the play. Like first 2 maps, I'm like, okay, maybe our stuff will get better. If not, I will step up. But I don't think it's viable because certain maps you can win with individual performance, but at the end of the day, it's a team game. If I just want to win 1 game out of the regular Pacific League, sure, I can literally just swing everything and just kill people, but it's still inconsistent to a point where when you go to the high level, it's just not going to work like that. After the game, I told the boys that to me, I consider that game as a loss because I don't know what we're doing. I don't know how we're not playing anything close to like practice. We gave them so many opportunities. It shouldn't have come down that close. We could have lost 2-0. We need to depend on someone who carry us throughout a game, every single game. There's going to be one day that nobody shows up and then we're going to lose, which I am trying to not let that happen. โอ้ยอย่างนั้นก็รู้ตัวนะเว้ยถือว่าดีแชทถือว่าดีนะเว้ยแชทจำมันมีแมปที่จิตแบกไอตอนโกลบอลปะตอนไหนวะไม่นานก็ทำมาแบบปีที่แล้วครับแต่ว่าแบบนี้ดีเว้ยถ้าโปรเฟชชั่นอลแล้วมันจะรู้กันอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรในความคิดกันนะแต่มันก็แล้วแต่มันเพลเยอร์มันก็คงรู้แหละว่าถ้ามันไม่ชอบการที่โค้ชเป็นอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ให้เป็นโค้ชกันหรอกเข้าใจปะก็ถือว่าโอเคนี่ใช่ปะนี่แมปนี้ใช่ไหมแมปแรกกอเวอร์เนอร์ยิงอย่างเดียวคนอื่นไม่ยิงแมป2ก็ยิงหมดแต่จิตแบกจิตเอาให้เรานั้นใช่ปะเราสำคัญและแมป3แบนแบกใช่ไหมออกมาพูดในสัมภาษณ์ไอคลิปเมื่อกี้ออกมาพูดกันว่าเราพี่ทีมออกมาพูดผมรู้ว่าโกลเนอร์ผมรู้ว่าแบนเป็นคนที่เก่งมากแล้วเขาสู้ได้ทุกไฟท์แต่ผมไม่อยากให้มาในจุดที่ว่าเราต้องหาให้คนมาแบกเราเพื่อจะไปชนะที่อื่นได้เพราะมันจะมีสักวันหนึ่งที่จะมาว่ามันจะไม่มีใครตื่นในเกมนั้นและเราก็จะแพ้แล้วผมไม่อยากให้มีวันนั้นเกิดขึ้นก็คือรู้ตัวนะคือรู้ตัวกันหมดว่ามันเป็นแบบว่าผัดกันเป็นอย่างนี้อยู่ก็ถือว่าดีนะไม่ได้แค่แบบว่าปล่อยไปอย่างนั้นนะT1 Zeta T1 ถือว่าดีตอนนี้ทารอนเข้ารอบแล้วครับทารอนเข้ารอบแล้วในประวัติการแข่งทารอนเคยชนะเปเปอร์เร็กซ์ไหมเคยเจอด้วยป่ะเถอะต้องถามอย่างนี้วะเคยเจอปีที่แล้วป่ะปีที่แล้วแพ้นะปีที่แล้วแพ้ปีนี้ยังไม่เคยเจอเลยครับแต่ปีที่แล้วมันคนละนี้คนละไลน์อัพเมื่อกี้มันมีสัมภาษณ์ใช่ป่ะสัมภาษณ์ไหนดูดิสัมภาษณ์พี่ทีมกับไอ้ใครวะแข่งเริ่มยังรออยู่แต่ก็รออยู่ถ้า RQ ชนะเจนจี not gonna happen bro I think not gonna happen นะ To be very prep heavy สวัสดีครับมาทางท้ายเดี๋ยว1 ทุ่มเลิกงานแล้วจะกลับมาดูนะจัดไปครับปะทูไหนวะสัมภาษณ์นี่ปะนี่ถ้าแข่งกันจัดยังครับยังไม่เริ่มทำหานี่ Let's see what Talon has to say. Cruz, can I steal you for a minute? Now, I just talked to Borkin a second ago, and he said he wants. มันสัมภาษณ์บอลคำก่อนนะสัตว์เนี่ยดูดิเฮียดูไอ้บอลคำก่อนนี่เอาพวกนี้ก่อน First series of today, we are going to go into the second series, and things are getting a little heated between Team Secret and Talon Esports. Oh, maybe they are trying to. สวยจ้าสวย
และแต่ละกลุ่มต่างกันยังไงอีกกลุ่มมี5ทีมอีกกลุ่มมี6ทีมก็ต้องแบ่งครับเพราะทั้งหมด Borkham. Now Secret's already in playoffs. Talon still need to get that spot. Will they qualify for playoffs today? I think not because I want other teams to make it to the playoffs. Oh my god. Such as bitch ass move. I think Zeta. Yeah, Zeta or RRQ. Any of them. All right. Anyone but Talon? Yeah. Okay. Motherfucker, bro. This Pinoy motherfucker, bro. Jen, you are such an instigator. What a bitch. One of those options. It's Cute, maybe? I swear to God ล่ะ But the for them. แม่งบอกว่าเขาถามคุณได้เข้าเพย์ออฟแล้ว วันนี้ทารอนจะได้เข้าเพย์ออฟไหมผมอยากให้ทีมอื่นเข้าครับ ทีมไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ทารอน RRQ หรือ Zeta ก็ได้แต่ไม่ใช่ทารอนสัตว์ไอเด็กขี้อย่างเงี้ยเดี๋ยวโดนตบวันเนี้ยมันกลัวมันแบบตีกันเองแหละคนตีแต่ดูตอนมันพูดดิมันก็ขำอะ Cruz, can I steal you for a minute? Now I just talked to Borkham a second ago, and he said he wants anyone but Talon in the playoffs. So anything you want to say to him? Who? Borkham? You don't know him? Who? Oh my god! Who? Okay, never mind. What the Things fuck? are definitely heated between these two. And this is crazy. This is a map where the neon can Shit, work. We've who, seen bro, other teams, Borkham? especially teams like Team Heretics God over in EMEA, damn. show it to great success. I like it, I like it, I like it, I like Trying it. to circumvent some of the aggressive power that Team Secret will show, because then what do you deal with the Cypher, right? You've got to have some extra layers here. อันนี้คือมึงรีบปล่อยนะเพราะเริ่มคู่ต่อไปไม่เอาแล้วนะน้องชาย Not only curious about what they've cooked Cool up, as ice. I'm บอก very กินนี่มาดีเฮีย excited to see this matchup. Both of these เขาเป็น teams แฟนทีคนท็อกซิกอะ feel the เฮ้ย passion บ้านเรา coming ก็ from ไม่ต่าง both of them บ้านเรา right ก็ท็อ now, กซิก and เห I มือน think กันค we're รับ just going to see วันนี้ excellent ทาเราเล่น power แผ from น both sides. TC2 เหรอ It has to be excellent Valorant because if มันแค่ not, กลัว I mean, เจอ if เรา they ในเพลย์ออ lose ฟ this อ่ะ map, then it's going to มัน be เราไม่เจอมันอี pretty กแล้ว rough coming เกม through แรกอะ onto the next ones because you can bet that Team Secret has prepared it. Team Alright. Secret's Sunset is เราไม่ something เคย that เล่น you don't want to Sunset เลยเหรอ scoff at. I mean, Envy on this breach, the utility Bro, and เมื่อไหร่ the จะเริ่ม support that he ไอ้สัตว์เมื่อไหร่ provides, จะ that เริ่ม Rolling Thunder is always so impactful. bro? Not only that, Jeremy, even NDG, they have started to show up a lot more. You know, again, this is there a you go, map that bro. PaperX has been pretty darn strong on. Yeah, but T1 they to got play knocked off. down by Team Secret. Now Yeah, I think it's that, our I like time, that you mentioned baby. NDG because I think thisกิน is ข้าว one of those จ้า maps กินแล้ว where ความกิน you ได้ can ครับ tell by looking at the minimap, NDG is starting to feel comfortable to make his own calls on his timings for the lurks. Surely that's something that Talon has studied. Here's to see how that matchup pans out. Yeah, and we were saying this for the earlier แบบอันนี้ก็เจอ match Secret today อีก as ใช่ปะ well. Last year, hero plays could win you games. This time,ลิ้นพัน that is ไม่ได้ absolutely not the case. You can have the ไม่รู้จะ crazy กินอะไร hero plays. We saw some from Forsaken, for example. T1 did just win with a bunch of heroes. They did. ว้าวคนสาม But บอกเขาไม่ even ถั่วแล้ว Ross นะเว้ย admitted, they're like, I don't know how ถ้าเราได้เข้าอย่างจัด so ได้ won, เข้า but แล้วตามหลัก he อะ was just thinking, you know, ได้เข้าแล้ว higher powers for that. Agreed. But แต่แค่ that is generally not the case anymore, and it's great that เข้าแล้ว as you guys pointed out, 99% the เอา rest อย่าง of นี้ดีกว่ามัน Secret มี has stepped 1% ที่อะไรก็เกิดขึ้นได้อะ Jesse's just reading everything really well, and if the rest of the players play their roles to perfection as they have been, แต่ถ้า they เรา could 4-1 คือเราเก่ง continue นะเว้ย being ใช่ปะ really dominant. And you're right, ถ้าเรา getting 4-1 that คือเรา top เก่งนะ seed, that's a เพราะ really ว่า crucial เรา spot ก็ because ชนะ when we go ทุก into ทีมยกเว้น playoffs, เจนจีมันเป็นประเด็นนะเว้ย that's single a limb match, and that's rough. ใช่ไหม Now we got to talk about our predictions. Because you always talk about predictions. ไหนดูดิพิธีกับพิธีที่อะไร Okay, นะ we're gonna first talk about Asarai. 12 consecutive. เฮียอัลสรายอัลกาอีบไอ้เฮียนี่โคตรเก่งอ่ะ มันเดาถูกทุกรอบเลยเว้ยแชท A little unexpected here, and I have to say, Paper Thin and I have not had the powers of Asarai, but โอ้อัลสรายบอกซีเครตอ่ะไอ้สัตว์วันนี้แหละมึงมัวแน่ tell me why you think Secret is winning พี่ today. ยินดีกับผมหน่อยผมเก็บ S คลาส 1-5 ในเรงกลอเลียสได้ เชียน้องโคตรเก่ง Let's go bro เป็นชาวสวนเนี่ยมึงสวนเก่งจัดไอ้เฮียแล้วมันเดา มันไม่ใช่เดาแต่มันไอ้นี่อ่ะแต่พวกเฮียนี่มินทารอนเนี่ยสัตว์เดี๋ยวเจอ รอบนี้ก็ถูกนะผมว่าอัลสุรายอัลกาอีบ not this time bro not this time bro So it's cautious about it's fucking it. Talon I'm time not bro entirely sure, but my heart is kind of with Talon because they have so much potential.
Yeah, and if they qualify, this will be the closest they've made it to a Masters event. I mean, Secret has been there very close many times, but this will be the closest Talon has ever gotten, so I'm very excited for them. I think there's a lot of potential for Talon. There's a lot of fire under their feet right now. Yes, and sir. They want to take down Secret. They No made that fucking very losing, known. I think bitch. it's a very powerful Pick force to back, come on, carry yeah. them forward. With that, let's go to the stage and welcome ดูน Team เข้ามา Talon. เอาสุลอยเอลกีบเฮ้ยมาแล้วมาตัวแล้วมา Team Secret Yo what's up Stu เอาไกด์นะเว้ยเอาไกด์ก็สามารถผิดได้เว้ย Talon Esports Talon Esports Zion What's up Ice Introducing วัน Talon นี้หมีจะมาทำอะไรปะวะ and Team Secret. This is going to be a very heated matchup between these two teams. Secret has already qualified for playoffs, but Talon wants to join the crew. Oh, you see Lenny, he kept his eyes on Secret during that walkout. He's here for the win. And the entire crew of Talon. Listen, I think those players are kind of sick of being underestimated. But quite frankly, Team Secret had to deal with it all year last year. Now they're going to prove that they are on an upward swing. And that's why it matters so much for หมี both กู teams ว่า right หมี now. กูสนามเหรอ Again, they faced it off in kickoffs. เกียร์ They ฟ้าต่อย had แม่ง a นิส lot สั to say against each ขอสัก other. หมัดอ่ะเฮีย And now it all comes down to this matchup. If they จะ get ดีเลย denied, ว่าไม่ดีเลย they อะ don't feel bad. If they บลีด get ต the กรอบแล้วผม win, Team Secret goes up on top. So มาแล้วน้องหมี I expect them to come out swinging full force. Now, Frost is the only coach, and they are the only team Talon who is still trying to make the six-man roster ใช่ work. TS เข้ารอบแล้วผม TS เข้ารอบตั้งนานแล้ว With the six-man สอง roster, you know, สองวัน sometimes ที่แล้ว something in Surf, you can expect quite a bit. เหลืออาทิตย์ที่ It's a แล้ว little เข้ารอบไป bit แล้วตั้งแต่อาทิตย์ interesting ที่แล้ว how ค they รับ managed to make that work, but the other thing is you have to wonder about how that synergy on the side of Team Secret works out. They have been with each other for หมี so ต้องดูอ่ะแล้วแต่แมปขับ long. คือไหนๆตอนนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วคือมันเป็นแมปพลิก on both คือ sides เขา here, ล็อกไว้ both coaching staffs trying to prove that their คือ players can translate. I think both มัน teams มี have แมป always โดยเฉ proven พาะ that สำหรับ the หมี prep แม work ปโดยเฉ has พาะสำหรับ always หมี been there, but now it's up ประมาณ to นี้ the players to really continue. And more than anything, oh man, gosh, County Fine, players, no he wants fucking Secret losing. to hear JJaz that gay? they Hey, yo, are bro, here you to remember? play. You love What's to up, see bro? it. Oh, I love it. Everyone is แล้วพวกกู out ไฟ for แรง blood ไง today. This is พวก going กู to ไฟ be แร a งไง spectacular way to end day 2 with this particular series. With that, we're going to go over to our casters, Paper Thin and Asarai. Thank you so much for that one, panel. Asarai Al-Ghaib, Here we today are. you will Lots be of wrong. things happened within the past few days, and now ไอ้ here เหี้ย we นี่แหละ are ไอ้ to สัตว์ just bring it on into the เดา action. ถูกทุก That's คู่ why we got to do it. เก่ง We ชิ got บ to come หาย out here and settle the score for sure. ถ้าเรามี I'm ชนะ very คือเพลย์ออฟ excited เลยไหม about เพลย์ออฟเลยครับ it. I think these are two incredible ถ้าเรา teams แพ้ right มีโอกาส now. เข้าเพลย์ออฟไหมก็ For มีครับผม Talon, obviously, the pressure a little bit more on them in terms of just getting to the playoffs, right? You got to win here to secure it for sure. And then for Team Secret, you want to play for that potential at the top spot. Overtaking Gen G, not a guaranteed, even if they do win. But anything's possible. So, championship points also always in play. So I'm really excited for this match. Yeah, there's some beef here, and they're going to settle it right now. So ถ้าเราแพ้ต้องแช่ง RQ ไม่แต่ว่า RQ ไงก็แพ้ what เว้ the ย heck are you going to play? Wait we're There's no playing question. Sunset we Not are too playing dissimilar from, Sunset you know what Secret's Oh, going to do? It's shit. just Okay. the fade instead of the Governor Sova. Race, Band Obviously Cypher, being Cruise favored by Breach. Jesse with the Sova, with the information, the way that he works the map. We saw it against Paper Good Rex. boy JJaz And Al-Ghaib on went the other today side, Talon, you know what that today fade today for some of those is my day control over those I tight become corners the that we have Al-Ghaib to navigate in Sunset. Really ต้องเอา gonna สักหนึ่ง be แมปใช่ไหมใช่ an exciting day. I mean, สวัสดีค่ะ Talon's เกิร์ล gonna สวัส have ดี to ค come รับ in here ไฮ firing on all cylinders. And we know they can. We've seen it before. They ครั้งนี้ did อั it ศราย to ไทย Team ครับ Secret อั in ศ their รายไทย first ทีเอส match at the beginning of the แต่ year ไม่เป็นไร in เว้ย kickoff where they stomped them in a 2-0. Yo I Team miss Secret Crew came Breach right bro back and ไม่ได้ดูมานาน beat นะ them เว้ย up, in a 2-0 of their own. So Crew Breach now ไม่ได้ it's ดู just มา kind of นาน undecided. สัตว์ And I'd love to see แค่อย่า Talon ลื in ม the แฮมอย่าลืม playoffs, โพล of นะ course, เว้ย but wouldn't mind seeing RFQ there as well, if I'm being honest. And เอาคุณซิกซี่สวัสดีครับ Talon right now. They've got Oh, their it's you. destiny in their own hands. Hell yeah.
This is the first time we're also going to be seeing แมปแรกอันนี้แมปแรกจะไม่สนใจข้อความเลยขอโทษนะถ้าเราชนะเดี๋ยวต่อสามไปนะจัดปะมุติวดีครับอย่าลืมThey had that loss against with his แข่งกันที่ประเทศอะไรเกาหลีครับ Then when they had that next series, he was on either เอาไกยิปคืออะไรหนังครับหนังดู controller or initiator. And then of course he had the chamber, but then that's different. อันนี้เพิ่งเล่นรอบแรกครับไม่ได้เปลี่ยนคอมนะอันนี้รอบแรกที่แข่งแบบนี้ครับอัลสไลท์ครับจะได้ยาวเลย Very much I think one of the big reasons as to เจซีวาจะล่างท้องไงสูงคิวไปมึงไงเฮีย Exactly, and he was really popping off. So it's Kenny kind of match what we saw with NDG the last time we saw them on this map. You know, ครูไม่เจ็บแขนเหรอฮะมันจะดีขึ้นแล้วมันข้อมืออักเสบตอนนั้น to deal with. It's a big question, and you know that's ครู why ชอบมาดีครับ play the games. We want answers. I mean, you know what? I take it back. You have all the answers. ไม่อยากเชียร์การเล่นนี่มีซิกแมนทำไมวะ I have put แต่มัน this เวิร์กแล้วนะ A lot of มึงจะไม่เชียร์อีกเหรอ What else? What else can you tell me? Who's winning the Super Bowl next year? Like someone tag me. ที่มึงมีไฟแมนยัง05-003เลย I do not follow. The Lakers are screwed. So ถ้าเราเข้าเพย์ออฟนี่ไปเจอเป็นเล่นหรอใช่ครับ Anyways, no one here yet is been tightened with a Phillips screwdriver or anything. All right. เพิ่งเริ่มมา Dad joke. Wow. Even though that one. That is a dad joke and a half. Anyways, sorry about that. We're going to be heading on to the pistol in just a short while, guys. This has been something that everyone has been looking forward to. Talon TS is going to be a very close match. No doubt about it. Really โดนตบแน่ที serious about the breaches as พวกกู well. มาทวงบัลลังก์คืนแล้วเพย์ออฟนี่เจอกันเว้ย IGL on the breach. ไป Sova is the IGL, but you know, Envy has just been really good with his utility, really good with the shots as always. And I want to see Cruz navigate this map nicely, and a little bit Talon here setting up for some contact through mid, but it's a full 5-man push towards A. For Team Secret. Oh, already Jeremy's out into the contact. มาดิไอ้ยังกูต้องเปิดมาเก็บ3อ่ะ This is just a stellar answer back from Talon immediately. Jeremy does get the clap back, as you can see. Damage be done. Nice one, He's Cruz. been dropped as well as Cruz What you gonna do, bro, Jeremy? From tiles. Well, the lone duelist here for TS gotta have to pick up that spike. 1 versus 3, and he's out in no man's land. I love the bro protocols here from คือเปิดมาขนาดนี้แล้วอะ The idea is คือแบบ so ว่า good. Just stop them at the front of A main here. Buy a little bit of time for reinforcements to come through mid. You had Cruz and Governor. Cruz gets dinked. What a shot. ไอ้เฮียนี่ตบไปทีนึง Know about the 2-man flank right behind him, though. So prepared about what's in front ดู of ไม่ him. ดีสัก Doesn't really read the backstab from Ban. That's a quick stellar มึงเคยเห็น start for ซูเปอร์แม Talon. นปะกูเป็นนกแมน Again, you have a lot of ideas behind this pistol setup as Talon, so this is really well drawn up. If there is contact, you have the breach util to set up Governor. If they try to push it, ไอ้ที่เขาเริ่มมันเก็บไปได้ไงเอา3 ตัวโอ้อู้แต่ของดีมาก as well in the back of that site that reaches all the way from market down into there. That works a treat. Bro, the stun and the blind, holy shit! Serious damage. Nice start for Talon. Big โอเค pistol เป็นแทง round แล้วนะ win. Now they're going to spread the map. โอ้ยต้องโอ้โหเมื่อกี้แต่ของดีว่ะ It's going to be noted by the camera. A lot of util bouncing in there as well. Governor's just going in. Oh my God, Governor! At this point, charging in for the 3K already, and he's one away off of a showstopper so quickly into this game. Not even though in the second round, and he's already threatening them with the Boombayas coming into the next one. And Talon, God damn, flawless round. Very well done statement by the Thai team. Well, you can just see that. คือไอ้เหี้ยรีบจบดีอันเนี้ยแบบนี้ก็รีบจบดีอ้าวเราไม่ได้คุยกันนานกลับมาเชียร์ทีเลยนะเราอะเซนโต้คืออย่างนี้เลย Finishes 4 of them. And there you go. Yep. โอ้ยล็อกอินสัตว์อ๋อทีมสปีก Next play. He's got that showstopper like you mentioned, man. He's thinking about some kind of hit potentially, but there is the camera there to note it. He hasn't popped the showstopper yet. เฮ้ยใต้ตีนโอ้ยกัมเนอร์ Well, สวยพี่ทีม TS, ได้เยอะ they allowed them to just kind of go in for that สวยเลย aggressive เน่ push. Talon kind of fell into the hands of TS. That being said, though, Secret. มึงจะขับในวันที่เลนเน่เอาฮามึงจะเสียน้ำตาในวันที่แบนเอาจริงกับตอนเนี้ย เอาชิบหายละเอาชิบหายละ Borkham picks up the slack, and that's going to be only Cruz to remain. He's wrapping around, though, from what you can see right here. In the eyes of Team Secret,
might not be able to actually time this correctly. He's giving up the spike to try to make a flank play to catch him a little bit off guard, but they ping it. I think they're aware that he could be coming from that angle. Yeah. So far, he's able to they slip know. the net. I think they should know. Now they pick up the spike. They have 50 seconds. They should know. I mean, the closest site is going to be B, but now they're moving their word towards A. Cruz. Oh, this could be a hard read. Jeremy, are you even prepared? He's got ขอ everything. กินขยะหน่อยครับปังปังมาดิ That Hey, is just here. vintage Cruz for you. Unbelievably smart stuff. มาดิ there. Knew that he could give up the spike and just played it to perfection. It does สวย not สัต get ว์ any better than that. และครูโคตรนิ่งไง That is tremendous. ที่ไอเจียวอ่ะ Tremendous plays from ผมเป็น the ไอเจียวอ่ะ He's so crafty. I mean, we've seen it all year. Just the patience there to wait too. มาดิ build this bro no cap And he even pockets himself right there. At the Easy point where money, he doesn't easy get money. scanned at all. Just insane. Anyways, that breaks the economy here for Team Secret on their gun round. There it is. Bring it into payload. Okay. That's going to be a trade for All trade. good, all good, all Lenny's good. still It's a trapped trade, here, but right? He's got the better weapons. Flash hits onto nothing, and he's going to be able to mow them down. Lenny, God damn, oh my God. The Cruz very quick into Yo, it. TS. Talon turn on your monitor bro at the start of the series. Well, you can already see Talon's game plan here on this defender side is to not low contest moment แบบ cold somewhere moment ว่ะ on the map. นานๆ You ที่ put จะเห็นนะเว้ย pressure onto เลนเน่ Team อะ Secret, and they're not เลนเน่ like เอาให้เหรอ big, you know, 4-man pushes or something like that. It's usually a coordinated play with นานๆ Cruz ที่จะเห็น off of his utility. ไอ้สัตว์ You know, whether it to be to set up Governor this time around. Yo shit okay Lenny does a great job with that spray, getting 3. ก็ That's เฉียด not ก็ easy. เฉียดไหมเฮ้ย Yeah, วันนี้ early ไม่มีเว้ย timeout. เชื่อกู Yeah. วันนี้ไม่มีเว้ย They need วันนี้ to พลัง figure out กู how มา to แรง deal with this. What is ไหน that, พี่ like, ทีมเจ็บข้อ straight มือ paranoia into the fault line. เพราะเขา They ใช้ make so much คลาส noise. สิก Team Secret คาร์ starts ลอ to นครับ panic. เลยหาย We're เจ็บ talking มือ about how aggressive, you know, they kind of get these zone ถ่ายตรง controls แบ for บ Talon. 100% Definitely something to, you know, talk about here for Team เฮ้ย Secret. ไม่ได้แก้แบบแก้แบบใครนะ It's pretty smart from Talon because you know that there's going to be Yeah. a Sova. So if you can just get ahead Bro, of this that game, utility bro, a little bit, this you've seen game, these they need a recon timeout. darts like bouncing into main, right? Yeah. And they're just a step ahead. Oh so my those God. They don't even care about those recon darts so much. Yeah. They just are มี going อะไร to บ้างวะ come in there and use that fade utility then. ชนะ as โบนัส well, potentially. อ่า We haven't seen it too much, but that's another layer that could be added here, right? Because you want to take those close quarter battles. It's kind of ครู like ช็อตเวอร์ the กา Phoenix stuff we see with Zeta, sort of, but not exactly. You've got a lot more range with the breach to sort of harass and hamper Team Secret as they try to find anything. And it's a good idea as well because what makes This is Team why you Secret should buy the scary Talon is capsule when bundle bro Jesse Vash can download what you're doing and then give the proper calls. They're just not giving them the opportunity. Talon's just ahead of the curve every round so far, and that's made Team Secret's life very, very miserable, and they're having a tough time reacting and adjusting. Now this round they are เลยได้โมเมนต์อันนั้นคนละโมเมนต์อันนั้น LOL โมเมนต์ เมื่อกี้คือ playing off that W conditioning moment that you've been doing, where you're getting aggressive early. But look at the way that JJaz is facing. I think they're going to try to crunch him in mid again, if there's a spot or something. He's like looking like he's going to paranoia in there, maybe, but no, it is just bro it's just too diff it's just too diff Now okay he's my going to bad have to bro step up. chill out Need to get that -1 as quickly as chill out possible. Lenny right in yo front. Lenny yo Again, him showing up how strong he can really be, not just an IGL, but also as a player. Now, NDG creeping up slowly onto that mid site. It's a battle between him and ถ้าบิงโก Ban. จะเกิดอะไรขึ้นครับบิงโกปุ๊บ They're just side by side right จะ now. มีไอติมตกมาจาก Just barely swings out and hits onto Ban. That's going to activate the neural ท้อง tap ฟ้า very ครับ quickly. Pings. First one comes in. That's going to be 3 players เรามี spotted อะไรวะเรา all มี the way through โอ้ A. โอ้ As เจสซี่ Bash เจสซี่ pops calm himself down into the corner. Tries to play tricky and antsy here. Yeah, Governor's not going to know about this. โอ้มุมดีอะ That at ไม่มี least ใครเช็คนะเว้ย mitigate มุม some นั้น of the threat that Talon has at this point. And Team Secret plans to spike out in the open. They got some angles right now. If they play this correctly, this should be a round for them. This will be really, really tough here for Talon. JJaz getting spotted by NDG as well. So got this crossfire set up. Got to clear main. Ooh. That allows them to get a tap, which is pretty cool actually. สวยจิ๊ด Boys, okay, this is being สวยจิ๊ด หลังมาเว้ย He's gonna have to run into this to the Oh smoke. He's just my gonna get God. out diffused. 50 There it is. What a contact play here from Talon. TS what wait pushed back.
I thought Wait, Team Secret had they're that round actually one. insane. You know, with NDG able to sneak underneath Ban's nose, get the neural theft. You would think, okay, they've got all the time in the world. They can plant their feet, get the crossfire set up, but then swing wide pays the price. You cannot give Jip Boys those opportunities. He is too darn good. He has been so good all เลือด year. 30มันเดินอย่างนั้นน่ะ There's some hesitation right now we're seeing as well from TS trying to control, you know, that positioning, that fight and everything. Governor just brings out the judge at this point. Reading as well. They are doing basically everything perfectly here. This is just textbook domination from Talon. There's going to be a neural theft counter right now from Ban. สั่งเวยเซนเพื่อให้ทารอนชนะ Throws out the Hunter's Fury. Cannot catch Governor inside of that Oh, smoke. no, Here comes the lurk Cruz. from Cruz on mid. That opens up that mid controller right now for Team Secret. But they can't really push up. They go to B. It's going to be Lenny holding the angle, at least for now. Bash is going to be that 1v1 just in case. For the moment, Team Secret, slow approach once again. Oh, is he going to have any idea, though? I mean, he's slow about it. He's checking the angle. No way he checks this. No way he checks this. Yes, sir, bro, Lenny. Good shit. Talon. Tripwire destroyed. A whole different team. A whole new world. Oh. There's another one. And not another one. That does catch the spike off guard here. Yo, chill. No utility. No nades at all. Does have Jet Boys by his side, so you want that. เฮ้ยกำลังกูเบดอยู่ The Omen, the double swing as well. No, dude. Morgan comes into play. It's going to be a 1v1 right here and right now, but he's down to 6. No TP. Has the ultimate. Cannot try to step into a higher position. Does have a paranoia though, but as you can see, he's wrapping around. Lenny's already on the site. Going to be using the Prowler. Noise notifies Borkum. Oh, the thing is around here. Question now is he gonna realize that Borkum is actually playing around the ring around the Rosie? รู้แล้ว So aware. Swings out. มาดิ Finds Borkum. What a read from Talon. Yeah, I mean, even though Lenny โอ้โหถ้า invested เมื่อ the กี้มึงอ่านไม่ได้ nightfall ครับ here, ชิบ though, หายแล้ว again, the จ่ายทั้ง lack อั of นตีจ่ายทั้ง information gives him the สแกน ability to จ่ายทั้งหมา understand นะเมื่อกี้ that he is wrapped around behind me แล้ว almost ถ้าเรามาตบเด็กแรง 100%. Even if he had gone to A main or something instead of ถ้าเราเล่นเร็วเดี๋ยวลุงหัวใจวะ Great start there with the judge. And Lenny, Lenny goated, so bro. smart. Actually, man. Of course, the former Team Secret player wants to get a little bit of revenge on his former team, no doubt. Oh, จิตtransfer, bro. สวยแล้ว Lenny's clean. I mean, only 6 HP for Borkum there, so. จิตเอาเท่หน่อยเมื่อกี้เอาเท่จะ transfer. And it was good to go. But now ไม่คือเปเปอร์เล็กแพ้ทีมนี้เพราะแมตช์อัพเว้ยมันเป็นทีมเดียวที่เข้าใจเปเปอร์เล็กแบบ 100% เว้ย จัดคมมาก one away from Envy's Rolling จัดสวย Thunder, so could see a bit of a combo play for Team Secret. They're going to need to dial up something to stop this bleeding, because it is going very much Talon's way so far. And this is Team Secret's map pick, trying to bully Talon, right, by trying to force them to play a map they have not played ever. เธอก็ Well, that also just means that Team Secret don't know how Talon actually is going to be playing this. Right. People lost to this, bro. It's a matchup thing, bro. It shows, man. Like, every single position, Talon is คลิปตัวหน้าเปเปอร์เล็กใช่มันเป็นคลิปตัวไหนเปเปอร์เล็กจริงเว้ยพวกเนี้ยโอ้จิตคมเลนเน่ไอ้เหี้ยวันนี้มันเลนเน่เล่นดีจังวะ heroic plays. It's not going to happen. Bro, it's actually an aim div. Actually, yeah, I get it though. Here as he tries to reposition, is all up into his hands right now, but. Again, Talon has just perfect reads at this point. Ban knowing that he can go for that rotation, tries to look towards spawn. เลนเน่เก็บความแค้น This ไอ้ is just ซา one of ด those games again. Everything going horribly. ไอ้เหี้ยนี่สอบได้คะแนนไม่ดีมั้งกูเลยคิดว่ามันมาปลดปล่อยตรงเนี้ย Talon just holding angles this round. I mean, there isn't much else to this. Just a tricky position from Jip Boys on top of that box. And then they just start winning duels. Just 1v1s. And they're in just better positions every time. โอ้ยิ้มไม่พูดที่อะไรเลย Frost วันนี้ is แบบ chilling. Boy just vibing. เสร็จพวกกูได้เป็น head and death bro actually And they had a showstopper that they World never got Cup to who? use because Jeremy just died. ดูนี่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดู Spectre is going to be bought for Jesse. You do have some ults for Team Secret. You still have to worry about the counter Rolling Thunder from Cruz. There it is. ใจเย็นโอ้โหอะไรทายมันก็โดนตันเหมือนกันนะมันตันแล้วยิงได้ไงอ่ะ Fault line hitting him with the stun and everything. They could not. มันไทม์เอาไปแล้วครับรอบนึง That's a 4 versus 5 as the round continues. Still, that's a
Oh, they take gun. He about to out their ass, bro. Yeah. At least get one. See if you can use that showstopper now to continue to solidify your numbers advantage. ไอแบนรู้ Get ไอแบน that รู้ extra ไอ player แบนได้ down. กิน And ไอแบนได้ it กิน is going to be banned under กิน pressure. ลุงอะ Tons of money in the bank for Talon, but let's see what Jesse's got in store on this. But I mean, a ban could just get out of here. Should be a-okay. Yeah. Oh, he's going to be able to catch them on that rotation too. โอ้ตันลงเพื่อน Follow-up flash as well to keep him at least satiated on the โดดแบน corner. Envy good on the first shot. โอเค nice one Push กิน out, but again, it's just Shit, being it's hit wrong. It's wrong. straight up from the get-go. Cruz gets โอ้มัน flung จ่าย back ตีเลยเหรอ with Envy using the rolling thunder to push back the rest of Talon here. Now Governor's alone by himself. โอ้โดนคอนแล้วว่ะ Duelist has to clear so many corners. NDG and Envy both มีแท็บ low. ด้วยสัตว์ ดู Tripwires แม่งดิ right there, so Governor might have to kind of trap step trap up, trap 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 jump over it if ever. Now here's it. Gets close, jumps over. There's the contact. Almost goes for a 180, but not gonna happen. Trap Nice set, try. trap sprung. Team Nice Secret try, nice try, get nice try. one ไม่เป็นไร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  on the board. Yeah, and that util dump onto Ban made him so uncomfortable. He was never able to God damn bro. really take an angle ไทย and แท้ hold it with any แท้ kind of อี confidence. โคไอสัตว์เอ้ย That extra player เย็ดแม่ไทยแท้ไหม่ละมึง viable for Team Secret to take out. Good early คำสาปไทย really good fault lines from Envy that set this round up เฮียตอนนี้คือรวยชิบหายแต่แพ้อีโคไง all around. โอ้แต่มันปล่อยตีเร็ว Those สั are ตว์ like เลย the เว้ย rounds บี you ดอะ expect from Team Secret. Yeah. That's what you're thinking. Now you still have that showstopper. Are we going to use it finally? It's been a couple rounds now. Ooh, same play that we're seeing here มัน from เป็น Talon. A lot of emphasis on that A Is control. that good? They're pushing up very aggressively into this, but Lenny. Oh my goodness! Wait, Governor! Never mind. Actually, someone managed to go back. Oh you Backing motherfuckers away. bro Cruz cannot โอ้ push through that. Oh, very good for Envy to push out with the aftershock just so that it stops Cruz from pushing as well. But aside from that, Talon still, I feel like, still has some control here. Oh, for sure. And now with Team Secret getting the info from the neural theft, should be a little bit easier for them to come through and do this. Oh my ขวานิดนึง god. ขวานิดนึงขวานิดนึง No damage, no damage. We're fine, we're fine. Just a little bit off. Yeah. Right here. Well, no reason to really save just yet necessarily for Talon, given their economy. But เหลือ they สอง mainly มัน just เหลือ not ไป wanna ทำ give เหี้ยเลยวะ anything over in terms of alt orbs and, you know, any extra value towards Team Secret. But we'll see. Looks like they're just มี going to ส play ตั for นว่ะ exits is what it feels like. มีตันมีอัปเตอร์ช็อคเอาไง I will say though, while they are playing for exits right now, โอ้เราเซฟ Team แล้ว Secret also realizing that Talon likes to play like this. A lot of off angles that's really just right nearby you, right? So that they can get these picks. NDG, ooh boy. Bans is waiting for that free kill. nice all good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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร By the explosion ไอ้เหี้ยตัวเหลือสองมันรอด Expensive round for TS for sure. Yeah, but at least it's another win. You need all of them you can get now to keep this half from really อย่าให้ไหล snowballing อย่า out ให้ of ไหลกูขอร้อง control. อย่าให้ไหล Now Governor has a showstopper, and Governor there he thought he did some damage. โอ้ได้เสียดาย His กูเนอ initial ร์ว่ะ shots. Jesse gets the spot. His initial shots onto Jeremy. Re-swings the เอา angle to แล้ try to ว go to the finish, but just can't get the ลุง aim มาตื่น down. เหรอ Now we're gonna watch Ban set up the old crisscross. Put that typical one-way up Cyphers love to use. Fault line off the rip. แต่เราอีพอเลยก็คงน่าจะมีสิทธิ์นะ And Team Secret just playing it close to the vest. Not really exploring too much of the map just yet. Afraid to push that B main. You know, with how difficult it has been, those combo plays that Talon has shown with their breach utility in particular, it's made it really challenging for them. You're almost looking at this point to get the hell away from Cruz and just find a different angle to try to attack, because he's been a real nuisance. โอ้มันทายเดอเฟก I was about to say as well. Cruz มันจะ already fake เหี้ย showed มั that น he ไม่ had รู้ the กันเลย fault ตอน line เนี้ย on B, but now that ใช่รอบนี้เข้าไปออฟเลยใช่ไหมใช่ครับ you know, burned off enough time, that allows Cruz to พ also ยายาม kind of just pressure maneuver his B way and get that off of cooldown. แต่เดินไป A แล้ว3ตัว They're going to be pushing in. I don't know when are they going to be pushing in, but this is still Team Secret not clearing any Cypher จริงอันนี้มัน utility ช้า if they มาก push เลย B. เล่นช้ามากเลยนะ Now they do. Okay, now I'm just taking back everything I'm saying right now because they're doing that exactly as I mentioned it. Yeah, no. They're there. They're reading the map well. Cruz trying to hold Cruz, up oh. the ball line. Okay.
ตั้มสวยวะ You gotta play for retake here, Talon, right? SRI, you got the showstopper. Just wait this out. Yeah. Don't give up any free kills. Oh, that's such. Ooh, that's nice. 19 seconds. This is actually pretty good for Talon right now because now the post fight is going to take much longer for them. Paranoia to push back the rest of Talon. Now they know, or Team Secret knows that Talon is going to be close by. Governor close up with the showstopper. สวย Governor. The kill onto Bash. สวยกูสแกน bro. Terrible here for Secret. And it's Envy Oh alone. my god. Yo, look at this guy, bro. What are you doing, bro? What are you doing, bro? เล่นได้อ่านขาด He's just too late. Bro, hello? Any kind of impact. Yep, this is just good JJaz, discipline play bro. from Talon, knowing their space very well. You know, Team Secret had a little bit of an idea on the setups with that fault line catching crews. พี่ลุ้นด้วยดิครับ There's not much they can do to push space. They can try to ไอ้ buy เหี้ย a เขา little กู้ bit บอม of กันไล่ time ที่ with นิ่งเดินอยู่เลยนะ Paranoia. Oh, that actually landed on the Oh, board. nice fucking. Nice scan right here. Good util from Lenny. Gets the reveal. Bro, Lenny is insane He gets today. the finish as well. So, Talon seems completely prepared for this map. Oh yeah. And they are just doing something that they did not do against Team Secret, and that's just Hello, man. Make them look Hola, bad, amigos. That's a fair point, right? It's the truth, anyways. ปูตังนี่มา My God. เดี๋ยวกูร้องเพลงให้ฟังเลย How many days did Talon have to prepare for this? This is just Talon looking good today. Well, On it's top. really encouraging if you're a Talon fan. Oi. The X-Men door. Hey, what the fuck? Into the ทำเหี้ยเนี่ย Team Secret. Wait. They have no idea. Oh no. Can't get away. That is No way. That is so smart. Can't really push through. Ban's still alive somewhat. Borkum now creeping right in, but that smoke not allowed. Oh, okay. Oh, that is so smart. Allows him to pick up the weapon. Haunt coming in from Lenny as well. Knows here's the reposition. Throws out the Nightfall. 1 versus 1, but Borkum's holding his ankle for the moment. 2 players from Talon coming in from B main as well. มันจะเอามันจะเซ็กหย่อเลยนี่แล้วอะ Big flanks coming in. เซ็กหย่อสู่ต่อเลยนี่ Just to hit the IGL of Talon. Now it's 2 versus 2. Envy loses the fight. All down to Bash. 7 bullets in a dream. Gets the 1. Could go for the second, but Governor's just too fast, too swift. Fucking go, Governor. Let's fucking go. Those are moments that Jesse was winning against Paper Rex and can't quite get it done there. I mean, what a nuisance. Fucking 1v4 ไอ้เหี้ยเลยเนี่ย Yeah. Just buying so much time. Actual 1v4, bro. Just absolutely beautiful stuff. Actually, W trap. What the fuck? That is nice. I've never seen that one with that X at the front door. Yeah. มาทำวิจารณ์มาทานหาวันนี้ครับผม So smart. The Audiocus must be like annoying AF. Well, there's 2 there, and you don't realize that, right? You're just like, oh, I cleared 1. We should be fine. Yeah. And you don't break it with a shock dart too. แทบสวยจริงแทบเอ็กซ์ไม่ของจริงเฮีย High it is as well. But that's like one of those one and dones. You're not going to be able to get away with that. Anywho. Yeah, I don't know if you could shock. Yeah, I don't think you could shock dart that easily to clear both. Oh, I like this. I like this. If anybody can do it, it's Jesse, but yeah. Again, this B main control so aggressive that Talon wants to take it, and instead, you know, you got to send your forces over towards A, where this time we have Ban's utility set up. เซิร์ฟไปไหนเซิร์ฟเป็นตัวสำรองครับแชทอย่าลืมนะเซิร์ฟเป็นคนที่มาช้าที่สุดในลอตเตอร์นะครับผมก็สำรองครับก็แล้วแต่แบบว่าจะมาตอนไหนไม่มาตอนไหนก็แล้วแต่โค้ชแล้วแต่แบบ very easily with Jesse's utility. ตั้มเฮ้ย my brother my brother oh you are so dead bro especially as it gets stacked down 30. Nice try, bro. Ooh, I think he had the camera on as well. Maybe the reason why he wasn't able to dodge that paint shell. Any case, ban out. No more Cypher utility to be afraid of. Okay. Envy trying to back away. Oh, that incurs the wrath right now. Oh,ไม่โดนหรอ Forces them back. It's a couple ofไม่โดน attacks. Not really good enough for anything other than just the 1. The flashes come in. Paranoia as well. This is a great stagger. Wait, oh, it's there so wild. I thought it was ours, bro. Team Secret. Okay, my bad. Somehow anchoring inside. สว่าเขาสว่าอันติสว่าเขากูโดนสว่าเรากูงงเลยเฮีย Bash ready. That's gonna end our ยิงตรงแพน Talon on กูงงเลย Yeah. Just โอ้นายทีมเคิร์ส really nice stuff from Talon from the get-go. Reading Team Secret very nicely, putting a lot of pressure on them early. Nah, no curse, making it so that Team Secret never felt comfortable to work the map.
Seems like every time they try, they get shut down. They lose a player or two or three. I think it's safe to say as well, this is the strongest we've seen. เย้เราคุยเลยอะสัตว์ Since like their opening match against Team Secret and kickoff. I think this is the best. The best. Nice we've seen hat. them. Nice hat. Smiles across the board and well deserved. The reads, the plays. Sure, we had that one game ยั where งไม่ they อยากพูดอะไร played เยอะ on ไอ้สัต Lotus ว์ that ระวัง you ระวัง know the governor was ต้ still องระวั kind ง of ตัวนิดนึ downloading ง how to play the Neon in that situation. Ban as well trying to assist him as the chamber, but this Talon time bad builder, dude. it felt like there's no lag time here for Talon. They are just. I didn't read that. I was actually just in my Go monologue. Starry Buns BF, which is ban. That's his tagline. No. อันนี้แบบแรกครับใช่แบบแรกนะ If we have ถ้าเราเป็นคนไทยกี่คน4 คน we ครับ have the Banisher. เซิร์ฟครูซจิตบอยแล้วก็ปฏิภาณครับ He's right there. The Banisher. Yeah. Okay. Yeah, get it? I do. Yeah. Thank you. All right. In my native tongue, salamat, which means thank you. Yeah, sure. Yeah. You're welcome. All right. Enough of this hootenanny. We're gonna be Now it's a shindig. Okay, we're stopping. We're about to start the second pistol. Come on, man. Anyways, มันยังอยู่ back to the seriousness of things. Talon, as we have been mentioning, very strong on how they started on the pistol, especially with what we saw in their defensive posture. Now, with Team Secret going to be absorbing that impact, how does Talon play around this with a lot more bodies placed outside of A? Yeah, and a camera to watch their backs close. in the trap wire. They get ahead of that one way. Envy starts right in front of their faces. Catches them too as well. Oh, that fall Nate hits up. Okay. Good stun. At least stops them dead in their tracks. And this is just deja vu. We've kind of flipped the switch with this one. Ban coming into mid and will lose the fight against Bash. Governor and Cruz to what is remain. happening, dude? Spike dropped on A main here, and Cruz trying to do his darndest just to pick up that ghost for those long-range fights. Fever. That was Spike down. I mean, good luck. It's so tough here. You have to win so many battles. Yeah. Plenty of angles. NDG, he knows. Bash as well. White swing coming in. Nah. Yeah, I mean, it's tough when you try to push to a main like that and there's a breach. Because they have so much ability to just stall and delay you and set up your other teammates for success. In Envy, just as soon as there was contact, it was, fault line. And knowing that maybe if a player got ahead of it and was able to push that corner, he's right there to back up Jeremy. เครื่องติดโทษที Crossfire. No curse all good And that's easy ไม่เป็นไร for Team Secret. Yep. ได้แค่5ได้ให้5 At ให้ least they 5 ด้ว can ย find a pistol, a much I'll needed equal back. pistol win. They're going to have any hope of coming back in this one. And 4 Spectres and a Guardian is going to be the purchase. But full armors abound. So they really want แท็บ that แม่งดูกระ contact โปงไป play, เลย right? เหี้ยตั้งแต่เจอ He's แท็บ X-Men เข้าไปไหนอะสัตว์ NDG gonna get forced back right now as one of his trips not Oh, really shit. getting those How he kills. survived that? Low on bullets on the Spectre, so he's gonna get pushed right in here by Lenny, as you can see with the shorty. Still able to At least we got intercept one. and accept. Oh, good, And we that's got gonna one. be NDG alongside Bash. ไม่เป็นไร 3K for him. Just a swift round again here for Team Secret. Yep. โอเคมา Not too much เกมมันเริ่มตรง stress นี้ for เว้ย them in that one at all. Just dropping one of those Spectres, and they're going to switch it into a Judge. The old Jesse the Jesse special. ที่มันเอาจัดมาเลยเหรอ He loves this Judge on certain maps. Yeah. Usually it's on like Lotus, but here we go on to... There they are. Oh, great spot. Jesse's so good with his util. Yeah. It looked like a mistime too on Ban's throw with the Cypher Cage, right? Especially when it bounced the second time, or the first time. Yeah, I don't know who put rubber on the Cypher Cage. But Oh damn we scanned that It's got No some way. verticality, that's for ใคร sure. เป็น IGL ครับครูซครับผม This is so annoying. Jesse looking to just hold one of these angles, whichever one Talon comes through, if they come through. But for now, Talon's content to try to get some information, trying to see if they can find some weaknesses. Gotta be so careful. Yeah. แบนให้หน่อยดิ working แบนให้ towards หน่อยดิ something. แบนให้หน่อยดิ Yeah, it might not be good. ส in วย this แบ battle. น Yep, especially of how close Ban was. Oh nice Nice little Cypher Cage will delay Jeremy. Envy just about to go for that swing, backs away immediately, as the rest of Talon might be a lot more confident to go A. Nah, it's gonna be B. โอ้ตีบีเหรอวะ Spike as ตี well, บี so เหรอ you วะ can see โอ้โห Trap is set I though. don't want It's gonna be on Lenny with the Prowler. Nicely done. nice
That is not going to win. Nice Governor Let's go Pick or something, but it's not going to happen at W all. key bro Governor is just again ไอ้เหี้ย so ผม confident เมื่อ in กี้น่ากลัวสั่นเลยมึงถือจัดเดิน dueling เข้ามานะ capabilities. He just charges right out. แต่ของดีสตันสวยพาวเลอร์สวย All right, uses the satchel for a bit of that reposition. Trapped at Boba. Everyone else from Talon going to be just hunkered down, triple stacked on B main. โอ้โหไอ้สัตว์ Triple P Edging in. bro try this shit bro Ever so closely. No nade to force them back, so this is just going to be ถ้าเซน pure ให้ไปเป็นสตรีมเมอร์ contact. จะไปไหม He's got โอ้ a satchel, but that's just ใคร not จะ going ไม่ to ไป work. คำถามกูตรงนี้ Bunch of util still, so gonna be very difficult for Jeremy. Yeah. Nice round Nice round boy Just Nice good round move there. Well, good bounce back from Talon. Looked like maybe if Team Secret could drop another gun out of Talon's hands, it could be an okay round. But ลงมีภาพกว่านี้ไหมครับ 3 over มี is ครับ okay. มากกว่า Don't นี้ dare pull ภาพ out Jerry. 13-0นะน้อง Don't เขา you 13 dare. เรา This 0นะ is just กูไปอัดกอง awesome ซี for โอแล้ว Talon. กูแค่บอกว่า They know ถ้าใคร exactly ได้ that ก็ไปไหม for the กูไม่ได้บอก setups, กูจะไป right? เท่าไหร่ Tendencies as well. Could be a trap on the ถ้าเรา other ทีม side. ไทย to ล่ะครับ force ใช่ them ครั back. บ If there's anyone playing on the left, it's going to be easy for those already. Who is holding Governor? the angle Governor through is the a main. tier 2 It's player just from NA. clinical. Yeah, they knew that Jesse might hold that angle. Lene is from They were T1 aware ครับ of it Lene the มาจาก whole T1 time. ครับผม Yeah. ใช่ป่ะวะเบนช์ตัวสำรองมึงเขาจะไม่ผิด Somebody seems to love to play close quarters at that B main door so often. So, Talon ไอ้ซีเคทหรืออะไรวะ getting the advantage of seeing some of Team ซีเคทหรือ Secret's T1 อ๋อ ซี tendencies เคท against เอ Paper อ X ทีม and เฮียนี่แหละ using it against them. แบน T1 อ๋อ yeah แบน T1 เลน TS ใช่ Just trying to spread the map a bit is Talon. Now making their way in towards mid. ลืม Tiles hold for Jip Boys. 2 more members beginning to push towards the door. Yeah. NDG trying to hold tight angle. ใช่เล่นในสิงคโปร์ No ครับ traps, no smokes. แล้วครูเหรอ He อยู่โรง sees เรียน the cross though. That's going to be Envy alone for the meantime. NDG trying to make noise to at least give some assistance. Oi, And the yen. Talon a little bit lost in the mess of things. NDG's got to have the hold, which he does for the 2K. That's going to be huge. No, Transfer fucking went for close the from spray Governor. again. Shit. Now it's all down to Lenny. My captain, oh my captain. Are you going to be able to carry me My clutch king, through my that clutch finish king. line? เอาหน่อยดิ Plans to spike, plenty of time, 1 versus 3. If he gets 2 more kills, that's going to be the Nightfall available. Sees as well, does not know nice about the try. oncoming flank through market. That's not going to be enough as Jeremy comes in for This a is kill. 1v3 dude Team Secret, God keep damn. Talon at 10. I'll be curious if we're going to see a timeout now from Talon. They still got both of theirs. ถ้าเรา So 2-0 this เจ็ด might ได้ be ลง the ตอ time รี่ to ไหม take one. Just see if you can No bro really prevent If we go to Team like you Secret know from running go away to with like this. Masters Especially with the then showstopper maybe. there, you might want to take some consideration. Yeah, You do have a showstopper of your own, but looks like they're just going to let it ride. That's okay. Borkum this time โอ้ winning ไอ้ his เหี้ย battle. ตรงเนี้ย That's huge for Team เรา Secret. เสียให้ก็ That ไซเฟอร์ flank เยอะไปหน่อยวะ control 2ตัวเลยอะ makes the map a lot easier to read for them. Yeah. มันเด้าเข้าหลัง Just know 3 วันครับ that, 3 วัน obviously with the contact in mid that NDG was tracking as well. You not much confusion about what's going on. รอบนี้ in จะ that ลง round. OnlyFans And ยัง that's ไม่ลง when สตอ Team รี่ Secret is- That's when Team Secret is scary. Yeah, speaking of NDG, จริง he's ๆโดน on ตัวหลัง 50 อะไร kills ตรง right เนี้ย now, too. Yeah, he's good on this map. แล้วกล้องนั้นเห็นอะไรบ้างวะ He's that really impact. good. Yeah. Being said though, this is important for them because right now there's a lot of separation that we're seeing from Talon. They really like to go for these 1 versus 1s. Oh my god bro And yeah, so does Jeremy. Don't forget. No! Nice shot Cruz Oh, Cruz! That's a crispy. Bro, you're nasty. All right, he's coming in. All right, he's tagged. Okay. If he gets another kill, I'll be 100% more amazed. Times 2. เฮียเลยเน่ Lenny มัน now gets the catch onto Borkum. That's a weapon in his hands, as That well spike. as the spike and the Nightfall. Yeah, you never know. I mean, he's shown that he's willing to invest this Nightfall อะไรก็เกิดขึ้นได้ whenever he has it. Yeah. And it was a 1v1 last time he used it, but this time it's a 1v3, so ขอแค่แพนบอมก็โอเคเว้ย he could use it on the entry. Envy. เผาเลยไซส์ไหมเช็คไหมเช็คไหมเช็คไหมคำอุ้ยเดินซีทีเลยไอ้สัตว์ Oh, he never looked. เชี่ย Yeah. Lenny slips by. Oh my god. He's gonna get the catch on 2 of them. NDG spotted as โอ้ well. one side bro one side เล่นเลย one Oh, side trap is sprung. no There it is. ช่วย nice try I mean, it was good for NDG to kind of split apart, for Yeah, sure. yeah. He gets the information. That's all that matters there. Yeah. If he dies, it's fine. คอปเตอร์วั You สับโบ just set up Envy. I mean, Envy can just wait. And that's really smart Oh. from Envy to not โอ้ try to challenge เฮีย that ไอ้ angle. ที่เก็บไป3 ตัวบ้าป่ะวะ You know, coming out of elbow. No reason to.
You just hide there. If you die, that's fine. You've got 2 teammates coming for the retake. Yeah. There you go. Air fist bumps เห็นพวก for ผมติ่ม Jeremy แต่ there. พวกผมก็มีติ่มฮะไม่ใช่ Now you start to think this Aha. might be kind of a must-win for Talon. Things have Oh, been no, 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 yeah. sliding way too much in the other direction. I'm sure for their comfort. เรามีอันตีเกือบ Only 1 round this half. หมดอะกับเรามีอันตี3 อันอะ That's true. It did end into a 9-3. So Secret has been rolling in the dough in terms of rounds. Yeah, they're feeling just like Talon did. With a True. roaring start. Just saying, okay, yep, now we're on the defender side. This is our bread and butter. Eventually, I wouldn't mind seeing Talon try to go for one of those big ol' executes. Yeah. Just 5 stack it and just dump the util. But, you know, you got to worry about this. If you go over to A, you ถ้าเรา got จะ to ไม่ worry พอ about ครับ Envy setting up his util for whoever Deal, is deal. on the corner. In this case, it's Borkum, but it does not Okay, matter. we know which the Sova player is it here. It's tough to deal with. But Oh, instead, no. they're just trying to get some attention, bait out a little util, maybe bait Okay. out a player or 2 to shift towards A, and then they're going to use the Nightfall to Nice go on nade. B. There's the nade again to clear that Powder, trap wire. stun. The push in from Governor You know here. there's one As inside. Ban finds Jeremy Nice actually on the ban. other side of the map. It's going to be on top เอา mid. หน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย Governor now จี brings ตัวหนึ่งเว้ย in the joy. เอ้าซ้ายมือโอ้ยเฮีย But Ban ไม่เป็นไรแบนได้ doing so 2 much work on mid right now. Borkum also สวย falls. แบน 3 อันติ versus สวย 5. Northleft comes in. Now Team Secret, they've been exposed. NDG fighting back though. Bash as well. Now they get their own neural theft. Jet Boys caught in the action as the double swing comes in. ใจเย็น He comes ใจเย็น away. โอ้สวยพี่นิวเฮีย I was about to say Bro, he might go that for a full was- defuse, but yeah. not clean He needed to But pull okay, off. bro. I mean, it was just going to be Holy a shit. continued swing from Cruz, trying to do what he could to save that round, and just barely for Talon. A good เกือบ start. แล้ว You know, had to use 2 ults to get there, though. Yeah, yeah. It's going to be tough. I mean, that's great you're winning battles on the flank, but oh fuck the fact that you gave up market control so easily to Jesse, and he best just aimer เหรอ started- aimer ที่ดีที่สุด started ของ tearing them apart. 2023เหรอ Oh boy, this is going to be Team Secret's round. nice shit And guys all of a relax sudden, I was getting very concerned for Talon in this half, but just barely with that เดอร์เกอร์ B-main ครับ hold, 2023 they're able to get it done. And it's again so tough for people to clear that. เทียไม่ทำเอาเลยเหรอวะทำเอาไปแล้วรอบหนึ่งเทียอะ Actually, rounds to go here for Talon. Jeremy's just so close with the judge right now. He wants someone to challenge him. อย่า The double one-way เดอร์เกอร์ smoke. ดิมอนวันอะBan's gonna know something's up. Bring them down. And he's just chilling. He's like, Yeah. no actually like เดอร์เกอร์ this. 2022 ดิมอนวัน I'll let my trap 2023 wire do the work here. That's totally fine. less No reason, nah right? bruh Just- Yeah, yeah, yeah. Oh, Not wait, yet. Take it back. He's gonna try to push it with the oh camera. my no. god จัดมันแรงขนาดเลยเหรอวะ Probably thought that the danger was already done, right? Yep. So he wanted to just get that impact once again. He's been pretty confident for the past couple of rounds, and as honestly, fast this year bro it's been kind of back and forth as how much control he's gotten. Speaking of control, Jet Boys now coming in. Jesse Bash throws out the Hunter's Fury. Jet Boys able to thread the needle. Oh, they know, Envy's they know, aware they of fucking this. know, they Jet fucking Boys know. looking. The noise from the Hunter's Fury makes him look at the opposite direction. And Envy, 200 IQ. What? Lenny's back on it as well. The jump spot from Jesse Bash does catch เซฟ him ปะเนี่ย off ว่าต้องเซฟวะ of the position. 20 seconds and time is running out for Talon. The awareness is just brilliant from Team Secret. Now it has to be a save for Talon. The money's too bad. They can't afford to throw any more guns over. They want to keep these Vandals for the next round. Yeah, just โหทำไมอยู่ดีมันหันมาเช็คว่า stuff เฮี from ย Team Secret. Like, so aware of the space they've given up. Envy holding it. Jesse then does the jump peek. I mean, that's ใคร so วิ่งตอนแรก smart. ได้แล้วอะ It's so hard to be that aware in the moment. Like when things are chaotic and the game's starting to get a little bit intense in the middle of the round. Oh, yeah. Talon's trying to execute. Man, oh man. So another question is, Bro's aware, is actually. Talon Bro got gonna the fucking bank on the fact that Team Secret has tingling been, spider sense, bro. putting a lot more resources in dealing with Ban. Something and tingled. Kind of doubling up on him. But for a minute, it looks like they're actually just gonna have Ban double up with them. No, they're backing. เซฟเป็นจัดเกินสวัสดีครับ No, I think you're absolutely right. I think they need to. Yeah. And it looks like maybe Cruz is going to help him out. 2019 Young JW dude From the looks of it. I thought at first you were going to ask if Talon is going to take a timeout. If they, You're actually right. I forgot about that. Yeah, Talon Iไม่ทำเอาเลย think นะ they may want to consider it here pretty soon. We'll see. Yeah. If they lose this round, certainly there has to be a timeout coming. Yeah. They're closer to the finish line, so they have
a few buffer rounds, win or lose, right now. Yeah, I need to see him do a little bit more to bait out some utility at A potentially. Go on and explore a mid. This didn't go so good last time, as it was checked pretty early by NDG. And Jesse, yep, again. Caution yeah. here. He's going to keep track of you. That's what makes Team Secret so tough. เชี่ยมันไม่ให้สเปซเลย That composure definitely has gotten a lot better in the second half compared to what we saw with just Talon with the fucking go A bro smoke left side go A insane play กูบอกเลย Oh Jeremy. Oh B smoke right we go B Oh my god. He just gotta back away. No, he's not gonna touch that at all. Everybody's pushing in through market here though. Jeremy now brings in the payload. That's gonna be Bash getting the kill. NDG helping him out, and Jit Boy's holding on. Okay, he's fine. Gonna re-TP just to make them think about something else in terms of that reposition. Nice. They are actually playing this beautifully now. 2 versus 3. Spike in the hands of Jit Boys. He's gonna be planning it with 8 HP. Oh my god! In their tracks. Cruises pinch. อย่างนี้เลยเหรอ Jit Boys gotta go big. Oh, whoa, wow, okay. Okay, at least you got the bomb. That's money in the back. The fuck? How did those bullets not hit it? Yeah, again, tremendous awareness from Team Secret, just reading you every step of the way. Okay. Had the showstopper. เดี๋ยวนะไม่ตังค์ซื้อ You วะ basically got to sacrifice somebody as Talon in that round. มีตังค์ซื้อมันเสียติบีทได้อยู่เสียติเลสอะ There it is. I guess that's the reason why Jeremy also saved the showstopper, right? Because Nate more impactful on that top mid. If they kind of change the angle, at least he has a threat that will make Talon second guess that push onto market. That's okay. Teeny tiny bit angle, big showstopper. เฮียคนพูดอะไร you guys are fucking stupid. All right, well, let's see what Frost wants to do. He's gonna let him คน know โมโห for ไอ้เฮี sure ยคนโมโห how he thinks they need to readjust here because you only need 2 Frost more time, rounds. bro. That's it. Just need to find him some way The somehow. NDG effect? Yeah. Nah, the bro. economy's busted for him in this next round too. Okay. So it could very likely be an 11-10. ปักยูบอกกับปักยู You know, the attacker side for them didn't look great, but this defender side is กูร้องเพลงให้มันฟัง near ก่อน perfect. 100%. They're dragging them back. ปูตังนี่นะ You cannot pass this. กูปล่อยบนดำใส่มันแล้วเว้ยแค่นั้นแหละ It's like they're about to take that ปล่อยบน championship ดำใส่มันแล้วไอ้เฮีย wrestling and then just gets Oh, yeah, it's going up the ladder and then Team Secret just yeah, rips them down. Now Stinger's Guardian Bulldog. Stinger, okay. So a lot of Stingers. Yeah. It's just going to be some Yeah. kind of fast hit from Talon. You got to suspect it as Team Secret. And ผมตรงยาวสวยมากครับขอบคุณครับ in เธ the อ way of ability to slow this up. With Envy also using that เดวิดสวัสดีครับ Rolling Thunder of his last round too. Let's right? go bro This is the perfect time for Talon to do Oh, these kind careful. of nifty plays with the. Oh, I mean, Envy's so prepared for it. He has the assistance right behind him on Jeremy, so they knew something was up. Wait, it's a half buy, right? ไม่เป็นไร half buy เราไม่ได้ใบเต็ม Another one as well. Jet Boy's good damage. At least you got one. And he wants to fight against Borkum, so maybe he opens up that position on elbow, puts down the smoke, can pick up the rifle just in case. And now Ban slowly going to be picking it up. Yep. They recheck it. It's already gone. Now they know that Talon still has some tricks up their sleeve with the players that's remaining. If you could pass it over, you could go for a TP play, but Jit Boys is so weak. Yeah. And that's the best I can think of right now is to try to give this spike to Jit Boys and just send him to the other side of the map and pray. But with NDG so close, you know his util's going to be there. It's so Oh, they're stacking like fucking If Ash can 3A survive,อะ just throws out a shock dart and Jet Boys is done for. Yep. Electrocuted. 30 seconds left. Oh, they're pushing through this. Oh, okay, good trade. Bash kind of mishandles the recoil control there. 20 seconds and Ban. Now he's got, I'd say they got a good chance here if he can pick up the rifle. Sure, there it is. Now looks at the back of the alley. Nice shot. Comes around the corner here. The high-low from TS and Team Secret now into their own double digits. Now looking so in control of Team Secret on this half. You know, things looked like it was going to be a runaway. Come on, boys. For Talon. Come on. Team Secret's having none of it. 2 more rounds. Just too disciplined on this map. Their util usage at A main is so good. They expect you to come around that corner. We saw it early in this half as well. They
to shut you down. Set up those crossfire and get a good job, boys. More birds as well. โอเคเรามีอันติโอเมน Gotta love it, อันติ right? ไซเฟอร์ A little pat on the back. Oh, yeah. Oh, ooh, I know. I hear it. Okay. All right. He actually bypasses the fault line. This is perfect. Oh, he sees sees Borkham it. at the He corner, fucking sees it. has an Fucking sees angle. it. Does not want to Fuck throw him out up. the frag just so that. And Borkham, does he know now? Aftershock, reposition. Throws out the nade, pushes them back. No one pushing onto A main ผม for มา the สแต็ก moment. Lots A3 of ตัว eyes locked in on that elbow. NDG. ขวาแบน being ขวา pressed แบ by น Bad. เฮ้ย He's not into the site just yet. Lenny has the perfect time here to Oh get. no Lenny Secret. He's got one. Governor trapped. Has the help from Cruz. Oh, just what in is happening? case. What is They fucking would happening? really overcheck this angle. Ban. I must wait. NDG, he's alone, but he's got positioning on the smoke, and he comes in big with the 2K. Neural Theft activated as well. Gonna be exposing the 2 players of Talon. Oh, man. Is this I mean, really NDG happening? is so patient. Lenny Is there this gets really caught happening? mid-jiggle. When they swing the corner on him, and he pays the price. Can't get the aim steadied in time. Had the advantage of holding an angle, but just caught in a mid-step, it looked like, and that was enough to throw his aim off. Yeah. Now you have to save. That's it. That's all you can do is Talon, and it's going to be a tie ball game. Left. Yeah, 30 seconds, pseudo timeout. Use that time to just talk things over Overtime. while Overtime. All calm good. before the Overtime. next storm. But Team Secret's not gonna give them any kind of leeway as well. As you can see that Jeremy's actively looking for any players straggling right now. 10 seconds. เป้าอยู่ไหนวะ อ๋อ เป้าสีแดง Let's see how this kind of goes, and there it is. พี่ Swats เก away Jeremy. thank you for No. 21 months This is my rifle. Get your own next You round. can't have it. Mine. PK จัด subscribe ขีดล่าง It's like dealing with your younger sibling. Which I do not have. Oh, yeah? You don't? Yeah. I have one. Yeah. How's that going for you? Oh, it's great. She's awesome. Okay. My sister Nice. is. And I seriously โอ้ mean เชี่ย that. เพลงแม่ง Yeah, yeah. เพลงดีว่ะ Older อ๋อ siblings what a or good you? play dude No. You're I'm the an only only child. Ah. Yeah. oh it's like Explains a lot easy of bro things, this guy right? said bro. You never struck me as one if it makes you feel better. Thank you then. It does. All right. Operator for Jeremy. Truth. All right. Governor actually coming up on top of the site, or excuse me, B main here, just to check maybe if he can get that off-angle position. Not going to happen this time. Looking into the resources of Talon, you do see Jet Boys. เฮ้ย เฮ้ย They want to make a play for the other โอ้ย orb ใจเย็น and try to get the showstopper, right? So Governor, they're going to try. I mean, I'd love to see just a big coordinated execute here from Talon. It's tough because it's so easy for a no breach it's gonna to be the just sit same on thing site over again and มัน harass จะเป็น them ภาพ with เดิม utility. เว้ยมันจะเป็นภาพเดิมจริง Showstopper กูบอก could เลยตรง make เนี้ย it easier, and you can see Borkham trying to contest this ๆ angle. oh no Jeremy knowing no a bit of Please what's going no. on in mid. It's just, are they going to be ready for this op? okay It's going to be smoked off. If they can bait the fault line, that showstopper is looking mad terrifying right about now. Jeremy's just holding on through the smoke here, but 40 time วิไอ้ is สัตว์ passing 40 วิ by, so it's going to be going down in just a couple of seconds. There's Cyber Cage to push as well onto Market. Jeremy throws out the nade to separate the players of Talon here. That's going to work, so a paranoid to follow up. It's ขอ gonna ร้อง Actually, that's a paranoia from the other team here as they actually hit each other. Jet Boys comes around for the flank. That's going to be him down. winnable 2 versus 3. Has to readdress the smoke here on Boba. He holds the angle while Cruz comes in for the flank. This is going to be perfect. Now they know that Jet Boys is right in front of him. Gets a lot of information in. That's going to be the trade that's good for Team Secret. Cruz. Oh, now they comes fucking around, no! Borkham so No! aware of this, and Team Secret claim the advantage back. Oh my. All tied up. And Team Secret has a complete grasp on this game right now. There is nothing that Talon can do right. Yeah. It's every step of the way. Like NDG there playing inside of a smoke. Doesn't even get hit by the flash. And just as soon as it No drops, way, he's no right there fucking mowing way. people down. Talon scrambling to react. oh That is my a heck of a shot god there. fucking fucked up the cyber cage bro That Jeremy's able to find with that operator. Just holding. I have All of to a sudden. that's another timeout
Who hit the paranoia onto Talon players while they're pushing in? Was that Borkum? Because I was looking at the minimap and it didn't look like he was anywhere on site. Yeah, I don't know where that came from. It was Yeah. from downtown, that's for sure. Yeah, for sure, right? Fucking That kind of Al-Sulai for sure Al-Ghaib. confused Talon what was kind of coming up, and you saw NDG play perfectly through that, to that flash and kind of hit them right as they were coming into market. Oh no. I think the score is 11-11. ไปของจริงว่ะเฮีย I think our graphic down there is 1 round off, if I'm not mistaken. Unless I mess around on my score tracker. It's possible. But on my score tracker, we're on round 23. Yeah. So 22 rounds should have been played. Probably all right. Oh, wait. No, it really Am is. I wrong? There I am you go. wrong. I missed a round. Okay. Okay. It is 12-11. ตัดกูเจิมตัดเจิม All right, so in our defense, this has been an insane first map. Lots of ups and downs for ถ้า sure. คิดว่ามึงทำอะไร Any ผิด case, Talon, they got to bring it back. They have not used Governor's ultimate in a few rounds now. เอาเลยได้ไปเก็บเยี่ยมมึงเห็นกันมาเลยแชท They 15 want to do something 16 big, as you were kind of mentioning. Oh no, Jeremy, the fly swatter! You don't do that to Governor! Oh, that is so unfair. Unbelievable shot. Oh, he even brings his own. Insult to injury here from Team Secret. Jeremy carrying the torch here. Jet Boys with the drive-by. Borkum quick on the refrag. And Talon is 11 all they get as Lenny, the IGL, gets pinned to the ground. And Team Secret somehow pick this game back up. Yeah, I mean, just ridiculously good defender side from Team Secret. That's all there is to it. Just Talon never felt comfortable on any of their executes. They were stymied every time they tried to set something up. Anytime they tried to cut through market, try to push A main, it was just shut right down. ไม่เป็นไรเฮ้ยมันแมปมันเว้ยอย่าลืมไม่ใช่แมปเรา Well, แมปเราแมปต่อไป guys, please take it away. แล้วกูว่าจริงๆแล้วแมปต่อไปแมปโดตัสอะกูว่าโดนเคาน์เตอร์แน่เลยวะกูไม่ได้จะโกหกนะแต่กูว่าโดนเคาน์เตอร์แน่เลยวะไอ้เฮียกูพูดจริงต้องการเป็นขอบคุณ3 เดือนครับ So crisp, but then Talon on the second half had them red every กูว่าแบบต่อไปกูโลตัสกูไม่รู้ว่ะ Team Secret really repeatedly, fortified โลตัสเราเก่งนะเว้ยแต่ Secret น่าจะอ่านเราวะ times we saw it happen around that market area. Yeah, I mean, I think in the beginning, Talon, what I liked that they did was that they were trying to take not even fucking overtime, bro. side, right, to make sure, because a lot of times the attack has the initiative. So that works out for the first half. It hurt me, bro. Of it for sure. But as soon as that swaps, I mean, Team Secret, their coverage is so good. And they do the same thing that they did to Pay Price, where they'll purposely leave certain areas of the map open. นี่คือทีมที่ชนะเป็นเล็กมาเว้ย They can think that it's a hole, and then they just know the timing on when to recheck it, re-clear it. And Team Secret has been so good with that through and through. I mean, we saw it happen so many times. I think at times it was Envy or Borkum just kind of watching up around that elbow area around the A site. And even when, players like Jim were going for a look, they shut him down. Insane, and it was just so difficult yes, for Talon, especially what in a that second fucking half, to game, find bro. any sort of headway, any sort of leeway. They just couldn't really make their way onto site. Band got shut down, Jit Boys got shut down, and โดนชัดดาวจริงอะชัดดาวเลยอะสัตว์ just straight execute into the B site. It doesn't work. There were a few rounds where Governor went ไม่เป็นไรแมป2เว้ยปะ diving in, able เกมมันไม่จบ to get a quick spray transfer, a double kill. เกมยังไม่จบ After a while, จ่าข้าวอะไรตอนนี้เอาไปเก็บเลย I have to say it happens because of NDG. It happens because ถ้าเราจับมือกับเซนหลอกเด็กไม่หลอก they had the one up around the side of market. แพ้ครับ Knew exactly โดน how คัมแบ็ก to get in and out of it just to shut down Talon. Yeah, I'm really curious. กเวอร์เนอร์กูโดนจับเลยโดนจับทางเลยเฮ้ย What Talon seemed to be wanting to do when they were on that attacking side in the second half was obviously on a timing, Band starts to re-explore, things like that. But Team Secret, they've never felt pressure to let go of that control either, because they're willing to just leave a spot open. Where's the chicken at, bro? This is also why they were pretty good at What the even fuck, man? Right? They would leave a site open. They would just ignore certain parts of the map and say, we just need to accept the fact that we. Where's the fucking chicken at, bro? That it's an opening, and just make sure that we re-clear it. Or They made us the chicken. And they're bringing it right here to Sunset. Yeah. It just works out so Al-Sulai Al-Ghaib, bro. well. The way that they control the map, holy shit, man. lack thereof, and actually reading off of it. เจลินมีแม่งลั่นสัตว์หมา I don't know if it's like credit เซนวอซับโบ side yelling,
but everyone is kind of performing all across the board. But the one that โบเอาจริงๆมันเริ่มจากไอ้เฮียนี่เว้ยมันเริ่มจากเฮียหน้าหินไซเฟอร์เนี่ยพ่อมึงอยู่ดีก็ตื่น and on this ไอ้ map, คุย especially right on this sunset on the B site, he's been showing อยู่ how ดีๆก็คม capable he is of anchoring ผมพวก this กูติดลบหมดเลย site. เย็ด You แม่ look at this อยู่เป็น clip คอมเมนเตอร์ right now. Having that cyber cage, putting a wall, you know, แพ้ก็เพย์ออฟอยู่ดีใช่ไหมครับ but the damage has been 90% ครับเธอ at that juncture, like Talon really struggle with recovering. They just lost so many rounds in the second half. Even มันมีราวหนึ่งนะเว้ยถ้าเราตีมิดไปเออะโอ้ my god we could have won bro we could have fucking won bro อกละให้เอากุหลงไปเลนแน่ลั่นแค่ต้นเกมเอากุหลงได้ to admire how well they played it, and not to mention, I mean, that breach also provides so much value. น้องหมี Now we are going to go to ทำดี Lotus ๆน้อง next. It almost went into an โซเดีย overtime. 12เหรอ Even though you're right, the last couple of rounds looked very ไอ้ convincing. เหี้ยกูต้องไปเข้าห้องน้ำเร็วกูเจออย่างงี้เข้าไปเดี๋ยวกูมาแชท Lotus will be so interesting between YouTube these ใครดู two อยู่ฝาก because, กดไลค์กดซับกัน you ด้ว know, ย the นะใคร few มา times ใหม่ we've อะ seen Secret play it, we've seen a very different kind of Secret play. Both all those times on Lotus and Talon as well. Like, are they gonna be? Which comp are they gonna be playing? Yeah, I mean, I've got my eyes on Talon, right? Because I gotta believe that Secret, they're gonna stick with the fade for Jesse Vash. Otherwise, it's been the same, right? The kind of meta composition here for Lotus. And while, yes, it had that rough showing against Zeta Division, they've cleaned it up. Now, my question for Talon is you saw Jesse Vash struggle in that first game of Fade. Was that just first game jitters on the Fade on Lotus, or was it specifically because of the Neon? Because the Neon timing, if you're not used to it, it catches you off guard. On top of that, Jip Boys seemed to actually a lot more in sync with the rest of the team when they were playing that Neon comp, even though it was less prepared by Talon. I mean, Jip Boys in their previous comp, sometimes in the meta comp, he's off a little bit too far, right? He's a little bit too late. Sure, his firepower is still good, but I'm curious to see if they just think, all right, listen, the mind games are already out there against Team Secret. As a team, our communication, our sync seemed a lot better with this Neon chamber. Let's stick with it. Really have to wonder, and I'm kind of somewhat hoping that they do go for that Neon, because just the idea of it working out that well, the idea that it could, you know, throw off that timing, and maybe Team Secret might not be able to adjust in time for this. It's something that could really bring us that third map. Now, what might be interesting, guys? News just came in. Lenny is subbing in for Surf for this map to Lotus. Does that change things for how you guys foresee this playing out? So Lenny was playing it the last time that they're playing the Neon. So that's got to tell me if he's staying on stage after that first map, then that tells me that they have to be playing the Neon. Lenny's gonna play Lotus too. If Lenny is staying on, then I gotta imagine that it's going to be the Neon. Oh. Yeah. That's It's gonna be the most Neon comp? likely unless they've completely cooked things up, and that's not out of the realm เล่นได้ลงแบบนี้ต่อ of reality. And now we are getting a correction. It's Surf actually coming in for Lenny. So now, does that mean we're going to the other comp? Okay. Okay, so if ไม่ it is คือมันเป็น Surf 2 คอม subbing, ใช่ปะ it makes มันมี sense, คอม right? 'Cause Lenny was playing that first map. So if คอม there is a sub in, AQ which I Joy assume, ที่หมีเล่น production got told that there is a sub แต่ switch แต่ out กู here ว่า for เล่น them คอมนี้ too. ไว้เล่นคอมนีออนจะเอาคอมนีออน It has to be that first comp เล่นค or อ at ม least ใส่ a นัวแบบ different ใส่เร็ว comp, อะ not the Neon Gecko chamber, because I mean, sure Cruz could play the Gecko, but it really Bye-bye. seemed like they were relying also I on will secondary become calling there for Lenny, JJaz they were playing the Al-Ghaib. composition, Cruz's comfort with the Omen, things like that. So กูเป็น or with the Al-Ghaib ได้ Viper, เหี้ย I gotta กู say. รู้แค่นี้แหละ So I'm imagining Surf, he's been very good as that lurker with that Viper. JJaz with some Al-Ghaib. Sentinels. I think he's coming back in as the Viper. That leaves Cruz to be the single initiator, in which case I think you go all ซื้อ the เส้น way ทางร้านที่ไหนครับ back to what you've been playing previously. ซื้อได้ที่ Question is, like, how does ทา that รอน fare ช็อป off against บน Team Secret, because you know they've played against Shopee the ครับ competition probably Drinking his own many piss times damn bro before, but As does far as you Surf live in have hand, an edge huh? up against them? I do think it's rather interesting anyway for us to say that this Neon comp was originally just for T1. They wanted to surprise T1 to have that sort of advantage of surprise because they were expecting that original comp. I don't know how that's going to play into going against Secret like you guys said. Now, we're going to find out if Will also returns to the board today because we have our guessing game. Yeah. Which team will have the player with the highest ACS? Oh, which team will have the player with the highest that ACS? That does change things. Okay, not total ACS, player with the มึง highest โกไปไหนแล้ว ACS. ยังไม่บินเลย Oh, we don't have much time. We got to pick. Oh, viewers, do I stick with you? No. All right. Talon? Who do you think is going to be the Secret. player? Who do you guys think is going to be the player? Jeremy. Jeremy, of course. Okay. 100%.
I'm saying governor. Governor? All right, we're going for the governor. Let's see how this goes. We are going to see the agent โอ้ยแต่ picks. เฮียโดนสกิลแต่ยิงได้เนี่ยกาก่อนเลย You know, สั we're ตว์ gonna โดน see ส if ตัน this แล้วยิงได้ comp พ่อ is มึง going to อะ be the original comp or a brand new comp altogether. He had some time to kind of figure out a new comp on ซินวัสดีครับ In a little bit. a little bit. It's been done by other teams. But I mean, obviously, Bro, already close your Team eyes Secret, and tell me you what can't the- read what too the much into fuck, this. It's bro? going to be hard to read which What? one's coming out. Now, And I closed my eyes, stage, bro. that should give them a bit of a better idea. So fucking right? dumb, That, bro. okay, there's a good chance it's not going to be the Neon comp since Lenny was playing there. With GE the ได้ไป help ต่อ of ไหม the ครับไม่ได้ไป Cyclone แล้วครับ alongside their current IGL crews. Curious to see though. Yeah. Okay. Okay, so yeah, they เฮ้ย go Back back to to it. that. Yeah, Ow. Governor playing that raise. It's still เขา going เลย to be เฮียไหน Ninja มัน Boys บอกว่า on เล that เน่ลง Omen. ไอ้สัตว์ Surf comes back as a Viper. เอ้า Okay. โกงเฉย Now, okay, a bit of the switch up, right? So Ban's sticking with that Sentinel on that Killjoy. So Surf's going to be sticking with Surf the lane. Viper. So he's really digging into that Viper Okay, role okay, here for okay. Talon Esports. ไอ้เฮียแล้วอยู่ดีมันก็พูด To, ว่า you know, kind of go off with the pack and just kind of try to find some. ไม่เขาบอกว่าได้ข่าวมาจากข้างในว่าเลนเน่ลง เมื่อกี้เขาพูด some of เขา these พูดอย่างนั้น openings against Team Secret. Bro, fake news, bro. They might just be able to make something happen, but at the same time, like you mentioned before, Will, Team Secret have a really interesting way to control the map, sometimes leaving intentional gaps. So again, although Surf comes in, how does this fare off against a team like Team Secret? Well, Lotus is one of those maps the first half won't really determine who's going to win the map. So this is going to be a very exciting map too. We're going to go to our casters. เฮ้ยหมีมึงเล่นก่อนไอ้สัตว์น้อง แรงแชร์ความรู้มุ่งก้าวหน้าคว้ารางวัลเป็นพวกเราที่ดีขึ้น แต่อย่าลืมซื้อสกินทารอนด้วยนะ Thanks จริง for ครับ that น้อง one. ปะฟูๆเว้ยน้องชาย Here we are, coming in, map number 2, Talon and Team Secret. Okay. Best of 3, so this means that แชท TS พิส is ตอลลาวปิดแทงปิดโพนะ on this series. For now, เย่ดำอะไร we'll ไป see ดู how คลิป this ไปดูคลิป readjustment from Talon works out. มา Yeah, no doubt. It is a different look, and you kind of wondered if maybe they were going to stick with the Neon, considering how much difficulty Team Secret had against Zeta with it. But yeah, it is เรา gonna be เล่นหน้า A interesting. 3 I คน mean, Talon is happy to change เขาเล่น comps หน้า based C on 3 their คน opponent and based on their reads, and see if they can get it done. Crew's just going to back off, set the turret up for a contact play here at the front of seat. They're just going to sneak in. there it is. Prowler being thrown out. Surf เดอิน already สวย easy time here, especially with all of อิน those หมี blowing สวยหมี players on TS. ไปน้อง There it is, quite quickly deals with it. NDG's a little bit too far from Jesse Bash, so might be waiting a tad bit there for that response. เตียน Surf เตียน as หมีเตียน Jesse Bash does pick up เอา the spike. เอาเฮียวิ่งออกไปเลยเฉย Takes สัตว์ back away. So, I mean, they do get that spike back, but the damage be done as they're down to 2 players. Yeah, that's a They're little bit going of a bait And there there is from Talon. Jit Just boys saying, at yeah, we're A, gonna give bro. you that door for free, we swear. Come คือ on มึงคิด in. ดีแล้วเหรอ ว่ามึงจะไปในบอมที่มีจิตบอยอะ There's nothing scary inside this house. ฮะ มึงคิดดีแล้วเหรอ Oh, yeah, this is he just needs to wait. จิตบอยกับทารอนคลาสสิกของเขา Spike planted. They're all coming through spawn though, so it's gonna be a single direction attack, and he tries to go for it, and Jesse just shuts him down. That's one paranoia away as well. So now that big retake utility is out of their hands, Jesse Bash now coming around the corner. He spots out 2, plays around the tree, and he is Groot. NDG now in a 1 versus 1 has the turret to actually work around with the spike here as well. He's going to activate everything. NDG pockets himself first, and that puts him down to 1. That is just so much damage, and Cruz, pressure be done. Team Secret pick up the round. I was just about to say, Cruz, you could die to the turret if you're not careful there. He was so Alright, I'm not gonna out say of shit, bro. กู the จะไม่พูด jaws of เฮียอะไรแล้วเว้ย victory. Talon finds defeat. I Good to just hear. wish Jit Boys hadn't swung this. Yeah. He needed to wait. And then they're all just coming from the same angle, and Jesse picking up where we saw him on, against Paper Rex. Yeah, I don't know. A little bit labored from him, but yeah, I think that's the biggest smile I've seen out of Jesse. Oh yeah. But I mean, it's just, it feels like Talon now, the pressure's starting to get to them. They get this win, they're in the playoffs. If they don't, well, then it kind of depends on what happens with Gen G and RRQ. Yeah. Do not want to leave your fate in others' hands, no.
Now coming into this, Jesse Bash playing with the Outlaw in attack. So he's looking for, I guess, that value. He's been one of those players that we've seen. I think he's one of the top 5 that we have right now with the Outlaw kills, alongside, I'd like to say, Polvi and Forsaken. Oh, 5-man peek for Jeremy here. Spots out one. Might know something's up, but they actually cross into 3. This is huge right now. So if Jeremy doesn't read this properly, that could be the overwhelm that Talon are looking for, but he books it out of there, knowing that, again, there's a little bit too much of what's happening on Mound for him to kind of deal with alone. Yeah, and Jesse's got an Outlaw too, Oh, so sees it. yeah, huge. Get out of there. Oh my God, he stuck around for 2. He wants some kills. Now, that juicy little Guardian out in the open, you know that Talon wants to pick that up for that extra firepower here on the exit. It does work perfectly here for Team Secret as they do pick up the kills. Jit Boys abandons that play and goes around with 35 in the Classic. Probably just gonna die to Spike. Yeah, for sure. That's the Map ที่แล้วโดนคืนเหรอ Yeah, I mean, Team Secret โดนไป reading this ไม่ round ใช่ pretty คืน darn มัน well. กัน I mean, จ yeah, ริงๆ Jeremy วะ dies, แม but ปกัน whatever. It's มันกัน not สุ a ด big เลย deal. Losing one player เฮ้ย on your anti-eco is perfectly fine. That's a nice round for Team Secret. Talon goes for the gamble, and as it so often does, doesn't really pay off. And now you look towards these buy rounds. Cruz is going to go for that Odin very quickly. So that round 3 Odin, going to find some damage early. See if they can snowball a few rounds on the back of that. One enemy remaining. Maybe hoping that A is going to be the direction. That's usually where these Odins end up. See if you can get some value out of those spams, out of those wall bangs. I think he's kind of doing the same thing as well with the Guardian. Cruz can trace it back to the sender, but I think he's already out of there. Face your fear! Oh, okay, very early use onto the Nightfall, but I mean, this is perfect. This clears up the entirety of the site already. It forces back a lot. Jeremy uses that satchel to boop him right on top of the site. So he has that nice little vantage point. Cruz. He can't find Jesse before the spike gets planted down, but that's a good kill onto the IGL. Now it's a 4 versus 5 on the retake. Every single player now holding in. Envy might be a little bit too close for comfort. Gets shut down by Surf. This is why you want to bring him in. His fragging capabilities is out of this world, and he's going to be set up for Oh that my ace. God, Surf! Surf? Let's go, bro! Tidal wave. A tsunami. Holy! He gets overwhelmed. He's God definitely damn! riding a wave that round for sure. And hit that great wall Fuck bang yeah, to start bro. off. Fuck Just wrapped yeah. in there and he got a smile. กูจะไม่พูดเหี้ยอะไรละ on กูพูด Cruz's จริงเลย face แต่ละ after that ราว round is over. Yeah. So able to hang on to the Odin. You only drop 1 gun. That's a frankly giving up a plant that, you know, okay, essentially losing 1 player on the plant, but and only dropping a gun here for Talon. That's awesome. You will take that every day. อ๋อ Just getting that one way. มาดิสัตว์ Using it against them. Yeah, Viper Spit also out right now for Surf, so lots more resources here for Talon to back up on. Ah, here it is, another setup for Talon on that Rubble play. They're going to be bringing in the double satchel as well for Governor, but Team Secret, oh, it's going to be a fight between the 2 of them. The nade onto Jeremy just somehow manages to take the brunt of the damage, save himself up. Governor gets somehow survives. It's Jit Boys offered his life for the cause. Gonna get the pick there for Ban. Backs it up. But they're giving up all this space. They're expecting this rotate over towards B. This is a hard read from Talon. Thinking that this is what Jesse usually likes to do in those situations off of contact at Rubble. There's a good season there from Cruz. And that's why Jit Boys went deep on top of Rubble. Ooh, Jesse. Man. Oh, my. Yeah, he went for the white swing there to counter out Jesse, but tracked it a little bit too well. Now Envy gonna get refragged quickly by Borkham here, but now Talon knows B is open. The smoke actually kind of weirdly set up here for Borkham, so there's that teeny tiny position for them to just swing out, but now, yeah, Seeker's gonna go A. Governor 1 away from a showstopper, but may not come into play. He's alone. He might actually not be able to escape. Going back into tree. There. Doesn't even decide to do that, as now Borkham
Whiffs on the first shot, and the Governor's going to be in the 1 versus 1. Spots out where Jesse is. There it is, playing with the showstopper. Vash tried to go for the preemptive strike. Not What's up, gonna happen bitch? this time. And What's up, Talon bitch? strikes back. Yeah, did end up having to use that showstopper. So Let's go, bro. I mean, in some ways, that's not too bad for Team Secret, but I'd rather get the round win. Yep, there you มัน go. เครียดไปวะ They saw มัน that. เครียดไปวะ I'm เฮี pretty ย sure they saw that C's connect and thought, well, แมป let's 3 go แมป for อะไร it. ครับ Breeze ครับ And it was enough to get one. The trades were good for both sides, honestly. A little bit whiffy there from Borkum. Yeah. You know, Jesse did what he could. He knew that he had to just try to kill Governor while he was in the air. Yeah. You know, then the round is his, even if the showstopper connects. So Spike's already down, but just can't quite get it in time. And now it's going to be a save for Team Secret. The Viper's Pit still could be in play for Talon, but they're trying to contest this mound. And oh, that TP from Borkum. Yeah, Borkum's going to try to at least creep his way in. Not going to happen. As Jet Boys does get that vantage point on top of the box. So that high-low setup, right, as you can see from Talon, really helps out the control on mound. I mean, if it goes awry, you still do have crews to open up that door. Maybe just shoot through it with the Odin that he has. Absolutely. They're pushing space. Ooh. Aiming as well exposed. Vash. One enemy remaining. NDG's alone. Down, attacker spawn. Well, let's see if he can find any value with this Sheriff. Yeah, he can. Looks around the other way. Paranoia right up into his face. And that's going to be that. Good control for Talon. กูห้ามพูดเหรอ Most ไอ้ of that สัส round. กูใจจะขาดแล้วกูพูดจริง The rebel กูใจจะขาดเลย player, เฮีย กูพูดจริงเลย The top position or Jit Boys. TP's up on top of the box. Yeah. That makes it easy there to counter that little TP play from Borkum. Well identified, well read by Talon. Now, looking to see if they can continue to string some defensive rounds together. That Odin has not left the hands of Cruz. Still looking to lay down that fire. And this time they're playing a little bit further. I was going to say they're playing a little bit further back. They weren't using the Cruz utility necessarily, but the Haunt set up to take rubble control. So now you know, okay, they're definitely not coming A just yet. So that sends the reinforcements over. Yes, there is the pit there as well. So, but nothing other than contact for Surf to play off of in there. I mean, they do have Prowlers to maybe, you know, flush out Surf. Right. Yeah. But no, they're bringing in just NDG to go for that very far away lurk. It's the classic 4-1 split here for Team Secret. Baby door opened up. Borkum now throws out the Paranoia. Jit Boys trying to escape. And actually does smoothly through the other side of this wall. At least able to bait out some utility and buy some time here as Jit Boys. Smokes are coming down. So this could be either way. Counter smoke from Jit Boys. I could see them cutting through Baby door here. Making their way in. Has to clear that Haunt. Governor just going to try to hold a crossfire with Jit potentially. Oh my god. Yep. Oh. They got to go through Baby. Yeah. Cruz. 30 seconds. Team Secret really pressed to actually make some plays happen. They opened the door for a little bit of that, I guess, second guessing here. Not going to take too much damage. Ban shut down by Jeremy as the rest of Team Secret flood right in. Surf. Good contact, but Vash is going to be getting the upper hand of that one. Governor only has the boom bot in hand, so he's not going to be able to do any kind of flashy things. No satchels to utilize. And this is going to be a very difficult retake for Talon. All going to get started by Jit Boys if he can, but NDG's got the tight little angle at the corner right now. And does not want to fight, especially with Governor falling. Just gonna have to save now. This is a save, bro. It's the little things that Team Secret does, like opening Governor that race, door, yeah. Game lag known,ครับ. Cruz Game from lag being able to known. hold that spam towards Baby Come door back. and gives them the opportunity to go in there. And Talon just ถ้าเราคนไทยเหรอ trying ใช่ to take, ครับ you know, contact plays. Okay, well, Is that's that one. really trying to stab him? I think he was just trying to bait him out for his teammates. Yeah. They are going to get him in the end, and that's fine. But money's bad for Team Secret, so I'm a little surprised they went hunting. ไม่คือถ้าเรากันได้6ใช่ปะ I guess they have a lot of alts. Yeah. And Jeremy's going to grab a judge with the มากกว่า6ก็ showstopper, โอเค so แต่6คือ maybe just try to bust in through B. Man, bro. Or C. Judge can be good on C too, but yeah, I mean, this is just very well handled by Team Secret. Working the map nicely, winning battles, winning their 1v1s.
setting up themselves for a pretty clean round. Now you've got huge ults. Jesse Vash with yet another แพ้ nightfall. เข้ารอบไหม มีสิทธิ์ That อยู่ zero ถ้า kill แพ้ on Fade on this map has not phased him at all. He has come back with a vengeance. Oh yeah. Speaking of 0 kills, I don't think we've seen a kill from Cruz with the Odin. He has 1 kill, but I think I was ต้องเชียร์ pistol Secret or ว่ะ something. There. I can't remember one with the Odin, yeah. Yeah, right? สายเจ It's อ just been กู a lot of ว่าต้องมา suppressive เว้ย fire here, just to kind of, you know, herd shepherd TS around the map, but TS has been pretty good at not taking any damage from what it looks like from that Odin spam. They're wise.สู้เว้ย They're Secret wise to it for sure. สู้ Just trying to find value. Let's go bro Cruz. But they're Let's leaning go, in Jesse towards Wash. A still. Let's go bro Actually more of Jeremy a C hit. Yeah, you've Let's got two go players bro there. And all the pressure now looking like it's going to be on. You guys are the Surfing. fucking best Yeah. player in the See game what they can do. bro Here comes that nightfall. Oh, they're going to dodge it. Oh, Jeremy's bringing in with the rocket. They back away smartly, not wanting to fight against Bro, that. nice try, Envy Envy. very far away, and Jeremy! What the fuck? Sorry, that's not an O. Damn Surf Jeremy's gets the so refrag quite good quickly there, and I did. Okay, I am taken aback by that play. I am too. I'm just sitting here staring at my screen like, Let's what go just easy happened? post plan easy post Thought plan that bro maybe he was on the smoke for sure, and then the 180 is just marvelous. Anyways, Easy, lots more easy, bodies bro. here for Talon to throw out in this retake. ทำได้ easy เว้ย Jet เชียร์ได้ boys now with the paranoia to get things started with. That does get the blind onto Borkum. ชิวๆเลยชิวๆเลย NDG coming ชิวๆเลย around right now for the post. เชียร์ใน They come ไทย right ในไทย out, ไม่เป็นไร bit by bit. And it's actually working out somewhat here as Governor falls down. Cannot go for the full defuse as Jesse Bash with a single HP hand in hand with the newcomer clutches the round for Team Secret. I mean, just tremendous กู discipline here เชียร์ from ใคร Team ก็ไม่ได้ Secret เลย on ดี Mount. สัตว์ตอนเนี้ย Just never over peeking an angle, just taking a couple shots, backing off, taking a couple shots, backing off. Yeah, you get the space cleared. โอ้ Disgusting. มันไม่ได้มือมันยิงไม่โดน And there's a numbers advantage for Talon. Oh, the Haunt got the spot as well, but didn't really matter too much. I mean, they were my just God, Jesse holding that Wash, angle. bro! And Team Calm Secret down! is just so fearsome on this map right now. There is no pause since they took control of Sunset. They're right back in it. Yeah. Bro, this fucking guy's Talon insane, bro. stunted on the plays that they were kind of hoping Bro, for. J for Jinx, I don't even know what it is for anymore, man. Did look as well though that with the smokes that they kind of had, Oh, didn't to really see help that the one. post Oh, plan highlight, for yeah. what it looked like. No. Yeah. There were still the angles off of Mount, Germ right? and Yeah. Jinx, bro. God damn, bro. That was their Viper surf because Envy got caught early. Yep. And it makes it so tough. I mean, if you're not winning that battle against Governor there, against Envy, that's เอาละโค้ดให้ละ so tough. Yeah. ทำได้เว้ย And then again, but Team Secret plays ทำได้ it เว้ย so well in that mound angle. ถ้า Like, แพ้ again, ก็ยัง some มีสิท players ธิ์อยู่ will ครั just บ like hold that angle and just เห็นใน spray ช่อง down, ไทยบอก right? ว่าถ้าแพ้ And just try 2-0 to ก็ไม่ go เข้า for นะครับ value, เข้า but ครับ instead they just มี keep สิทธิ์เข้า peeking, just keep ถ้า peeking. RQ แพ้ 2-0 That's what makes them so good is, Team Secret's fundamentals ไอ้ are จัดเจอมือพี่เครียดจัดไม่ very, very good. It's locked and loaded. มันไม่ได้โดนคัมแบ็กก่อนดิ For Talon, just seeing if they can scrape something together here, tie the scoreline up. You do have a showstopper for Governor. There. But he is solo holding C long here, so yeah, เมื่อเช้าพี่ทีมบอกโดเนทบอกชักว่าจนมือ just in สิ case, so maybe even the satchels, just a quick getaway. Yeah, and you never know, like they try RQ เจอเจนซีครับ to overstack that angle or something, and you get like Did he spot him? Oh He my did. god. He's trying to run away, but Cruz. Oh no. That's going to haunt him for days as he tries to reposition. Governor gets caught by Borkum as well. Nano swarmed by Ban to We delay need things. you, bro. But he's alone on the We side. actually need you, now bro. Jet Boys is going to be doubling up with him. But they know something's up. They can always just back away now that they've picked up 2 players of Talon. Oh, this is Ban and Jit Boys. Gonna have to go huge if this is gonna be an A hit. I mean, it could be a pivot. จบคู่นี้มีไหม to ไม่ be มีแล้ว honest. That's kind of what I'm sensing that Team Secret would like to do. They're just looking to see if anybody's gonna get a little over aggressive off this lack of information that Talon has, but instead they're เฮ็ด mostly แม่มาเล่นกวนตีนสัตว์อ่ะ Surf มัน looking to try to ตัดไป be 2 ตัวแล้วมันยังไม่เดินเลยอ่ะ Borkum's got it red. Yeah. Damn. Patience is key in this situation. Jet Boys conversion. Oh, could not pin down Envy in that point. It's all down to Ban.
good for the first. That drops in on the spike. Tries to reposition right now as that smoke. So still, at least separating the two players of Team Secret. Not going to happen this time. They're so good, man. They're so disciplined right now. Yeah. Not giving up anything. มันเล่นดีมากอะ Waiting. Just seeing if they can find those moments when Talon eventually starts trying to make a move. Because there's been so much time ticking down. Of course, that pick on a cruise is nice. Governor 30 seconds left. didn't read that Borkum was going to be over on that angle. Huge stuff. Huge. Takalapang tangina mo, bro. I was waiting for you to translate. Tangina. I was just saying like there was an enemy there. Ah, okay. Yeah. Oh my god, bro. I just ชิบหายแล้ว I'm like, Yeah, no. ไม่อันนี้ด่านผมนะอันนี้ไม่ใช่ด่านกันนะด่านสามไซส์อะ answer I please. แปลนี่กูไม่อยากแปลเลย Could เฮีย have lied. It just like made something up. Oh, that's true. But I mean, we also had like Filipino viewers. They would call me out. Yeah, they would They would call me out. Yeah. อาสุรายอัลกายิบ bro I'm sorry to disappoint sorry. you. Yeah, sorry. Yeah, sorry you were being honest. Like, God. Okay. Well, you have a lot of ults for Talon. True. It kind of feels like it has to be this round if they're gonna change the momentum, get their money back into a decent spot. You know, you've got everything in the kitchen sink to use. Envy's one away from his pit though as well, so you know you kind of want to see if you can contest these orbs a little bit. I mean, look where the nanos are, the alarm bot at A, right? Ooh. ไม่ next to คือ this orb. เราเลือกโลตัสมา The thing is, Cruz throwing out โล the ตัสเรายังไง prowler ก็โดน like อ่าน that. They อ่าน figure แล้ว out เว้ย where he was kind of positioning สวยหมี his Odin. All right, so they're going to be a bit aware of it. Anyways, great catch from Surf here. There's going to be Envy with the first pick. Lockdown used by Ban. Spike should still get planted here, though. Borkum now hearing the reposition from Governor. bro. That being said, though, 20 seconds. Borkum, does he have an ultimate? No, they're going to be playing in for that A side. Okay. There's going to be this fight. โหสวยยี่จังหวะมันดีเกิน Ball makes it difficult for him, and he gets picked off. Now, these are shoots through the Viper's pit. Borkum having to use his from the shadows. Regroup with Envy here. As Envy uses every single bit of advantage the smoke gives him. Pockets himself into the corner right now. Good position of Talon. One opens up the door. please Push out. mommy papi mommy ได้ จิตบอย Gets nice one. Envy Borkum pinned. oh my god Talon bro with the retake. Oh, มัน man. ดูยากเกิน I mean, this is a really good idea from Team Secret. Just wait out that lockdown, then immediately place your Viper's Pit. It's just they lose a bunch of battles on the fringes of the Viper's Pit to start. Yeah. And then they just flood in, and they can start taking some pretty favorable fights. Surf with a huge one on NDG. สวยดี NDG เปิดดี been เปิด having ดี a เปิด little ดี bit of a เฮีย tough เปิด time ดี lurking สัตว์ around the map. ban On is that flex Killjoy. ban is proper flex That's a nice find for Surf. ไอแบนต้องการไอแบนไม่ต้องพูดจริงถ้าไอแบนตื่นนะเว้ย Caught a big one. คือจบอะแบนคุณจริงคือแบนกับจิตตื่นนะคือจบเว้ยกู So พูด you จริง didn't have to invest a lot in that round. Just the lockdown, and you got the win. That's huge. I mean, that keeps your ult cycle very much in your favor. Yeah, Team Secret also has Nightfall and a lockdown of their own, but goodness, you really needed that win. That keeps your economy stable as well, and now it's Team Secret's economy who's a little bit in the dumpster. Yeah. Governor's just so confident with how he just, swings in and out. Yeah, and how often angles here. do you see a Raze just hold mound like by themselves, you know? I mean, that's a lot of confidence they have in him. Oh, yeah. But because of that, right, it allows Talon to get so much more map pressure control เยอะซ่า on B as well as A. Yes. And that's a Yeah, read yeah. on the way Team Secret usually likes to play this map. They're a team that'll play for Rebel control and then shift over to B, shift over to A. We've seen it a lot already in this half, so it's a good read. And now you've got Surf. Jit Surf who's better? Give a little bit of assistance. I think, Team Secret's starting to feel like, Stats okay, is Jit, bro. We all can can't look at let the Governor stats. just hold a site by himself for free. It's a little bit too much given over to Talon. Yeah. See if we can punish it, maybe. We'll see. But now they're changing แมป direction เราก็ again จริง with แต่มึงคิดดู with ทุก how ครั้งที่เรา far เห็นอะ that Envy's เราเล่นไป dying over there. 5 รอบแล้วปะ Governor? เรามีโลตัสทุก He's รอบ gonna เลย get hit by the ultimate right then and there. มัน so ต้อง he's มัน not ต้อง gonna มี be แหละเพราะว่า using ที่ his, มันต้องมีสักทีมเรา showstopper just yet. Pan! That is just sickening. Same, bro. Now, Borkum opens up the site. Oh, has please, to go sir, to that B please. right now, and he just Swipe jumps it. into Jet Boys. This is going horribly Swipe wrong for it. Team Secret. As NDG tries to go for the wraparound, not going to work out this time. ใจเย็น 12 ใจเย็น seconds ใจเย็น bash, ใจเย็นใจเย็น trying to 10 go วิชิว cross ชิว up. ชิวมันไม่มีบอม And Spike's right in front of his face, and แดกมาไหน Cruz เฮียสแกน goes อะ in, chases him down, and แล้วไม่ the ได้ Odin สัตว์ gets the value. มาดิ All right, there we go. เอ Now อ Talon is making it tricky for Team Secret to get a good read.
You know, you feel like eventually something's going to happen at C where they've got a trap set up for you, but it's actually just them ตอนนี้เราเปลี่ยนแผนนะเราเปลี่ยนแผนให้ T1 that Team Secret has to go to the other side of the map where the traps ส actually วย are. สวยสัตว์แต่ละคน They're just players hidden in spots they are not ready for. That is snappy, Bro. boys. เรากันได้6โอเคเว้ย Spray there. เรากันได้6โอเคเว้ย Rebound. ทำเอาละทำเอาละเริ่มละเมื่ออะไร With you. That's going to force the timeout of Secret. ฟรองสวัสดีครับ More value out of this attacker's side. Yeah. Team Secret's really respecting a lot of this old threats that we've been seeing here for Talon. They realize, Ban's here. Or, excuse me, not Ban, but Governor backs away, tries to go around. JJaz สวัสดีครับ Blue What's up bro These aren't really เมื่อกี้แบนพูดว่าอะไรครับ rotates เอาเจ้ากูไม่ได้ฟัง that ว่า makes พูดเลยว่า Talon freak out in that sense, right? They've just been holding the angles, and I think เอาแล้ว Team สัตว์ Secret right now ถ้า are พวกมึงนะ getting a bit ไม่ too much ยิง into their นะ heads กลับ in ไป terms กู of เอา how they ตู just ด kind พวก of มึง move นะ around their own side of the map. Right. Oh, I'm ตูด right กู there. ได้ I mean, I think it's sort of funny to watch Team Secret on the map because they're all over the place. And Talon's just kind of vibing. Like, Surf will slide over if Governor gets pressured to help him. But otherwise, they're just, they're just trying to hold their angles, trying to hold their positioning, make it tough for Team Secret. Team Secret did a good job addressing it in the beginning, but now kind of been second-guessing themselves almost. Yeah. เดี๋ยวกูแปลให้ฟัง Now you เขา can จะ see เด้ง there's มึ a งเอ้า change, เหี้ย from Talon, where they're starting to put a little bit of Killjoy utility over onto C. Fast hit for Rubble control taken by Team Secret. It's a backpedal for Talon. They don't like what they see. Too much pressure. Don't want to give anything over. Now you got Jip Boys and Governor. ขอไม่ไทยแท้ได้ว่าตอนเนี้ยกูขอร้องละ And it just continues to be pressure from Team Secret. And that's given up a ton of space. Look at all the information that Talon has. They just got to hold and wait for this timing on the execute. Yeah. They could just slam into Team Secret. As long as Baby Door's not open too. ถ้าคงกว่ายืนกันยังไงก็ได้เปรียบอย่าลืมครับเกมนี้มียูทิวครับผมไม่มียืนกันครับแบบเนี้ย They're gonna try to แบบ cross นี้ in onto เกมนี้ไม่มีคำว่ายืนกันเฉยๆนะ There it is. เอาดิ And he's just gonna again just waste the เฮ้ย bullet. พี่ทีม Actually, no, this is perfectly used. Now it's gonna be Borkum. Hearing all of this เฮ้ย rotation. สวย Governor oh Governor's my not gonna god fall to bro him. Maybe What's up bitch just for the extra yeah money, man but Surf's not gonna allow that. What's up This is my site. Get out of here. 6-5. Last round in the half. It's so clean now. From ถ้า Talon. ไอ้แต่ไม่เลิกเชียร์ฮารานะเพราะมึงยังไงเอาไอ้สัตว์ Problems. And also the quick rotations here. Knowing the economic ที่ไหน situation, สุด knowing ของ that Team EME Secret เหรอ was นาวีเหรอ probably going to just have to press for whatever site they may โอ้ contact at Governor first. defect And even ไว if they don't, you've got a gun advantage. สวยหมี And you can try to take Get my Odin Get my Odin bro Crew's looking for that Odin. อีกคนข้างๆฟรอสคือใครครับบ่อยครับผมไม่ใช่บอยโค้ชบอยครับเป็นโค้ชรอง Here to just throw the lockdown. เซนไม่ได้ไปต่อเซนไม่ได้ไปต่อครับไม่ได้ไปต่อ In front of C. กูจ้อง Take ตูดพวก that มึงไว้ site and แปล then ก try to play for post plant. One away from a showstopper for Jeremy as well. So grab the orb, throw the lockdown. You know, it's going to be tough for Talon to clear it. Doable, but they are looking to prepare for มันต้องโอ it. ดิน They brought แบบ Jit นี้ Boys วอลแบง into ได้ it, เยอะ so if we do ว see อล that แบง double บีได้ satchel วอลแบง paranoia, ซีได้วอลแบงเอได้ isn't really มีที่วอล far-fetched แบ to งเยอะ be used as a kind of แล้วเราเป็นตัวสแกนนะตัวสแกนมันวอลแบงเร็วไง from Talon, and they're actually bringing in Governor to the party as well. Team Secret just Rosa. back away from this one too. Oh my God, Jeremy brings it out. Rosa back! What's up, As motherfuckers? Cruz and Governor Oh go my God, undetected. เขาตัวสวย Cruz เหี้ย picks up two, and now Team Secret thought that they had it in the bag, actually blows up in their face. Envy now as he comes into the site, Ban still holding it. They open the door. They're trying to look for him, but that wall is making it 100%. Yo, Ban. And then Vash just picks up a kill. oh my. Oh, Envy, he hears all this. Oh, the Oh, timing Governor. though. Governor was just watching it. สวยจริง and DG also gets caught. Now Vash alone by himself. The lockdown รู้เถอะ destroyed. กูขอร้องละรู้เถอะ Positioning. Do they know that he's going to be somewhere on drop right now? ต้องรู้แหละต้องรู้แหละใช่ปะ Looking towards street. เฮ้ That's ย the thing. เฮ้ย Vash มีกินตูหน่อยดิมีกินตูหน่อยดิมีกินตูหน่อยดิ full เอ control. อ He knew something was up. His back was like, his back hair's like, ooh, something's right behind. มาดิ No button. He's got those ninja senses, man. Oh hell yeah. What a half. Oh yeah. I was about to say the same thing. Yeah, that's. I mean, you're the one who's like got the clairvoyance, dude. Like, No. You're reading my mind. เฮ้ยมันแผ่นหลัง Not เมาส์ only ที่ can เขียนเหรอ you วะ see the future, Yeah. you can read minds now too. This is
Okay, okay, okay. Unlocking my full Hello, potential. JJaz. What's up, Coin? How you doing, bro? But this game นำ has ไม่เอา to the bank ก็ it felt ban like 6 Team โซ bro Secret's กู got, ตื่นเลย few อ่ะ rounds in the bag, and then Talon just starts to มันคงไม่ใช่แผ่นหรอกมั้งถ้าเรา off of ขอโทษได้ไหม specific เล่า things. I think one of them being ตั้งแต่หู that กระต่าย pressure เหรอ that Cruz was having on the Odin. Team Secret was เฮ้ย okay กู with ก็น่า how รัก they กันแล้ว kind นะ of เอาดี defended อย่าง that เงี้ย moving forward, and then somehow Team Secret just not really able to find อุ้ย the น่ารัก traps right มัน now. We were มัน seeing ถึงกูครับ the aggression that we saw from the sunset map here for oh, Talon, where they're รอ getting เลยดิ these มึง forward เอารอ up เลยดิมึง angles, รอ and เลย Team ดิรอเลย Secret's ดิ not มึง ready for it, at least จั here งหวะ in เฉิด Lewis. ฉายมึงปิดหน้าตัวเองโอ้ Right, exactly. So, I mean, now the big question for me, Sarai, is the attacker ตาม side จริง did ใครมี not เปอร์เซ็นต์ look มากกว่า great for แบบนี้ Talon นะให้ทันเราหน่อย on Sunset. Very different map, though. Yeah. Right, is Lotus. It's a little more ดูหน่อย attacker หมวกแดง side เลย favored for sure. So now Miss he's you gonna be too able bro to I go execute meet you well. at uni okay bro Team Secret's Jesse Vash is getting it done in the kills department. Now is he going to be able to maneuver his chess pieces? ผมได้ยินเสียงมีคนตื่นแล้วในทันรอน To be เนาะ fair, Talon has เสียง been เหยียบ pretty อย่างเงี้ย good on ว้า their attacking side เสียงเหยียบปะ in their previous เหมือน Lewis ปะเหมือนปะ maps. But sometimes that was with a neon. แป๊บนึง Fair enough. Which, to be fair, it doesn't really matter too much Yeah. on the comps in this map. I mean, that was also with Ban on the chamber, so. Right. Yeah. But he's been pretty good, honestly. I was, again, thinking about how his impact has gotten, with the more defensive sentinels here. But so far, it's been still pretty good. He's down to 34 already. That doesn't feel good. It'd be brutal to lose this pistol. You want to give Team Secret อีกาบินมาแล้วไอ้เฮียมาแล้ว but yeah. อาซาดเจอพวกกูแค่นั้นแหละ One pistol here in this map. Look at how forward Ban has placed his turret on B main. Just waiting for the smoke to come ไอ้ down. เฮียตอนหมีเล่นตำแหน่งอะไรครับจัดเล่นสโมกกับเซนครับ Governor, but he's so weak. ถ้าเราชนะกับได้เข้าหลังจัดกูเลือกเข้าหลังจัด But it's ไม่ gonna ถาม be a กูเลย pullback from Talon. They don't like what they see. Too much contact off the util. Weren't able to find the nano. Yeah. So now you gotta wait this out. And มันคือเหี่ยวไอ้สัตว์กูพูดผิดเหี่ยว pointed out earlier, ทันเรา did มาแล้ว get cleared, but or at ไม่ least เป็นไร picked เสียง up. เหมือนกัน But เหี่ยวคืออะไรอีเกิลไม่ใช่หรอ ideas for Talon. Oh, they still have a paranoia, by the way. They're running for dear life here, though, so they do not ใช่ปะ want to go for that straight up just 5v2 fight. Talon now เออ realizes ถูก this, แล้ว they อี back เกิลคือ away, เหี่ยว immediately pull the trigger on this B site. C is going to be used by Bash as well as the Han. See, is anybody going to be on the site itself? Wait, Falcon? One more nano swarm here for ถ้าภาษาไทยคืออะไรวะเหี่ยวอ่ะไอ้อีเกิลอ่ะ And อินซีอ๋อมันคืออินซี They've exhausted all options เป็นอะไร and เห a มือน lot กัน of ไอ้ all เหี้ย of เขา their ไม่รู้หรอก abilities right now. อุ้ยคอมมานเนอร์บ้าว่ะบ้าเกินคอมมานเนอร์ But they're all injured up. They're all tagged up. Can their aim at least help them out at this point when they still have the numbers in their favor? Envy and NDG splashing around the waterways here. At least we got the bomb. Jeremy Yo, comes one out inside, as one well. inside, boys. Cruz and Jit boys One inside. onto the smoke. Behind you, Jit boy. Bash comes around the Nice. corner. Nice. He's big. เฮ้ย He's huge. Cruz 1v2, but Bash gets that โอ้ย refrag. พี่ทีมกระโดดลงไปอ่ะ Systematic retake here for Team Secret. I mean, just a brilliant setup on every side of the map. You know, you're playing for contact on a rubble. You've got Jesse there with the C's on B. You've just got that classic Killjoy utility on C. And you're just forcing Talon, trying to find a way through. And then when the time is running low, you've still got the snake bite. And the turret comes back up so you can get that extra help for NDG and Envy. Do their job very, very well set up by Team Secret. I mean, that is, even though it comes down to the last player, I love the way that they set that round up. That is so Damn on them haters bro They really look at this force. ดับริงสวัสดีครับ put. This is something I think we saw from Talon before as well, no? Sure. Yeah. All right. Did NDG get a whiff of it, though, as to why he's backing away quite a bunch here? I don't know bro กูไม่รู้ Here ความ it แตก is, ต่างอ pull ยู่ up ดี the นะ trigger here right now for Talon. NDG gets caught up, spots Oh it out, but my that's a snake bite that actually God, stops you Talon from forced- coming in around bend. So they're going to get No! skipped here. That snake bite makes it easy Governor! for Jesse Bash to deal damage, and this is expensive for Talon as Band gets caught by Envy. No. That is just going to be money down the drain, down the bank. They get reset, and Team Secret's going to have a lot more to use here. Yeah, I don't mind it from Talon in a way, but it does not fool Team Secret. They were
hot to trot. As soon as there was best duelist anything กู going on Owner at เอาหน่อย sea, เร็ว as soon as there was anybody trying to hit this ถ้าไม่ site, ใช่วันนี้ there ก็ were ไม่รู้จะวัน players ไหนเลย rotating เฮีย quickly. Jesse almost paid the price. That second shot is nasty. we forced Love what I'm seeing from Team Secret. เยี่ยวพีthat's เยี่ยว The reactions are so good. The comms are great. Talon just trying to do anything they can through the กู kitchen พูดเลย sink นะเว้ย at him. กูพูดนะ That was ถ้าเรา thwarted. โดน That TS was 2-0 broken. นะ Now you gotta dig Frost even โด deeper นหนัก as you're gonna be in an Frost โดน even หนักจริง further hole. กูพูดเลยสวัสดีครับ Of course, there's just MR Guardian. VSR ดีครับผม Two Mr. Spectres VSR are เหรอ still สวัส in ดี a ครับ sheriff for Team Secret, so it's not MMR too VSR much of a stronger ทำไมอ่ะเพราะว่าในสัมภาษณ์มันบอกไว้ว่า purchase in some ways. Two sheriffs in there. ไอ้พวกซีเขียนไม่มีวัน2-0เราได้หรอครับ That Nanoswarm's not going to activate. ผมจะพูดตรงนี้เลย Now it will. เอาไปมาดูได้เลยว่า Someone managed to ไม่ get มีวัน through. 2-0เรา Yeah. All right. Ooh, okay. That was just kind of dirty. All right. You sound like you just got done eating a good meal. I mean, my eyes are full. Fair. Because it was so good. Like, Nanoswarm was eating up Governor alive, so on and so forth. All right, hold on. Surf. Sheriff's not going to get himself any picks there, unfortunately. มองเส้น500ไหนคุ้มอันที่มีสกินฟล็อกมีสกินยัง Not this time. Yeah, it's a consequence of, going for the force buy. Doesn't quite pay off, and let's see what Team Secret can ชื่อในเกมไม่ใช่ Frost ครับ These Nano staggered so nicely. Yeah. And it just like, poor Governor tried to tuck in the corner, and he's just โอ้โห mauled. เล่นอย่างนี้ใครเล่นด้วยวะไอ้เหี้ Shoot ย apart. เล่นอย่างนี้ใครเล่นด้วยกูถามจริง Okay, yep. I was about to say that, maybe Cruz actually got past all of that defenses, and then, I forgot. There was a turret right there on the box, so was not going to go undetected at all. Now, Jeremy, so pacey here. Again, love having rebel control to จริ Team งๆพวกนี้เหรอ Secret. ใช่ Here's that Odin for Cruz again. He was able to hang on to it for most of that first half. Part of the reason they're able to claw back into things. This one, a little bit more difficult to get value on the attacker side. Sometimes. we're doing Depends this on who you shit are. I again. mean, Well, the Forsaken nano does a is pretty shit, good bro. job with it, but it's a grenade. Clears both nanos. One had to be popped, but yeah. Just continued C aggression. I don't expect this to be a C hit. I think Team Secret kind of knows it too with this 2-1-2 split. Yeah. Just got to worry about Jesse. How are you going to keep him uncomfortable from throwing that C's in there and C's? So you don't have to worry about it. Yeah. Wouldn't be too bad if they hit that C, especially when they heard Nanoswarm use and maybe broke the other nano as well, right, with the nade. But Jeremy's just getting traced right now by Cruz, none hitting. Backs away, and that's going to make them a little bit hesitant. So yeah, C doesn't seem too bad here. But of course, there's the util that we see from Envy. Double สวย Governor actually works in their favor. Envy now backing away smartly as he's getting overwhelmed. Ban as well. Nice little work onto B main. And this works hardly into the favor of Talon. Not losing a single player. Borkum just running. The spike. Right. What the fuck was that, bro? What was that? Wait, what? They can't plan it for extra money though. That was a good There you round go, yeah. Talon. There you go. Wait, what? That was yeah, I mean the gun advantage helping out Talon. ไอ้เหี้ย The shots ยืนเป็นทีมเดียวกันเลยเหี้ย on point. Just taking their time on this ไอ้ one, นี่มา really ไง trying วะ to feel the map out. That's a โอ้ได้เซนทรีว่ะ ridiculous shot from Governor. I thought he was dead. โอ้ But he wins that battle and able to hold the angle on C. bro out of nowhere bro How is that guy there? Yeah. Good question. Oh, you have the showstopper. One away from it is Jeremy. He's got that op. Yeah. Gonna no. hold down that B angle. Saw this earlier with Laz. no. He's got some support from Indy. No. Slowly picking it up. No. They know something's up. I love how Cruz is just bringing in the Odin to the fight. He knows, actually dude. tags Jeremy down. He knows. The fact that they cleared that Prowler with a gun, with an assault rifle, just led them to believe that that was a bait and switch attempt. Oh, now they know. Good out for Jeremy. Good play. This doesn't take any damage. กูเลือกหรอ May have had an opportunity with that op, but yeah, just wanted to make sure he played his life. เฮ้ยมันดึงอะลามกลับเหรอ That forced NDG to pick back the item there. Alarm bot, I mean. Governor. Oh, NDG. You know what? You've been coming into my site like thrice in a row now. Not this time.
And I think we have a metric about how many times Governor has been like swatted away, right? When he throws out that showstopper, NDKs comes it in to the site. NDG's the boss, and he picks up the 4K. Yeah, there was a lockdown in Ban's back pocket, but he never opted to pull it out. Instead, that cost them an expensive round for Talon. Looks like they're going to try to invest in another Odin. That is Wait, that's lucky, bro. Just unfair. Oh my God, Yeah. NDG. Oh no. And yeah, other player there. Easy money, and NDG now getting some smiles out of him. Some big rounds. Talon going to have to invest another timeout. They're out of them. And they're going to have to be in cruise control, and Frost is letting them know. I'm just like in awe at how animated Frost is. What the fuck? Probably one of my favorite coaches just to listen to. He's got energy, that's for Oh sure. yeah, I wish I had deep energy. I think you do. Sometimes. Yeah, plenty of times. แบบนี้ใครเล่นเหรอครับแบบนี้ทารอนครับ Anyways, It this gets a little warm ไอ้ on เชี่ stage ย sometimes, and I start to ขวาแล้วไอ้สัตว์กู like. ไม่พูด It ที่อะไรเลย drains me a bit, but yeah. What the fuck This game though. ถ้าทารอนแพ้นี่ตกรอบเลยไหมยังครับผม energizing so far. yes. แต่ถ้าชนะคือรับประกัน Close this has been after 18 rounds. It's 8-9 right now. Similar to what we've seen in Sunset. These two teams just not really letting it up at all. And look at this ult cycle for Team Secret, man. Oh, They're one awayกูบอกเลย from the นะว่า Viper's Pit, one away from the yeah. showstopper. This is so scary for Talon. กูบอกเลย But นะ you ว่า do have กลุ่ม a เฟซบุ๊ก lockdown. ระเบิด You แน่ gotta ถ้า get แพ้ comfortable enough to use it. เห็นแล้วครับสกินใหม่สวยมาก Yeah, just the Odin duels. The เพ Odin ย์ออฟเอา jousting. 6 ทีมครับ เอา 6 ทีม Who's got the better line? Yield Odin ตอนนี้ jousting. เข้าไปแล้วทั้งหมด 5 ทีม Jesse just waiting. With Oh. open arms with this Nightfall. Oh my God. Yeah. This is so scary if this is where Talon goes. He's waiting for it though. It's going to be hitting about 3 or 4 players. Lockdown hasยังไม่ been เข้า used ทารอน as well. Trying to trace back with the Odin if เฮ้ย they อย่า can. นะ Not going to happen here. ขอร้อง And now Borgum's just going to back away for the meantime. No one pressing up onto B main. สวยได้ไซส์ Because of that ultimate from the Killjoy from Ban, that's going to open up the site. Spike's going to get planted to the left side of the site here. Spike planted. So for the moment, that means that at least Talon, if they play that post plant, they can play a bit of more angles than by default. And they're trying to shut down any lockdown angles. Yeah. They're trying to push these spaces. โอ้มีคือความหวัง Smoke's going down. Here's the first contact. He unleashes hell, and here comes Team Secret. They gotta be prepared for this. That lockdown is already in the faces of Talon. Pushes them all the ก way วนเนอร์ back ต้องสู้ outside ว่ะ the ก site วน as เนอร์ต้องสู้ well. ว่ะกวนเนอร์ต้องสู้ว่ะ Jet เฮ้ยทำมาหน่อยดิ Boys, oh, gonna be going for the from the shadow strike. I like this. Governor as well, staying onto the side. Jet Boys. Oh, Wait, it's Jet blocked. Boy! No way. Now it's all up to Ban. Defuse coming right in. Oh! The stopper. It's halved. It's halved. Someone's gonna have to. Oh! Let's go, man! Did he have a name? Let's go! Or something stopped them so they Oh had to my push him? god! What the Unbelievable. fuck? Absolutely unbelievable. How does that happen? Holy shit! Ban This got is unbanned! Brilliant. I mean, I thought this was Team Secret's round. Oh, They do so let him many cook. right things. Let There him was cook just enough now! time. I mean, they come I around said, the corner with let the shorty, him but cook! doesn't really connect Oh much. my It's a little bit god! too far. Oh me, oh my. And it's halfway Holy already back shit, to the bro. lockdown too because of that play. That was insane. Oh, Jeremy, rocking a hard place here. He's got to have to back away for the moment. They caught him a bit lacking on rubble. What the There's no fuck? time to actually just dissect what happened here because now Talon knocking on the door. เฮ้ยไม่เช็คถ้าไม่เช็คซ้ายนะเว้ยเราเนี่ย Jesse throws out the Prowler. No contact right now. So maybe something. Full confidence from Ben. Destroys a turret. Now we get a bit of breathing space. Oh, well, I mean, they just kind of lined up for Van a few times. Hey! Nice tags for Jeremy. What the with that fuck, Guardian. bro? Gotta love that high penetration. Oh, hell yeah. โอ้คือเราไม่รู้เราจะตีอะไรกูรู้สึกอย่างนั้นอะ When the game first came out, มันเหมือนไม่รู้ว่าต้องทำอะไรอะ go and nerf it on me. Now here it is.
It's straight Okay, up into check the left, side, check though. left. Frau Love of of God, the- check. Oh, Envy's gonna be having a gorgeous time right about now. Oh, But no, actually gets spotted out. Still somehow manages to pick up the first kill. And they come in to the Jeremy Borkham tandem. What am I watching? These punishes. What are these rounds, dude? Envy doesn't get spotted up until the boom bot comes back. Yeah. He doesn't get any kills because of the smoke. He got one. He got one, sure. But he could have gotten more, it felt like. It Yeah. was, and then they just swarm in. I mean, it's a brilliant position. Oh, okay. Oh, the showstopper there. And then it's just a massacre. I Oh mean, my God. That probably made Talon panic too. The Oh, for sure. not scanning out Jeremy, or excuse me, Envy. Governor now hiding behind a wall as he pushes right out. Wait, Wants to go for the no. punish here. Throws out the nade and Jeremy backs away. This is 3 players of Team Secret right now. Talon wants to go for that fight. Both Jet Boys and Governor getting those information with the jump spots. They might have to smartly back away from this one. Well, it's only one sheriff. Otherwise, it's Talon Classics. Oh, yeah. That's not ideal for sure. Envy there. Oh, Envy got vulnerable. A headshot, aim punch, threw him off, and Ban was able to get the best of him. So that's a nice win for the side of Talon. They're not going to be able to pick that gun up. Jesse's already there to make sure of that, but you'll take what you can get. Yeah. Who knows? I mean, you find another kill, you can get Surf and Orb, you could put a Viper's Pit down and make this a very winnable round, frankly, for Talon. Ban's close to that lockdown. Like you mentioned earlier, he got right back into it after that ace. That's insane. 30 seconds left. Now, But like, the separation of the what smoke can that you we see do, from though, the with a Viper fucking wall, right? classic, bro? This is still good because NDG's alone by himself. Gonna have to do a lot just to kind of fend them off if he could. Oh, man. Ben still hot and heavy with that Governor. sheriff, and they're coming around the corner here. Wait, Through the nah. wall as well. So Envy at this point now gonna start to just defuse that สติ๊กแล้ว สติ๊กแล้ว สติ๊กแล้วเฮ้ยสติ๊กเฮ้ย He's going straight for the defuse. What is happening with these rounds? Man? It just keeps happening again and again and again. What is going on? We wasted a killjoy out. It's been wild, dude. Oh, it's just been my. absolutely insane. Just We when you wasted a think the killjoy Talon's out. gonna rip a Thrifty away and just turn this into a very close match again. Oh, bro, he got 2 by I doing mean, this that's shit, great bro. from Jesse. Then Jesse gets a little bit whiffy, but Oh my doesn't god, matter. this all you need to Jeremy. do is hold. And This fucking Jeremy. He's not knows even it, dude. believing what just happened. Hey, he knows that he probably thought after he whiffed those shots, he's like, oh, I beefed it. This round's over. We lost. Oh, yeah. And then they just held it and won. Big commitment again on utility here from Team Secret. Throws everything just so that Rubble's going to be clear. ไม่แพนนี่ฝั่งหนึ่งไม่ได้แล้วไง But now, เพราะมันอีโค dust settles. แพนน่ะถู Bit ก of ฝั่งแล้ว calm right now. Jet Boys on time really 3 want to p.m. rip Shut this the fuck up, paranoia bro. into play, but no Next one's one you finding have. it, at least from Talon's side. NDG. Could be a fight there between the 2 Sentinels. There it is. Nice Oh, paranoia the as he blind, catches and the onto blind, Governor. Can't and the really get the fucking kill. molly. What is happening? As Borkham Nice serve. plays a bit of hide and seek. Nice serve. Great haunt coming in as well from Cruz as Surf picks up 2. Insanity. ขอร้อง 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 For one. เออ Double swing, ไอ้ triple เจ้าหมี swing from Talon. Gonna take him down. All down to Envy and NDG and a pit tap to deal with. Not gonna be easy. Oh, bro, plan Governor's save, bro. like, Thank nah, God. not messing Thank with you. this at Thank you. all. Backs away. Snakebite not gonna get any kills whatsoever. Oh, As oh. Envy ห่างกัน closer เพีย and ง closer into contact. Does fall. NDG gets that information. Backs away here. สวยไอ้เชี่ยกำลังเล่นดีไอ้กำลังเล่นดีไอ้กำลังเล่นโคตรดี but that was only 5 seconds ago. This is now. เอาได้อยู่ได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย 10 to 11. Talon not giving any leeway right now to Team Secret. Yeah, so little room for error for anybody. Borkham ก็ถ้า tried to กู do ก็ what รอ he ดู could โซเชียล to ตีอ่ะกู buy กู time พร้อ to ม get some kills behind Rubble, but because Surf deals with Jeremy, เออ just swings right over and takes out Borkham. I mean, that's crazy good stuff from Surf. And then Pit's down and just trying to walk into it, trying to find him, but
Talon had taken มาเปิดประตูทำไมถึง unexpected ไม่ใช่หมา angles เช็ค inside of กะ that เทรด pit. เอาเลยครับผม Made it too difficult for Team Secret, who's now แค่นั้นเลย lost กะเอา their ปืนวัดเลย economy. They're down to Sheriff. เพราะเรามี Just 3 one เขาไม่ hero 1 vandal for Jeremy. Oh, this push out. สวยกเวอร์เนอร์ขอร้องกเวอร์เนอร์ใจเย็นกเวอร์เนอร์ Borkum wanting to go for that fight. Jesse Bash brings in the pain with the Vandal. Envy gets that fight against Ban. Ah, yes. My redemption, my revenge arc. With the Sheriff in hand. Jesse Bash pinning him down to the wall. Now dropped down by Surf. Borkum tries to escape. Does he pick up the Vandal? Yes, he does. Envy's also low. They're both low. In terms of HP, They are Talon both has the low. advantage, but Go positioning B. might be a bit too far for now. See what Envy wants to do. I was curious if he was going to keep pushing, but he just tucked himself in next to Rubble. He's going to wait this out. So for Talon, it's a call to just hold A, hold C, and if they go B, well, then we'll try to crunch them from those angles. I think this is probably about the best you can do here as Team Secret. No guns available like you were talking about for Envy. He'd have to wrap all the way through spawn, which maybe not a bad idea. Yeah, I thought he might just go for it, just based on the situation. Now he is. Yeah, especially as they hear the spike being planted right now on that B มันเอา site. ปืนได้ดิ He's going to be able to pick up a rifle here, so pretty good as they come closer. Just got to shoot him in the head. ไอ้หมีต้องระวังว่ะไอ้หมีต้องโคตรระวังเลยว่ะไอ้หมีต้องโคตรระวังเลยว่ะ Smoke coming up for both Envy as well as Borkum here, but obviously does not want to cut off that positioning as Envy gets caught. Nice smoke right now from Jit Boys. Borkum has no chance other than to push right out. He did have a little bit of that wall made, but Jit Boys gets the wall back, so that's going to be a quick little trade here for Talon, equalizing 11 to 11. Okay. Crucial round for both teams right now. Even Ban going to grab an operator. It looks like huge play from Governor. Ban's been snappy. Yeah, he loves it. มันยิงโคตรเร็วอ่ะมึง Doesn't matter what agent he's playing. Oh my god, thank god he was low, dude. Great timings. That was insane. I can't even imagine what it's like being in that coach's booth right now. Oh yeah. This is so nerve-wracking for Talon. Oh, they did not take the operator. Just gonna grab an Odin. Jeremy risking his life just to get that ult charge. It's a good ult. It is. Yeah. Oh, fast fucking yeah. Governor Rosa? Very early on how he uses that showstopper. Thinking that maybe Jeremy gonna pop his out, bro. Jeremy pop his out. And now Jeremy on his own as well. Who's here? Who's hungry? As he brings out the rocket. So damn good. Oh, that was a bait. Holy shit, what a bait. No spike planted just yet. And now Talon has the numbers advantage, but they do lose a little bit of that map control. Opens the doorway. Envy now coming around into the site itself. Does not know that Jet Boys has gone through on spawn. So Jesse Bash might get flanked around, but he's doing the flanking himself. 2 versus 3. And Talon so close into pushing us into match พี่ทีม point. ใจเย็นพี่ทีมเป็นทะเลพี่ทีมเป็นทะเลที่เดินได้ Falls. Oh, Bash as well. And Talon. ไป One more round to go. Just phenomenal stuff. Just getting onto the site. Bro, that was a good play though, bro. Showstopper doesn't connect on anyone. โคตร Doesn't กูด matter. เฟกอะเฟกสวย Jeremy สั there ตว์อะ just can't see anybody. Governor had been hiding himself in the smoke. Found a great time as soon as he heard that second satchel. That's when he steps out because he knows he's got the opportunity. But it's very unlikely that it's จังหวะ going to ที่ be มัน able จน to นะ react in คือจังหวะ time. ที่น่ากลัวที่สุด So a timeout for Team กู Secret. พูดไปเลย They gotta at I've least never seen that one too get actually one that was a push good strat overtime. that was We'll see actually a from good there strat if we get there, but Talon seems like they're pretty much in the driver's seat these last couple of rounds. I mean, ever since that sneaky defuse, yeah, they haven't had many สกอร์เท่าไหร่ problems. ล่ะครับตอนนี้ 1-0 นะครับคุณซีเกตนำครับ One more round to go here. Last time out, as we do see from Team Secret, calls not really working too much in their favor at this point. They really want to disrupt กูใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์อันเดียวกับพี่ทีมเลย now that they kind of know that, oh, once they start, planting that spike, แต่ต้องสั่ง that they ดี kind of like to go somewhere for the I don't know, just too random, bro. Maybe a lurk. ไทยแพ้ไม่เอาซีเกตนำ 1-0 ครับซีเกตนำ 1-0 When you're trying to disrupt their plants and they just shut you down too. Oh yeah. It's been tricky. Talon's really got a good read on the timings that Team Secret likes to use. So now you sort of look towards Team Secret. Oh, to make a bit of a change. it's not like an eco, bro. It's just like fucking 4 rifles, bro. Probably my guess here is play more for full retakes if they're gonna go B. มันมีอันตีอะไรป่าวะ And
เราไม่มีเลยอะมันเป็นตีโอเมนไม่น่าอะไรขนาดนั้นก็ ไอคนที่บอก 13-11 ริมนิ่งอยู่หายไปไหนฮัลโหล เอา Ping out in the back of the mountain. They're a little wary. They might have seen the alarm bot. Not sure, but orb to be grabbed. Nobody with an ult in reach, though. Yeah. I think he's been alone on C for the most part right เฮ้ย now. ไอสัตว์ไม่วางอะลามโคตรไกลไอ้เหี้ย So they've been kind of just เฮ้ยเอาโดนหน่อยดิเฮ้ยมึงยิงให้โดนหน่อยดิ pressuring him if ever. He's gotten some stellar round, sure, but now at the later Bro, stages, hasn't gotten that same value. Wait, we didn't even destroy that shit, bro. Come on. A lot of B and A for Talon. They didn't like getting just bullied. There's that. Okay. I know. They're so desperate to clear it. They finally had to go, well, let's use a boom bot to make sure it's safe. Right before that poison cloud. กลัวโดนป่าดนี่กูเข้าใจนะไหม They still got อันนี้เข้าใจได้นะกลัวโดนป่าดมันต้องเคลียร์ดีๆ to break the first nano swarm as well. Look at that second nano though, right on the plant spot, but it's going to be cleared by the util. So yeah. Okay. 30 seconds left. Dealt with the killjoy util for the most part. There's the turret on B. Fucking go B. Now they're rushing over to try to play off this. I mean, this is actually looking pretty good for Talon right now. Wait, they're backing away again. Wait. Okay, Cruz spotted right now by NDG. If he can get NDG here, this is the C site. No one's gonna be able to coming right in. And Cruz is somehow picking up all these kills. Let's go, bro! The basis of Team Secret with an Odin. Oh my God, Cruz! 4K for me, please. Borkham gets caught as well by the ultimate, and we are going to map number 3. It all comes back full circle. His Breeze is on the horizon. I mean, just tremendous tenacity from both of these teams. Surf is fired up. He had a great back. He lets them know it. กูแค่บอกเลยนะเว้ยกูกลัวว่าไอ้โค้ดอาจจะโดนเล่นที่บอกว่าพวกเขาไม่ควร2-0พวกเราได้หรอกถ้าโดนได้เหี้ยฮากูพูดจริง Wow. ไม่2-0แต่เกือบโดนก็ใช่กูกลัวแค่นั้นเลยไอ้สัตว์จบมา2-0นี่จบเลยนะ Deep inhale, deep exhale. That was a that was intense เอาจริงมากสนุกเลย GG เหรอเฮ้ยสนุกเลยสนุกเลย That was fun. By ban and you mentioned it, William. That was sort of shifting the tide a little bit more in. ไม่เหมือนบิตคอยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ So back and forth. กูนั่งเงียบจัดไม่เหมือนบิตคอยอารมณ์เมื่อกี้คือแบบวึบโอ้คนมันจริงคนมัน secure the win here. Like it's not close anymore. I think that's when the confidence absolutely surged for them. Like they definitely skyrocketed. ลุ้นเกินอีกแมปปะ Surf got the ace as well. เฮ้ยเอาจริงปะไอ้2 ราวสุดท้ายอะแผนสวยมากแผนตีบีตีเข้าไปแล้วฟรีกถอยกลับมาแต่ปล่อยคน2 คนไว้ในไซส์แอบในสโมกอันนั้นแรกแล้วแผน2ก็คืออันสุดท้ายอะอเกรสนาซีเคลียร์ของทุกอย่างทำเหมือนจะบุกแล้วก็ตีบีสโมกบีเสร็จปุ๊บพี่ทีมเดินไหลเข้าซีไอ้เหี้ยเมื่อกี้สวยจริงโหแต่เหี้ยช็อตแบน bro the fucking ban ace bro oh my god But overall it felt like Team Secret ไม่คือทุกอย่างมันเริ่มจากไอ้ace ban เว้ย As it started to slip away, they felt like we were ทุกอย่างมันเริ่มจาก ace ban เว้ย and they started just credit to ban bro it all started there it all fucking started there and at that point I mean Talon the momentum carries him what round and even that last round like not just committing to that B site still digging 11-9 something single-handedly opens the entire thing up I mean a lot of they got served with the 1-2 punch bro or even just great strats being called to kind เดี๋ยวกูเช็คให้ It works out really well and it's such a fun round ไหนวะ overall. But that said, I do want to give a little bit of credit to อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้สตรีมเมอร์ได้นะ จริงครับหมดจริงครับ YouTube ใครดูอยู่นะผมใครมาใหม่ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับฝากกดไลค์กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสตรีมเมอร์เรามี1,000 กว่าคนเนี่ย 1,500 คนสัก300 ไลค์ได้ไหมนี่300 ไลค์ป่ะช่วยกันหน่อยมันช่วยเปิดการมองเห็นให้จัดนะเมื่อกี้เราถึง 2,000 คนเลยนะเมื่อกี้ก็ฝากครับฝากหน่อยคนละไม้คนละมือกดไหนผมรู้สึกมันมากจริงกดได้2 ทีแล้วจานแปลกๆไปขอบคุณครับ
ลาวไหนมันเอ็ดวะแชทลาวไหนวะ Yeah, we're seeing some beautiful plays สักลาวเนี่ย16วะ16หรือ18เนี่ย We're expecting to see some peak Valorant from Pacific here, and honestly, we've been seeing some really good stuff. ก็ performance เหรออ๋อนี่แบน5K ราว18ราว18 99 Holy fucking shit bro that was insanity โคตรเจ็บคอเลยเฮียอันไหนเปิดแทงแบบ3ป่ะใช่เนี่ยลืมโพนะโพก็มีแทงก็มาไปครับอย่าลืม But it's different. Having to come onto pay off 100มันน่าจะ pay off 100แล้วนะ and then to hold your not only hold your own but lead the team to a certain extent and be able to carry the team forward. แบบนี้ครูที่1แบบนี้เซิร์ฟ round 18 99ครับผมน้องเซิร์ฟว่ะแบบสุดท้าย breeze ครับ breeze I felt as though Ben wasn't really reacting fast enough in some of these one-on-ones at the first มีคมมากมีเอ็ดแบนเอ็ดfuck I mean all of these players started to pop off actually insane bro moments where they're able to read the map position themselves for those perfect kills and at some point breeze หรอกูว่าหมีลงนะเพราะหมีเล่นไซเฟอร์แบบนี้หมีเล่นไซเฟอร์จิตเล่นไวเปอร์ครูเล่นโซวาแล้วก็เป็นโยรุกับเลสป่ะIt's just gonna be even more explosive, and I do hope that. ไม่บริหารไซเอโคตรเอา fucking insane จริง Oh yeah, and I'm sure they are. เฮ้ย we going play off bro ใช่ป่ะ Fired up. มีกันคนเลยอ่ะ I want to see the one where Ben stood up after the ace. Yeah. No, he popped off. Yeah, he popped off for sure. He said something for sure. I don't know what it was. Probably like the clutch rounds that come through. It's all 10 players, and I do hope that it's really. They asked some of the pros like, what's going to be like all 10 players fired up for even more. Oh yeah, and I'm sure they are. Look at them. Look at Surf. They are definitely. We getting playoffs, bro. Holy shit, man. Fuck. That was insane. แต่ถ้าชนะนี่ต้องลงแต้มไปทีเหรอคุณสวน Ben came really close. He just needed to pick it up. มีชี้ฝั่งนู้นย้อนดูนาจากงาน yeah bro easy on YouTube bro Congrats. Oh, this is my redemption arc. ตะโกนบัฟ Listen, I just wanted to set myself up for the Iron to Radiant run. All right, I'm starting my streamathon. All right, Iron to Radiant. Stay with me, chat. Subathon. Yeah, here we go. Chat, you are in bronze. Wait, is chat gonna right? No, oh, yours got it right. Wow. Oh, we are reunited. I told you. อันนี้กูให้นะเว้ยไอช็อตนั้นนะโปรโนเฟสกูให้วะกูให้จริงวะให้เลยเฮียแล้วก็ช็อตตี้ด้วยใช่ปะ Have reached Radiant yet? I do know the Korean side is tragic. It's like they're all down. เรามีเอ็ดปะไม่มีเอ็ดก็มีเอ็ดแบบละ This is we like to stick together, ไอ้ทัดเจอไงยัง yeah. I mean. มีเอ็ดลาวไหนมีเอ็ดลาว3 We're talking about Jeremy. We're talking about Governor, and it was neither one of them. No, I would not have guessed it was JJaz just because it's. บิงแล้วเหรอโอ้ยบิงแล้วบิงแตกแจกตูดเหรอ You're usually sure you're getting some assists, but usually it's either the controllers because you're the second line of attack, or it's the duelist, right? And now and then, obviously, depending on which Sentinel you play. So all props to Jesse. And it's the guy เอา who's ACS the first ต่อไปแมปเหลือครับไม่ใช่แมปใครแล้วผมถ้าเราชนะจนแบบนี้มีเซอร์ไพรส์ใช่หรอ This is a huge improvement all around. It's just like me. It's just like me for real. The redemption arc. Just like you're just like Jesse. เดี๋ยวเพิ่งมาแมปแรกโดนคัมแบ็กเหรอครับใช่แต่เกมนี้ลงแรงไปอิม2เหรอเจ็บคอแล้วพูดจริงเลยเฮียยังไม่กินข้าวเลยทั้งวัน Yeah. So not good enough just yet. But you know what that said, even though they did not win this Lotus, this is definitely peak Team Secret. I really like what I'm seeing from Secret now. We're talking about อันนี้คืออะไรครับ King Cap อยากให้ผมพูดอะไรผมก็พูดครับ The other 3 teams
have a lot to prepare for. No, they look yeah. tough. I mean, I think they consistently ถ้าเราเข้ารอบยังควรแล้วนะ said, right? Both individually and as a team. However, แป๊บนึงนะขอดูเนี่ย started to get the read on them. And once he เสีย got ดาย the แบบ read แรก on จริ them, ง you เสีย could ดาย see แบบแรก that มาก the force there start to แต่ come ต้อง out, ยอม right? รับ A นะ little ว่า bit fluster, a little bit เอาจริงปะภาพกันของแมปแรกซันเซ็ตกับภาพกันของเมื่อกี้ไอ้แมปโลตัสเหมือนกันเลยนะเว้ยแต่เรามันดีตรงที่ว่า อันนี้3 ไซส์โอ้โหแม่งกันดีมาก มันกันโคตรดีอ่ะไอ้เหี้ยพูดจริงน่ากลัวมากเลยเว้ยผ่านห้องศิลป์จีนภูมิชอบนะกันดีด้วยกันดีอันนี้ยังยอมเลยเหี้ย have to go in for that reset. Again, Team Secret, they have looked really sharp, like you're mentioning, Victoria, and they can be a contender for that like top 4, top 5, teams of Pacific. And I just want to say before we go into that next map, คำคมโบราณ while we're talking about maybe the emotional tendencies being a bit of a weakness for Secret, all props to นี่คือ Talon, PDS because that was something we all talked about when they were at kickoff. The overheating, things like that. They look absolutely in control right now. Absolutely. And now let's recap a little bit what happened the last 2 times these teams faced on Breeze Quack. ยังเหลี่ยม Because พวกเคีย this, นี่เนี่ย like you said, this is like a face, like a rematch on this particular map. Again, I mean, แต่โซนใครแชมป์บ้างอ๋อโซนเราก็น่าจะที่ได้ไปต่อ DIX โซนเราอ่ะ DIX เป็นบริกทารอน Okay, so they're sticking with the Yoru for ban. เซิร์ฟมาเหมือนเดิม So the Yoru's continuing for ban on Talon. Yeah, ส่วนบ้านเราจะคิดอย่างนั้น DIX เป็นบริกทารอนเว้ยส่วนเมกาเลฟ NRG and Left Crew NRG Yeah, there were some crazy things going on, but then Team Secret answered right back in that decider match group. So ทารอนเลือดแรงนะครับบอกไว้ก่อน TALON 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 Every moment just gets more and more heated between these 2 teams. ขอบคุณครับเมื่อกี้เอ้ยใครโอนให้ตัด5 บาทตรงๆเนี่ยอุ้ยขอบคุณนะครับผม You know what happens when it gets too heated? You go to the beach. ใครโอนให้กูโดยตรง5 บาทขอบคุณเหมือนกันนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับตัวนี้ด้วยนะมาแชท ปิดแทง going to the beach when I'm warm. ปิดแทงพิสตอลลาวนะ That's the only thing I could do as someone ถ้า from เรา the มีเงื่อนไข tropics. อะไรบ้างครับเข้าเพลย์ออฟถ้าชนะเกมนี้ก็คือเข้าเลยครับ You want that รับประกันแบบ Ah, okay. 100%พวกค้าอยู่ดีครับ Oh, I see. มา That makes sense then. I'm from like แชท yeah, I'm from an เจ area น that จะไม่ได้ไป has ต่อ no แล้วเจนไม่ได้ไป beaches, ต่อ so- ครับ Okay. we have not go snow. the way I อ๋อว่า expected. เป็นประเด็นถ้าเราเจอรอบน็อกเอาท์นี่หว่ามันก็พูดถูก When I'm warm, I'm just มัน like ก็ทำร้อนแล้วกัน get me in the aircon. Oh yeah. Ooh, little เส้น contact จะยุบผี there. ไหมยังไม่มีวะ Cruz taking the worst of it, just barely though. And now พี่พลตกแล้ว Bulls push. พี่พลตกรอบแล้วครับอเมริกาแม่งเปลี่ยนเยอะสัตว์อะ behind the door. ชาเชียร์บอลทีมเลยเหรอ This one out, but เชลซีครับ yeah, I mean these teams have gone against each other a couple times on this อย่า map, บูลลี่กู so นะ they know each other relatively well. But ขอร้องละ with that Yoru in there, like Will กู was ไม่ไหว talking แล้วอะ about กู on ต้อง the กินอะไร desk, หน่อยวะกูหิวข้าว that แล้ว extra layer of kind of confusion potentially Yeah. for Talon to utilize. Remember how Frost is ครูซ no, ครูซ just our โอ้ player that just ฮิ does เช็ค everything. โอเคนะเช If you can make that happen with the Yoru, that's going to be big. But Jesse Vash, picks up the kill. Now Ban trying to trace him back. แบน Pushes him back with a hand. เฮ้ย cannon. Governor Governor gets a little bit เอ too อ close. สวยแล้ว That ส is วย just a beautiful adjustment right now from Jin Boys. Snake bite in the perfect position. เจนจิบอย 2 players of Team Secret remaining. เรามี2อย่างนี้ดิเรามี2มาดิ Just everywhere with 3K. It's a nice play early from ส Jesse วย to get the advantage, but then ปิดแทงนะ Ban แชทปิดแทงนะ claps right back. ปีนี้แชมเปี้ยนมี LCQ ไหมครับไม่มีครับปกติแต่กินข้าวมื้อละกี่บาทอะ50 บาท Great readjustment here by Governor. There's a snake bite. แต่ชอบกินตามสั่ง Back him up as อ well. ร่อยอะแล้วก็ถูก Good protocols here. And that's a huge opening pistol round win for Talon. คิดว่าบลีจะยุบทีมไหมไม่มีวันไม่ยุบอย่างน้อย2 ปีอะ Not something that's very common that you get a ยัง map มีสิทธิ์ได้ win ที่ if you 1ไหม drop ที่ both 1หรอ pistols, but เอาจริง no ป่ะ force buy from Team โอ๊ย Secret, just the sheriff. Otherwise, Marshall, Outlaw, couple Spectres. So looking to try and take advantage of those long range ถ้า battles DIX you แพ้ can find นะ yourself DIX with แพ้ไม่อยู่ดี on this map. สมมติก็ช่างนะสมมติ DIX แพ้เกม Ban สุด with ท้าย the อะ Marshall. ตัวยาก Holding down เพราะมัน mid, บ but วก he gets 3-8 overwhelmed. Yeah. No time for him to actually activate that Great Crash through.
So what's going to happen right now is Governor's going to be holding. He does spot that nobody actually went through on tunnel here. Bash now sneaking up all the way through the end way of tunnel. Of halls, excuse me. แน่นอน TS อ่ะมันจริงๆมันไม่ยอมอยู่แล้ว Because of that tripwire that we see ไม่ from มี the สิทธิ์เป็นมาสเตอร์ Cypher. ไม่มี Now, it's a bit of a guessing game here as Bash is making a lot of noise. Could get the rile out right now from Talon. As you can see, the Secret is about ใช่ to ครับ go ผ for ม that push. คารอน e-sport นะครับผม Serve does know they're coming in onto the B site, but Wall makes him guessing where's going to be the first contact. Going to be dropping in a couple of seconds. Here's the fallback from one of the players, but 4 players of Team ห่าง Secret กันเพียง have เอื้ hunkered อม themselves มื down on อ this B มี site. Cannot find Envy, and this pistol is going from bad to worse for Talon. 2 players coming in from B main. Have to enter the site, but it's going to be a left and right. JJaz gets the contact first. Great on the first, and Borkum actually gets taken Molly on the that bitch, head. bro. Snake bite right in front of him, but they still have access onto the reload site now. itself. As they start defusing that spike. Great use Hey! of these. Okay, hold on. Governor's hitting some nasties. There it is. Loses bullets. Now has to bring out the classic. พี่ทีมอ่ะ พี่ MDG ทีม has ก been ลัว the hotman สวยพี่ทีม classic player. 1 versus 1. Time has been bought. And Jeremy pins Cruz in the 1 versus 1. ไอ้สัตว์ไทยแท้ชิบ Unbelievable. หาย I mean, the way that Team ไทย Secret just แท้ works ชิบ the map, หายเลยกูพูดจริง coming right underneath Ban. ไทยแท้วันนี้มันไม่มี No แล้วอะ hope for him with just a Marshall there. That many classics bearing down. And then it's just right back over to the front of B. And there's nothing Surf can do. He's stuck here Oh, trying to wait, trying to buy a little bit of time, trying to survive. And then you start jumping up and down as well with these classics, using those right clicks. Insanely well thought out from Team Secret. Yeah. I don't know our classics work like that. They do not. Anywho, very close. บ่อยกดไม่กดไม่รู้แต่ฟอสโกดอะ Thinking either Governor was going to be close or there was going to be a trap wire there. In any case, it works in their favor because it pushes them back. Envy finds Governor hiding in the middle of the pyramids. The catch-off could be good for JJaz here. Not going to work out, but Jeremy finally gets shut. As Ban is on the site. Cruz now helping out his teammate who's stuck orange. And Borkum just makes a zesty play. Surf now alone. He's going to be going up for the wraparound. ขนมปังไส้กรอก Can circumvent the tripwires here, but ไม่ไหวแล้ว already NDG's aware. This is so difficult for Surf. I mean, there's just almost no way going up against a Vandal. Yeah. เฮ้ยรู้ด้วยไอ้สัตว์รู้ด้วย Yeah. I mean, รู้ he เยอะนะมึง knows, but okay. I was about to say, no buts. No buts. No if. รู้เยอะที่หมาย Or whatever comes after that. And? Yes. Thank you. English is not Bro, my stream first sniping, language. bro. I gotcha. Thank you. Bro stream sniping check Oh, this PC is right gonna now be bro off for Governor. Wow. Even after the aim ได้ switch ไง there, วะเนี่ยไอ้เหี้ย be able to bring it down and get the headshot. That's filthy from Borkum. Oh yeah. Yes, great map awareness shown once again by Team Secret. เล่นไลน์นับยังไงวะกูอยากรู้เหมือนกันนะ See if they can continue this momentum. The operator going to be holding the A door from ไม่ behind มัน the ไม่มีทางอื่น pyramids. แล้ว Oh, we got the มันไม่ใช่ว่า spot. รู้เยอะ Not มัน quite ไม่มีที่อื่น scoped ไป in แล้วครับ enough to get the punish. Drone though. He's got to spot them no, out. he's about to get Governor fucking now owned. cannot dash away, so he has to hold the position here. Feeling confident, and he's going to be not able to hit the shot against Envy. Jeremy comes in for the pinch. That's going to be JJaz down. A-side taken. Null command well used. Envy might get a bit too antsy on the contact there as he does fall to ban. Cruz does get the kill. Surf coming in alongside Ban here as he presses all the way through double door. Do you like the repositioning from Jeremy because that's going to be a bit too much for him to handle. Yeah, save it. No, back away. NDG was the one on double door. ฝืนมากมันทำอะไรไม่ได้แล้วเปิดอันตี KO มาให้ทำไงอะ That was วิ่งกลับวะ just a nice thing here from Team Secret, just smelling that they จะ maybe ใช้ had โปรแกรม an ตัดต่อคลิป opportunity. ครับพี่เมียโปรครับ Whiffed op shot, and that's where they just say go, go, go. Oh yeah. Hit those W keys and just run them over. There's just not much you can do. You have a dimensional drift now for Ban, but the economy is lacking here for the rest of Talon. Gonna have those Vandals that are saved over, but otherwise starting to look a little bit dire. แบบแรกเสียดายจริง Team ไม่เป็นไร Secret's ไม่ able เป็นไร to bank up so much money right now off those 3-round wins.
เอาได้ชิว My eyes are on Ban in this dimensional drift. Looking to send his gate crash out at the start of the round so he can pivot if needed. Yeah. Mid gonna be thought about by Borkum, just using it to send the poison cloud to cover the doors. They are aware of that. You see just Team Secret holding back, right? Yep. All the way nearby their spawn, so they're worried about that dimensional drift. They're worried about some kind of combo play. Oh yeah. But right now it's more of a patience play for Talon. Setting up to hold. Ban's making a bit of a move, but that camera is going to deal with that. So ไอ้เหี้ยนี่นะตัวปัญหาเลย at least for now. And the question is, do they know that was Ban that broke the camera before it actually got a gander at him? They might have an idea, right? Because he's been playing in that vicinity for most of the rounds. Fair enough. JJaz now triggers the first trap. There's a secondary around the corner here, so if Suppress ends here for Surf, he could actually go big. Oh, whoa, we got 3! Did he just Wait, collide what? on Envy? Or, excuse me, Borkum as he was coming onto the site? Either way, that was huge coming in from Talon right now. Ban finding JJaz as well. ไม่ได้3ได้ไงอ่ะ Tries to เฮ้ย reposition. ขอร้องละ But they're หนี already ทำไม่ on ดี the ข site นาดนี้แล้ว itself. อะ This is so many angles for him to try to deal with. That is a fake. He understands that as he gets the pick onto Ban. Governor now trying to wrap around here. NDG trying to go big. Neural Theft as well. He's one You HP, can't see the dude. Jet He's Boys one coming in HP. closer and He's closer. one fucking HP. Spike planted around the corner. And it's going to be a guessing game from both of them. NDG understands the situation, but jumps up and gets faked behind Jet Boys. Oh That's my so close. God. It's Jit Boy, I mean, bro. NDG Jit has Boy, been good today. easy, Jit Boy. It almost rips another round away from Talon. Ready for that push. โอ้ยไอ้หมีมันเก็บไปได้ไงวะ3ตัวดูตัวหลังเขาวะ Makes it a little bit easier. How? 1, 2, bro, he killed 3, man. What the fuck? While he was transferring. Good shit. Oh, good shit, bro. Down to 22. สวยเก่งบ้า That was close. Oh my god. I mean, Jesus Christ, bro. What the fuck, man. Right? When I play after this, I'm gonna be knocked out, guy. Oh yeah. It's been just absolutely wild. Close blade right there. Check out the nearby angle. Ban's holding a positioner here. He still has that dimensional drift just in case they want to go, a bit far forward for safety and information while being safe. Oh. And it seems to have at least gotten Team Secret since the dimensional drift. ยังไม่ pay off ครับแต่ถ้าชนะนี่ pay A off little bit more comfortable to say, okay, we're gonna take a little bit more space. ถ้าเรา early, แพ้จะเข้ารอบไหม see ก็ if มี we สิทธิ์ can, ครับมีสิทธิ์เข้าอยู่ get this ultimate out of the way. ได้ pay off ประมาณ Think 90% แล้วครับ about it anymore, but for now, it's still just a hold. A little bit of contact. Borkum gonna try to sneak in. Cruz. No might have the morning. timing, Wait, but he saw the might gun, use right? Come on, distance, so He's Cruz. gonna have to check with the drone. Smart stuff there. อะไรเฮียอยู่สัตว์3ตัวเพื่อน Ban has a bunch of flashes to actually throw out as well, so they have to be careful about this. He actually exits it out. There it is, the flash out as well, but he took damage pushing through this, and JJaz pins too. Unlucky. That's so unlucky. Where's that That's so Pulse player? fucking Borkum unlucky. actually backs away แต่ว่าไงครับจะแบน as he wants to at least get that long-range position. Throws out the snake bite, so they can't really push through halls at this point. And Talon looks like they're just going to exit out and again concede the A site. Yeah, you just use คือ the ถ้า big แพ้ยังมีโอกาส ultimate. ใช่ไหมใช่ครับ Didn't get anything out of it. Team Secret again. โอ้โห So แม่งสแปม aware. มาโดนเฉ They ยเลย immediately เฮีย start hiding in places where those That should flashes be- yeah, it is a can't do save. too much damage to them. โดนแทงลาดไปทำอะไรมาถึงโดน Pushing อ่ะ back to the first one. The second one. ตอนนี้มีทีมไหนเข้า usedเพลย์เอา toxic บ้าง screen มี by Ban, doesn't really catch much. เจนจีมี T1 มี Came out of the dimensional DRX drift. มี What do you do from there? Paper It Rex has to be another มี save. So Team Secret just Secret even though they dropped around, แต่มีคำถามว่าไงครับ they've been in full control of this map. It feels like they do such a good job understanding คิว their เจอเจนจีครับผม situations. Governor, nope. All right. Fine. ไม่ได้ให้รหัสใครเลยแล้วอยู่ดีๆก็อ่อนแล้วเราได้เปิด Two Fact ไหม No kill. No Yeah, dice. they ไปเปลี่ยนร have หัส the เร็ว money to risk it for sure to Team Secret. Yeah. Yeah T1 they made it bro That's the Ridiculous. POV? Ridiculous. ลาวดิฟคืออะไรพี่จัดลาวดิฟก็คือลาวทั้งหมดที่เล่นไปครับ ชนะไปกี่ลาวลบลาวทั้งหมดที่เล่นไป We've had some good bash moments. ลาว today, แพ้ that's for sure. Hell yeah. บวกลบลาวชนะอะไรอย่างเงี้ย Really ใช่ป่าววะ channeling his inner Trigun.
That's true. Yeah. That is. I don't know if a lot of our viewers know what we are referencing. กูไม่รู้มันนับ might not. เนี่ยเราแพ้เราชนะอะไรอย่างเงี้ยสักอย่าง A couple years ago, so maybe. fair. เรามาบวกลบกัน I mean, I was a big fan of the original, but เนี่ยเห็นปะอันนี้เราชนะอันนี้เราแพ้ใช่ปะอันนี้ก็เลยเป็นบวก26เราชนะเราแพ้บวกกันลบกันได้บวก12ลบกันได้ really good. That was so young back then. I'm still young now. เราชนะลบเราแพ้ Oh hell yeah. Anyways. Moving forward. คนนี้จับคีย์บอร์ดเสียงเพราะหับเขาเฉยใช่ไหมครับ For Talon. Like I said, I think one of the big พี่ takeaways เสียดาย as เซ well น is บ้างไหมเสียดายสิครับ I don't think we've seen Ban or Governor actually hit an op shot that got a kill. No. He's been challenging a lot, sure. รายการในไทยแข่งอีกรอบตอนไหนหลังเดือนหน้าครับเทน Yeah, and they're gonna ไม่ get ใครรหัสเลยนะแล้วอยู่ดีมันก็ออนจะแปลเปลี่ยนรหัสยังเร็วเปลี่ยนรหัสแล้วกัน The funds are lacking for Talon overall. ห้องแข่งขันที่เกาหลีครับเกาหลี Try to get some value out of that powerful ultimate. Here's the Hunter's Fury for Jesse. That's always scary because if he gets a tag onto you, ถ้าเราไม่เข้ารอบเลยครับ ต้องชนะวันนี้นะครับผมถึงจะเข้ารอบ Cam does get cleared. Man is playing such a tricky angle here. That's his last gate cache too, so oh my god. He's gonna just be threading the needle here on the knife's edge. He's about to get on the swing against Jeremy right now. Why he aim right side, bro? Man, the duelists here for Talon just not lucky enough to really find that timing. They're gonna be hitting onto that B site, but this is where Surf could really do some damage now that they're seeing the Cypher traps come into play. Surf is doing a very good job in circumventing this drone. Right down. Blade being thrown. Or sorry, not the blade, but the recon dart being thrown. And Talon, Team Secret just baits out so much utility. Like they waited like a good 10 seconds before they really come into swing. Hold on though. As Governor, blade for blade. Oh no. Who's gonna be dicing who? One more in the pocket. Oh bro, you are insane. To just check an angle or something. Picks up the weapon and falls down to Jeremy. So unfortunately, these blade storms not really gonna get that value. At the end of the day, it's gonna be Jet Boys to remain and Team Secret holding that B site. Yeah, I mean, this is just good awareness by Team Secret off of the lack of info that likely the players are on the other side of the toxic screen to the right-hand side of where they're entering the site, and they're just so ready for it. Yeah. Look at these trips from NDG. Yeah, I mean, just tremendous awareness from Team Secret. The way that they sniff things out is just so good right now. These Look at this. Why ทำไมครับมันโอ้ยทำไมดีเลยเยอะจังวะใครเมาเลย Early for Talon, but the desperation, you kind of feel it right now from the players. เอาหน่อยอย่าเพิ่งหน้าเสียเว้ยเอาหน่อยเร็ว Trying to rally the troops, trying to give them ถ้าเราไม่สิเข้ารอบเป็นพี่มีครับมี It's gonna have to be a good one. ไม่ครับถ้าเราชนะเข้ารอบ It feels like every move the Talon makes แพ้ก็มีสิเข้ารอบ Oh yeah. If it wasn't for the pistol and a hero round from Surf, this would be a dire situation. แม่งกลุ่มนี้สายที่มีของทีมไม่เสียเปรียบหรอก็ไม่นะ also has the time right now to ไม่รู้อะ call out the plays here for Talon. แปลกมีใครเข้ารอบบ้างแล้วก็เป็นอะไรอะ Sunset again. That uber aggression that we saw from Talon, T1 not really possible DIX here on Breeze. That being said, though, เหลืออีกทีมเดียว you know we've kind of recognized as well that Ban likes to play that mid position on Breeze on the previous Breeze maps that they played, but we haven't really seen that too much here. He's been playing around elbow a lot more, sure, but that hasn't been, you know, bearing too much fruit for Ban at this point. Yeah, it's been shut down. I mean, Team Secret, anytime they seem to run into Ban, there's at least 3 players there. Oh yeah. They just make quick work of him. That time, I mean, in that ผมไป previous โพส round, ใน it was กลุ่ม Jeremy วา getting โล the ของ better of กู him. แอดมินแบนเลยเหรอเชี่ยอันนี้แอดมิน cover ไปคือคนให้ความคิดเห็นตัวเองไม่ได้เลยเดือนนี้ Yeah, they want to go for that aggression, but NDG immediately gets a เอฟ whiff เอ of ดับ it. น่า That's จะ going to ปี be ห the น้า call for Team Secret to go for this A site. Nobody's home. Ultimate being used by Vash, and he picks just a tag. อยู่ไหน And ไม่ได้ then some. A push out as well. Spike's gonna get planted down here. That snake bite beautifully placed, so that's gonna flush out the rest of the team. Come on. As Cruz answers right back. Cruz, using give me the one. promotion of the Hunter's Fury to also push with the rest of Talon. As we do see Jeremy falling down. Response would be what a shot. Serve low, yeah, to the Governor snake low. bite too. Or excuse me, through the Viper's Nice, Governor. And Governor. Where did that come from? They are falling down little by little, bit by bit, but Team Secret still has the crossfire set up into motion, into play here. Drone for a bit more of that extra contact. Recon dart as well. Surf is good on the first. Get overwhelmed by the 3, and Talon pick up that defuse. ทารอนแพ้นี่ต้องลุ้นอีกทีมแพ้ใช่ไหมใช่ครับ
be able to do that. คือมันก็เข้ารอบแล้วเธอแต่มันก็น่ากลัวอยู่ดีอะเพราะว่าถ้ามันเผื่อขึ้นมามันก็ถ้ามันชนะ13-0 2 เกมมาไอ้คู่ต่อไปอะเดินเบียดฝ่า Borkum just what can you do there? เบียร์สวัสดีครับ One bullet, and that'd be a very different round, but he was not able to react in time. Yeah, that's just crazy aggressive stuff. I mean, you don't expect it after that shock dart, right? It landed right on. ทีมไทยจะเข้าลีก VCT ต้องทำไงครับต้องเป็นที่1ในไทยเสร็จแล้วก็แข่งให้เป็นที่1ในเอเชียครับ But they did. There it is. เข้าค่ายรอดอ looking for up in your face. ลำบากจริงไหมไม่ลำบากน้องชายไม่ขนาดนั้น double duelist เชื่อพี่ คุ้มกว่าไปเป็นทหารแน่นอน aggressive offensive posture. But that early aggression down halls to make sure that มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบเว้ย is really มันไม่ลำบาก like with the halls being open back ก็วันนี้คนอเมริกาครับคนเกาหลีที่เกิดที่อเมริกา crucial for both sides to maintain control of it because it opens up so many extra angles onto A. You know, whether you come from the bridge, 4-3 96-9 ต่างกันเยอะไหมมันแล้วแต่ความชอบเลย back around your own spawn. I mean, it is such a huge pivot point of the map. ใช่RQ ต้องชนะ 2-0 บวกกับลาวดิฟต้องเยอะสัตว์อ่ะซึ่งมันเกิดขึ้นยากแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้อ่ะ Exactly. Yo, what's up, bro? How you doing, man? But doesn't give you a ton of info. Is this gonna reach? พี่รับต่อเหรอครับเริ่มผ่านแล้วเห็นใช่รับต่อครับ It does. Governor might be forced to just back down. But now Jet Boys is gonna break it for it. Bro. NDG on the lurk right now. Does get a bit of contact. Spots out the other Sova, hiding outside the back of B. Surf also again showing that he's got that. 30 seconds left. Okay, I thought that was an กูก็นึกว่าโดนไอ้เหี้ย spotted here by Jeremy. RQ เจอเจนจีครับผม Able to hide in the corner. เฮ้ยมุมดีโอ้โหเย็ดแม่ Yep. โอ้สวยแบนโอ้ยแบนเก่งมาก Yeah, he really wanted to risk that 1-versus-1 if he could. And he does get the kill onto Surf here though, so they've kind of stabilized the numbers for now, 4-versus-4. You don't have any mollies. You're gonna have to use flashes to clear this backside and the recon dart. Now, Team Secret. Oh, a bunch of them get revealed. Nobody cleared it. ในเว็บเด้งแล้วทารอน2-1 One more flash จริง for ครับ Indy เอา though. You get that push. แฟลชจนจอค้างเลยสัตว์ Beautiful. สวยจริง NDG's holding the long angle for as long as he possibly could. 1 HP Jet Boys 1 HP gets the pick as well. Governor converts the 2K. Back down, motherfuckers. Now Borkum into 1-versus-1. Governor's gonna have this, which he does. Goes in for this full swing if he could, but Borkum controls the spray in the nick of time and saves Secret the round. Just คิดว่าใครชนะไม่ต้องตอบนะ Ridiculous from Borkum. Had to basically aim at his opponent's feet to get that spray to come under his control. Yeah. I mean, that should have been it. That should have been close, around. I mean, great job here by Team Secret, selling the fake with Jeremy with that op on the other side of the map. That gives them the space and time to make this plant and to get a little bit more comfortable. Give Borkum that extra time. Warbirds loves what he's seeing. ซันเซ็ตแพ้ได้ไง For โดน sure, คัมแบ็ก it's been a very good half so far for Team Secret. Can Talon do anything? Back to Sheriffs, back to a weak buy. Ults, yes, but what can you get done with this? Seen that, you know, that dimensional drift just doesn't seem to be ไม่เห็น comfortable. ไม่เห็นไวเปอร์ครับ Oh, the spot. Oh, no. Yeah, he's aight. I mean, he's tagged down, sure, but still has Sheriff in hand and surviving. Jet Boys, always something that's going to be good to convert. Governor right now has the Vandal in hand. โค้ชเขานั่งจดอะไรก็คงนั่งจดเลยว่าพลาดอะไรไปอะไรควรแก้ And he's coming closer and โอ้โหมันกระ closer. ตุกจังวะ Envy เฮียหรือ finds กูงง fight. That's going to be good for him. มันเป็นอะไรเนี่ย Flashes right out. อะไรเนี่ยมันก Cruz ระตุกจังอะ finds the lurking NDG, and this is still going their way. The damage from the Sheriffs is just too damn good. Surf right now, as Bash comes back into the site itself, he's doubled up with Envy for the moment, and they're forcing them back. That Recon Dart Why exposes do we the last keep player losing the standing, fucking and Cruz like this cannot one? come up to the occasion as Envy picks up the 4K. Number I can hear advantage the and we Team Secret lose, players bro. all the way up here in our booth. True. They are fired up. I mean, look, Talon does some damage, but you're getting to the point where it's kind of too little too late. Your economy is still in shambles. You know, you really like to win this round. Ooh, that's just crispy. ก็ต้องเหมือนกันใช่ไหมโอเค Envy. Yeah. เลยขอลองดูแบบ Keep it going. Yeah, that's what I heard. And you kind of leave the two players of Team Secret that you're sure to have like a high clutch percentage too. Oh God. Right? Yeah, Envy in particular and Jesse. Oh yeah. So smart.
I mean, that's the thing about Team Secret is actually tons of players are good at clutches. It's tough to deal with them. That's the play we're kind of looking for Van, that mid control. But it's the 1-to-1. Jesse Vash rips out that showstopper. Huh? Jesse Vash showstopper. What the fuck? Nice catch from Governors. Picks up 2. Hello? Huge sure right now for Talon. What an adjustment. Wait. Being brought on okay, bro. As NDG bro needs to chill out, man. Close on to contact on Cruz. Does allow himself to cover the space. All the way on Nest. God damn, so I got a showstopper, bro. 4 of Talon. They smartly back away here. They want that numbers to really play in, just in case. And I mean, they're holding pretty good angles at this point. ไม่เกินอธิบายทวนโซว่าเปิดอันติคัตเตอร์บอกอะโซว่าปล่อยมาครับอันติเลส Surf not able to readdress the angle. งงเลยโซว่ายิงจรวด And it's Borkham that's going to be planting the spike. So wait, okay. Do we lose this again for V2? He held the toxic screen till the end of this round, so he's able to place it and cover off the entire site to make sure that they've got a little bit of extra safety. And look at what NDG. Oh, that motherfucking Cypher, bro. By this door. This Cypher is a bitch. This Cypher is a. Just making sure, right? He's dropping down right now. สวยพี่ทีมสวยจิ๊บ Not to his advantage. Disadvantage point at this point. Insane. Just great stuff from Talon. Yeah, winning some big duels. I mean, that โซว่าขัดกัน Governor was. พี่โซก้าสวัสดีครับสบายดีไหม What's up bro Yeah. ตัดช่วยหลบใช่ตัดช่วยหลบไว้ That's what Talon needs. You know? They need some bailout. These things have been tricky. I mean, okay, the 1-for-1, so be it. That is so good. Yeah. Nice, good retake, guys. Good job. Good retake, guys. Let's go, Governor. So we go peak. Aha. That's my pizza, bro. Pizza Parker. I mean, they did, right? ถ้าเราไม่เพย์ออฟแล้วครับ Absolutely right. 90% เอางี้ดีกว่า I'm just taking all that comment you just said in. 75ไปขอร้อง bleed เก่งไหมครับ โอ้ Trying to run it through my brain. It's been a long day today. bleed อยากพูดถึงเลยดีกว่าครับ Feeling like we're going quite a bit into this breeze for sure. Ban though, trying to get his way back over to site. No command popped, so any of that util not going to be available. Just trying to spray him down. เซต B เล่น A อ่ะต้องอย่างเงี้ยโอ้สวย Okay, no pulses from the dart there. Oh, this mother they keep สวย their Governor positioning covered for the moment. No, the German overheat, Envy bro. gets the pick. NDG now trapped. สวยพี่ทีม Get away. Cruz does pin him down. 3 versus 2 at this point. Jit boys wrapping around. They know that they picked up NDG, so สแก no นจาก A anti-flags as โอ้ of โห the moment ทัน right บ้านหนักเมื่อกี้โดน now มั้ย on A made. So this wraparound from Jit boys is going to be good. สวย You do see that Envy's aware of it, but that shock dart actually hits up onto 2, softening up the players of Team Secret. And Cruz is giving as much space as he can here for his teammate. Yeah, bro. Nice. Nice. Good retake. retake. Oh, Jit boy, nice shit right here. Take it back from the grasps of Team Secret. God I mean, this damn. is just a huge comeback for Talon to get this to 7-5. ตอนนี้จะทำอะไรต่อพักแล้ว Frankly, เจ็บคอ monumental because it looked like it was going to be all Team Secret, but they started playing for retakes. You know, they tried to take some angles on those stairs to cut off players at Pyramid. They kept them trapped there, and Team Secret never felt comfortable to make any moves. And then they started taking damage from the Sova. And the util so good, setting up Jit boys nicely, and Team Secret just never really accounted for นี่เปิด Hunter Fury โซว่าเปิดโชว์สต็อปเปอร์ Yeah. น้อยทำงาน cost them dearly. เราต้องทำงานก่อนนิดนึง Envy was kind of looking at it, but then แล้วก็นอนเจ็บคอไปทำอะไรมา the most ไม่สบาย exposed. ยังไม่สบายอยู่เลยเนี่ย Yeah, couldn't really get that refrag. And then Jit boys just played it perfectly, especially with that snake bite that forced Vash out in the open with the vulnerable. That's like the worst player you can give opportunities to on this team. Oh, yeah. Talon. He is so good late in these rounds. Just absolutely bananas what he can do sometimes. Think back to that GE match. YouTube ใครดูอยู่ฝากกดไลค์กดซับกันด้วยนะใครมาใหม่จะ400ไลค์ละจะ400ไลค์ละ Let's go. What the fuck Warbird That's นัก awesome. ภาค You don't get to see many people with a jersey with the coach's name on it. เอ้ยโค้ดไม่ใช่นักภาค That's เหมือนกัน nice to see. Warbirds does a great job with Team Secret. Oh yeah. จะ400ไลค์ละอีก15คนฝากด้วยนะผมใครมาใหม่ก็กดซับด้วยเราจะโลดถึง 50,000 ซับนะ Or one of the ถ้าได้ minds, brains behind อย่าง how รวด Team เร็ว Secret does their mid-round calls. ถ้าเราไปเพย์ออฟ For ยัง sure. ไปแล้วครับระดับหนึ่ง Anyways, 90% last time we saw these two teams on Breeze, it was a 1-to-1. แมปไหนแล้วแมป for the 3ครับอยู่ Pistols. เยอะ Time to break the balance. เดี๋ยว right ออก now. กำลังกายก็เชียร์ทันรอน Could be.
ทีโค้ชคนเดียวเองเหรอครับโค้ชหลักคนเดียวครับแต่ว่าน่าจะมีโค้ชรองแต่ว่าคงไม่ได้ให้เข้ามาในห้อง Yeah around bad kick I don't know why so weird They're looking to go Wild West Yeah they know it's a name duel that they can ให้ always สังกัด win เซ็นสัญญา especially on คิก the ได้ offense แต่ว่า right? ระดับแบน They're คิก comfortable in the shootouts so weird Yeah that's for sure and what is that like 2 body shots on a sheriff and you're done for if you don't have a shield Yeah โอเคมาแมปบุกสำคัญเลยตอนนี้ or just click heads also true no that flash was so good oh they're whiffing both Jeremy you are ass Alex bro Cruz alive. Yeah he's down I don't 45 give a fuck. but he's now got the help of Surf I'm here for you ส buddy วยพี่ทีม Cruz doesn't need it though as he pins down Jeremy to the ground headshot good as hey Vash comes around the corner help here, tries to Oi go for the punish but Jit Boy's just too quick into things down. and Talon sit down they are you know bro sit down okay this is just pure aim fights coming in from Talon all straight up Jit Boys finds Borkham repositioning it's all down again to the rookie NDG and a classic โซนหนึ่งมีสล็อตเท่าไหร่ครับ3ครับ yeah not able to pick up any upgrades along the way that's gonna be tough I เดี๋ยว love the พี่ way ว่าเรา that สู้ได้ไหม Talon สู้ thinks ได้ about this pistol มันจะ though ไม่ได้ they say it's breeze dog like long range That's fights, a ill whiff actually take that's the a guns ill that are good whiff in long ranges yeah I mean, they'll it think goes about to ตอนแรก setup. ไม่โดนกันเอง Yeah. แต่มันยิงไม่โดนเจเรมี่ there you go it's pinned down tries to rush สวย right in เซิร์ฟ but สวยแบน I mean yeah no one from Talon was gonna take those พี่พลมาทันเรามีผลไหมบลีมันจะปล่อยไม่เถอะซื้อไปขนาดนั้นนะ one more round for Talon here as Team Secret grasping bro at straws do we have ill whiff we do bro yeah like what the fuck was that bro Borkham had some good shots in here too but Borkham just caught in a very difficult position with those flanks บิงแล้วได้บิงแตกตูด just a nice good job because that was very good เฮ้ย keeping one of those sheriffs otherwise it's 2 Vandals and 2 Guardians what an investment here from Talon they're going big or going home yeah they really want those long range fights as well yes to be fair Ban is คารามีคนไทยใครบ้างครับมี4คนครับเซิร์ฟจิตบอยครูปฏิภาณครับ numerous times of highlights ถ้าสมมติสแกลลี่รีไซน์กับดีแล้วมาเข้าทารอระหว่างจิตกับสแกลลี่คิดว่าใครคอนโทรลเลอร์ดีกว่า I'm sure Surf is no slouch and this is yeah starting to get really spicy all these maps have ประ been สบ so การณ์ close ก็คงให้ตอนนี้ประสบการณ์จะให้สแกลลี่แต่ถ้าเกมล้วนๆอ่ะ for every team today right จิต like บอย it's so intense slingshot here for Team Secret เกมจิตตอนนี้คือโนหนึ่งอ่ะ push Talon into that B site where the 4 stack is waiting it seems like they're not biting the bait here ก็เลยถ้าสโมกจัดว่าจะให้สโมกสแกลลี่ darts here and there การเป็นสโมก Hall's และให้จิตบอยไปเพล exposed but not going to be จิ checking ตบอย that เล่น one ตัวอะไรก็ out. ได้เพราะมันยิงหมด Recon Dart does not find anything but now he's kind of second guessing what's happening here จะเล่นปั้นไหมนะหรือเห็นแต่ในยิมปั้นคือเอาจริงที่ปั้นจะแข่งอะมันขึ้นอยู่กับปั้น 30 orbs over yeah just try to play let him ปั้น plan พร้อมนี่แข่งหรือเปล่า wait it out although Jesse's ของ content ปั้นก็มีอัน make นี้ไง some noise but 30 seconds with left. that reveal he knows he can't do much else and here Scary comes the Big rest of จริงเหรอ Team ครับ Secret. ไม่ได้ What's gonna เพ be the game plan are they actually gonna try to go for this or is this good ใช่ just จิต gonna บอย be จิต a แบก he can play any role and to the spike oh my god look at him bro that hurt he can play any role and shoot I อะ mean they've only got really the classics and that animation takes a bit too สวย long Jeremy gets มันได้ปืนนะเว้ย access into the back of the site ตัวเดียว for his troubles and can't really do too much with the pickup on Ban's ถ้าปั้นมา weapon ปั้นหงลงแทนใครอะ that's Talon ปัญหาเหมือนกันไม่ strike รู้ถ้าลงกับลง back แทนใคร 7-7 โอเวอร์ฮีทคืออะไรครับพี่จันโอเวอร์ฮีทก็คือสมมติเราตัดได้1ตัวและ2ตัวและคือตอนนี้เราก็มี I think well if we can do some มี damage เราได้เปรียบแล้วใช่ป่ะแบบว่าเป็น 5-3 แล้วเราพยายามไปเอาอีกอะแล้วเราตายคือโอเวอร์ฮีทครับ yeah that gate crash takes a while ปั้นยังเล่นวาลูอยู่ไหมจำไม่ได้เจอ It's a ปั้น little มา bit longer than the rendezvous 2 เดือนแล้วยังไม่ได้คุยกันเลยเฮียตั้งแต่ not ไม่ได้เจอ instantaneous พี่เห็นดราม่าเยยัง is น้อง gonna เห็น be technically the คลิ only ปพี่ยัง one on the bonus as I think he ต้องถามนี้ dropped his weapon there ไอ้ for เฮีย in any case Secret's gonna be on the gun round 3 stack on that A site นี่พี่มาอย่างรวดเร็วน้องชาย First contact here as Governor's already prepared for this fight. Quick little pick as you saw. There's like 3 players wanting to go against Governor here. And Borkham, does he really want this heat? I'm amazed ทำไมดูสิทธิ์มีสิทธิ์พิเศษเกี่ยวกับคนอื่นตลอดเลยเพราะว่าเก่งใช่ไหมใครครับหมายถึง He's gonna be อะไร able to cross. He does. oh the timing on that They're not gonna know about this. Look ห็น at มี this มาตีอยู่นะ Vance is ปั้น already เหรอ on the flank. NV. สวยแบน Yep. โอ้ยแบนอีกตัวหนึ่งเพื่อนรัก They did not respect how that trip could จะใช้เล่น just อะไร been หรอครับค่ายแดง circumvented ครับ from the fake out.
And now Jeremy's alone by himself, separating some fights here if he can. Cloudburst gives him a little bit of leeway as he tries to 180, not going to hit anything. And NDG, again, the sole survivor here for Team Secret. การเน็ตไปอยู่ NKT ครับผม Tech so brilliant from Ban. That is ค่ายแดงคือค่ายอะไร absolute masterpiece. พูดชื่อไม่ได้ Now พูดได้ปะวะ NDG is gonna have to chill. ตัวที And ตัวเนี่ยแบบ that จะไม่ big ค่อยพูด buy ชื่อกัน up in the anti-eco, huge value for Talon. This is it. Talon's back into the Talon hard reads against ไอ้ Team สัตว์ค่ายเน็ต Secret. Talon You กู do เลย see จะ they เชื่อ think จ they're ริง kind of ๆเลย going เฮีย for it. Team Secret's just not really นี่ครับแล้ว up to Agent A speed for this round. โดนดราม่า Agent A คืออะไรวะ And you know, สี Team แดง Secret is ตัว left ทีสี scratching แดง their ตัวที heads because ทูบลอน got YouTube just Governor ค่าย kind of YouTube flirting with the front of the door, and then to back off, and not really getting any info on the rest of the map. ขอบคุณนะ There's that Telegram one play on the trap wire. ไม่เคยมีสาระเลยไอ้เฮีย Trap wire get cleared, so we should be fine. Yeah, that's all it takes, and then it's just madness. AMD oh my god bro And just Twitter here, I mean, ตูด Borkham just has no idea. He's like, "What? You died? How?" He just assumes maybe he got shot from the front of A, right? Yeah. TS ถาม Maybe มี there was มี a มี spam or something. ว่ากูเล่นเน็ตจริงๆเหรอสัตว์ Yeah, he knows. Yeah. He's ก็ต้องได้คำตอบ brilliant. Who is the best player in Valor for you bro like in every region like including every Sheriff's region and a Vandal. ค่ายเน็ตท็อก Marshall. Okay, I was curious. Oh, 2 Marshals. This is Team Secret. They like ไม่ Marshals. ทางซื้อพี่เราไม่มาสักทีเมื่อไหร่เขาจะปล่อยอ่ะ They'll take those over ไม่รู้เหมือนกัน Sheriffs. Jeremy loves this angle. Off the dart, gets a hit. You'll take that. Yeah. Puts down Ban to 49. Gonna make him second guess himself if he tries to go for those lurks anymore. He will be doubling up for with Jet Boys, as you can see here. Love the combo play. ความสุขของวันหยุดคือมาอ่านช่องแชทนี้แหละ Try to break some crosshairs. T-Bo bro Set T-Bo Jeremy up. At least gets the damage. Team Liquid Real pressure. สาระหาได้จากช่องอื่นส่วน Be on A. สาระหาได้จากช่องกู Just จริ playing ง with ครับ him a little bit here. Yeah. This is just to buy time and attention. While Net really TOA so far, B is ชี่ย gonna focus, but Jeremy gets a headshot on the เน็ต cruise. TOA That was มี spike. ทุกสี Yeah, they're now เฮ้ gonna ย start ทำไม scramble. ตาย There อ่ะ is 50 seconds on the clock though, so That still some. Wait Oh, what? Okay, that rope turns into a noose. Wait Oh whoa my, it's one whoa round. whoa Jit Boys now Check trapped fucking here. PC bro Are they trapped with him? That's the question. Door has been opened. Jesse Bash playing around right now as he knows that he's trapped. Well, Governor has to plant the spike. Now Governor decides, I'll help out Jit Boys for the moment. Have 30 seconds on the clock, but time's passed already. That spike is yet to get planted down. Now, Team Secret balls in their court. Jit Boys playing ring around the Rosie. As Vash is aware of the reposition, gets the headshot. And is this going to be another Thrifty as the blade actually hits onto Governor? Now they know he's trapped middle of the man. pyramids. If you pull this off you're insane It's a place where you can get buried. Is Governor going to get smothered by the bullets right now? ไม่ใช่หรอ Spots out the first contact onto Envy. Baits it out as NDG comes in for the backstab. เฮ้ยเมื่อกี้คือเฮียอะไรวะ Team Secret, I mean, using these marshals so เมื่อ well. กี้คือดวง Just กู holding พูดเลย those ดวง long ล้วน angles. You can see why they are willing to invest in those instead of sheriffs on this map. Wait what that was a Winning that teammate battle right towards B window. โหสลิงยิงหัวทำเฮียอะไรได้อะกูถามจริง I mean, they're right back in it now. Crazy to think. You know, you thought, oh, they're โป on the เต้สวัสดี draft ครับ มิสยูโบรหายไปไหนมาไม่ได้คุยกันเลย So fast with it too. Oh, Borkham even getting in on it. Let's go. Governor just could not find that rhythm. Oh what the Those fuck one man by one. Team Ace wait we got Team another Secret just bingo play chat it what to the fuck perfection here. Now Bingo both for teams days, neck and bro. neck once again. Talon still has the money. Ban one away from having his ultimate as well as Cruz. Look at him watching that angle that Jeremy was holding in what's the up, previous round. bitch? Just like, if you're going to go up there again, we're going to punish you, but wisely. Not going to be up on that box is คนดูยังงงคนดูจะเหลืออะไรโยโย่ร็อก what's up bro checking how to you see doing what's man going on. Jeremy out in the middle. Wins that battle and gets out. Ooh. That's going to be Governor too. So no more spear tip. Cruz Ui, did giết pick mẹ. up an orb, so he has an ulti, but can't really get anything here. Jit Boys, very confident about this contact, sees about 3 of them coming in. Tries to go around the corner right now. Spots out, but Jit Boys just too damn good. Bash finds Serve. Wait we all that Now the Viper Spit's been used. Ban close right in front of Jesse. Nice, man. I fucking love you, bro. Dimensional drift for safety as a 2 versus 2 ensues.
NDG should get spotted Yo, here one as he flanking, gets one scouted by flanking, Ban. motherfucker, he's flanking. And now they're coming in closer. Ban has to be the one to assist Surf or Jit Boys for as long as he possibly can. Yo, It's a why, 1 versus man, 1. overheat? 14 bullets. About 20 seconds right now for Jeremy to make things happen. Pushing inside. And it's a game of cat and mouse. Eeny, meeny, miny, mo. And he looks at the wrong direction. Jit Boys is an absolute master. He's so darn good in these clutches, man. I mean, no one Oh else my would rather God. have in those situations. Big brain, bro. Reads it so well. 200 Just knows the IQ. exact timing. It's like as soon as that spike gets tapped, that's when the Viper's pit is coming down, and you're just screwed. Big Just brain, big unbelievable dick, how Talon Jit could boy, take this bro. round. I mean, it looked like Team Secret was going to win it. The back and forth is just โอ้ unreal แต่แบน between ไอ้ these สั two ตว์ teams. ไอ้แค่แบนมันโคตรของจริงเลยเนี่ย Everybody makes โอ้ยก็ไรเห็นปะ such good plays, such good adjustments. You watch แบบว่าแทบน่ารักก่อน I mean, Van's having a whale of a map right now on this Yoru. น่ารัก You watch แบบว่าแทบ Impact on this attacker's side. เห็นไหมจังหวะเมื่อกี้ใช่ไหมมันคือ 3-2 แบนฆ่าไปตัวหนึ่งเหลือ 2-2 แบนฆ่าไซเฟอร์ไปเหลือ 2-1 มึงเล่นเซฟได้เว้ยแต่มึงโอเวอร์ฮีทอะแบบมึงอยากได้อีกอะก็เลยเป็น 1-1 ทั้งที่มันไม่ควรอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเรียกว่าโอเวอร์ฮีทครับ Fair enough. There's a bit of cracks that we're seeing here from Team Secret, though. Yep. I'd say there are some rounds Overheat. where, you know, Ban Yo, we got another fucking bingo, bro. Wait, what the fuck? So on and so forth for some of the players here for Talon. And then they kind of just God damn. over-address the angles when they have Wait, ew. the numbers advantage for Team Secret, right? Right. That's where, you know, players like Jit Boys, like Ban, อ๋อเริ่มดูไม่รู้เรื่องแล้วไอ้เหี้ยอะไรคืออะไรเนี่ย ability to aim duels, again, next level. When you can see that Jesse's a little bit uncomfortable as that IGL in rounds like that where he's caught with util in hand. Yeah. Because you know Big that Brain he อยู่ที่อัง thinks กฤษแล้ว he นั่น thinks มัน he has a good read on the map, and Big Ben turns ไอ้ out สั he ตว์ doesn't. And that's difficult rounds. That's when Team Secret kind of falls apart. But they are เจ going บอย to ของ use ที่สุดจริงสกายสวัสดี Viper's ครับ ability to take control of A main. So it is going to be กูเจมไม่เติมกูยังไม่เติม presence at B. You have NDG there. Lined up that util under Fury to try to clear it. Jeremy has to Kill turn that bitch. trying to get out of there. Wait, He gets what? Nice, Governor. Okay, good trade, good trade, good In trade. return, that's going to be the push on One to the CC, site, we know but that. Spike's been dropped. Crew's going to pick it up. Governor now on top. Jesse Bash is going to be spotted เล่นดี out with จิตบอยเล่นดี the จิตบอยเล่นดี Sober จิตบอยเล่นดี drone. จิตบอยจิตบอย Not going to know about จิตบอยเล่นดี Jit Boys. Just timely มา where ดิ this lurks. สัตว์ But they know it's still the B site here. It is a numbers discrepancy right now for Team Secret, but Talon still aware that they cannot give any free kills, especially when Envy and เฮ้ย Jesse Bash น่าจะแอบนะเลย are still into play. Envy gets closer, gets the first pick on Nice, the Governor. Cruz. We gets know, the we know, refrag in we turn. know. Recon Dart comes in, Vash repositions, 1 versus 1 for the moment, gets tagged as well, so now they're aware. That's the wall bang. This has to be a big one for the captain. Spike planted. พี่ทีมพี่ทีมพี่ทีม Double up's gonna be good. Now knows that it's him and Cruz. Is his 50-50 guess correct? You don't really know where he's gonna be coming through. Cruz as well has to be in that position. Oh Jesse, my jeez. god, this guy's Crazy insane. good. This guy's actually Jesse insane. grabbed the camera. He even looked like he couldn't believe it. I was about to say, he's just ice cold here from Bash. Oh, I mean, he's the most veteran as veteran gets in Valorant. Guy's been around since day one, has been playing อันนี้ esports. มันได้2ตัวได้ไงวะ อ๋ออะไรนะ Ridiculous. โกเนอร์ไว้2 ridiculous. And เฮ้ยความจำ100บิตครับโปเต้นี่เรามาลงไลน์อย่างเดียว ไม่ได้มาสตรีมแต่ดูทุกคลิปเลยนะครับ ขอบคุณนะครับผม having a clutch and Jesse, look at him. He's Damn, he's like Thank So you for what? that production. oh, Jesse. Wow. Jesse's is Amazing. Insane. Now he's got a Hunter's Fury to Jesse's boot. insane. The neural theft for NDG too. So any picks รอ and ก็ได้ finds ใช่ไหม him ผม on งง B. ใช่ไงเมื่อกี้จิตบอยก็รอถอยออกมา I love what แล้วจังหวะ Talon ที่ did, ถอยอ่ะ leaving that เขาจะบัฟ first มุมสวิง player. มันเห็นอันนี้ก่อนที่จะเห็นอัน Players เนี้ย behind that pillar. Yeah. So many smart มันทำอะไรไม่ได้ว่ะ They จังห got วะเมื่อกี้ outgunned. That's all there is to it. ต้องบอกว่าเจสซี่เดิน That's ดีไหม a threat that you know both teams actually have in spades, so คนแก่ผมกูก็นานๆที่จะเห็นอะมอ Fakon's ชอบ not เวฟ gonna คือเฮี reach ยวะ until the end of the line here, so no more plays like that แต่ from เมื่อกี้ Bash, ก็ but มัน play มัน was ถามว่า just มี big วิธีอื่น noise. เล่นไหมหรอ As he doubles up with the rest of the team, here it comes.
The 5-man push. Jeremy actually backs away. Jet Governor pins his head to the wall with the blades. Jesse Bash with the Hunter's Fury on the double kill. NDG stops Governor dead in his tracks. He was confused what was happening to the rest of his team. But there it is. Lightning strikes twice apparently in the same position. Shock Dart puts Surf down to 29. NDG ที่ที่ลั่นควายวะ does ที่ get ที่ลั่น knocked ควาย off จริง his boots, but thing is, คนแก่เขาเก่งขนาดนี้ได้เหรอวะ Spike's out in the open, and he's got no more smokes to really play around with. Wow. Sure, neural theft, but at this point, do you even want to use it? Right. This is so nasty for Surf, dude. I mean, he's got to get the spike. And, Borkum? Borkum. There oh, it is. yeah. Good timing. Still has his back against the wall here, so maybe he has an angle to isolate. But เขาเกิดก่อนได้เปรียบเหรอวะ him down as well. Where does Vash get these Hunter's Furies? That was already a good entry from Governor. The dude got A's in geometry class, man. Oh, like, he's just... God damn bro this Sova is fucking crack bro Timing as well. มันชนะเพราะคนเดียวเลยเว้ยมันชนะเพราะคนเดียวจริงๆเลยไอ้เหี้ยเนี่ย So I'm assuming the second kill was because the decay was there from the smoke from Borkum. Could be. Yeah. I think you're right. Because it didn't tag the other player from Talon coming in. Well, now look at this. The economy weak for อยาก Talon. บอกชอบเตอร์ They're ผ่าน trying ช่อง to พี่ค get รับ that Marshall to ครับผมบอกครับท็อปเตอร์ครับมอนครับท็อปเตอร์ครับ My God, Cruz is เตอร์ like ดูอยู่ก็หนีนะครับผม Just get away. Yeah. Just get the heck out. You still have that neural theft, so you can find the pick, but no Guardian in hand and Surf. Fuck man. Gonna meet his maker at the hands of his opponent Cypher. Ban going for a bit of a journey. แบนเพื่อนรัก Able to stabilize, get that aim under control, but oh yeah, like he was maybe a little. Oh no. เหี้ยสวยสัตว์ Oh มัน no, what is going on? เล่นพวกกูเยอะมึงอะเอาปืนมาเพื่อน Nobody knew. Jesse Vash now. ปัก Nasty, just as the wall was. กูมีลำยาวมึงมาไงอะ I was about to mention that Team Secret was somewhat aware of the timing here for Talon, especially how aggressive Ban has been pushing in. มาดิสัตว์ He just shrugs the เอามองกลับไปสลับให้มันใช้ Let's go bro Cruz just walks into Yo what's up kid มันจะเป็นหรอว้าวแมนโปเต้ของเราซับ5 เดือนครับ thank you นะ I mean, to be fair, เป็นตามมีวิธีรีเซ็ตเป้าไวๆไหมครับโอ้ต้องฝึกให้ชินครับ The last time out for either team in regulation. We're getting ฟาเรนไฮน์สวัสดีครับผม ominously close to แฮป overtime. ปี้เบิร์ดเดย์นะครับพี่จัส Truly, ไม่ใช่วันเกิดกู is the banisher. แต่ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณครับน้องชาย YouTube ใครดูอยู่นะผมวันดีทั้ง 2,000 คนนะครับ No, this is the last ฝาก time out กด to ไลค์ Team กดซับ Secret. กันด้วยนะใครมาใหม่เราจะ 500 ไลค์แล้วเว้ยทำลายสถิติ Well used. ฝากหน่อย If they can force out a ใครมาใหม่ก็ Team Secret, that's กด that's ซับกันด้วยนะ timeout too. That's true. That's true. จะได้เป็นกำลังใจให้สตรีมเมอร์นะครับผม That would be what Frost would tell us about this 2 timeouts. Yeah, they're like Guaranteed. And I mean, the trust you อีก have แค่ in Cruz 50 คน as well, right? 500 ไลค์ Like, you เรามาทำลาย know ส that ถิ that's ติ another player just like Jesse, who's basically been here since day one. Oh yeah. Has tremendous game knowledge, tremendous เชี่ย game พวกมึง sense. ไม่งโคตรของจริง You ขอบ know คุณครับ that he can lead W อ่ะ troops, in your absence. แต่เกิดทุกวันกูเกิดทุกวัน It's จริง a human timeout. สตรีมดีเลยเหรอ Advantage of those situations. So Team ไม่นะ Secret, now they're back ช่อง up. หลังนะเนี่ย So is it time for them to win a round? เดี๋ยวเป็นจ้าสวัสดีครับกูรับพีอยู่เดี๋ยวครับ Turns out when you have weaker guns in your hand, Asarai, that's when you กดแล้วมียาดมให้ไหมไม่ต้องหรอกยาดม When you show พรุ่งนี้ตีมไหมพรุ่งนี้ตีม who's the ตีม real boss. Where is he playing at? He's in 2. He's in Yeah. our hall. Oh, Talon's not พี่ messing จ้า around สวัสดีครับส though. วัสดีครับปูด Actually โอ้ย wants to go จะ in ขอ for a เยอะ dimensional drift play as you saw, but อุ้ยร้านเดย์ขอบคุณซับ with the บอก KO ให้ blade from นาย Envy. เลิกนอนตัวอ้วน 22 เดือนครับ Are they gonna บอก really ให้ risk นาย it on this เลิก missile, right? Doubt it, right? แปลก Yeah. ฝึกงานโคตรประสาทแดก Smoke. Borkum เกิดอะไรขึ้น chasing him through. Not gonna find him for the สวย moment, กั but บเนอร์ Governor's just too quick on this one, and the fadeaway on ส the ตรีมที่แบบว่า Jeremy บิดเราไม่เคย swats him บิ out ด of the sight. That's gonna be Talon picking up the A here, as this should just be the escape of Team Secret. Oh my God, no. Ah, there it is. all good bro 3 kills. all good bro that's all we need bro วันนี้รอมาทั้งวันแล้วไม่มีใคร SBB ผมเลยเสียใจมากๆแต่ไม่เป็นไรหรอกวันนี้ไม่ใช่วัน Taking เกิด that ผม round, now the buy round, the no command. Happy birthday นะ Team Secret has แม้ to ไม่ใช่ play วันเกิด with. You have the เอาไปเถ Hunter's อะ Fury เฮีย and the neural theft. For Talon,
Me oh my พี่สตรีมไปไหนล่ะครับผมเพิ่งมาทั้ง YouTube ทั้ง YouTube และแอปม่วงกับแอปแดงครับ Governor insane with 2 HP kills 3 What the fuck I mean every time one team gets a read the other's just there to punch right back and ตอนสามไม่น่าจะกลับมาต่อแล้วนะขอบคุณครับโบรมาใช้แป๊บนึงตั้งใจดูก่อนตั้งใจดูก่อน didn't matter Talon was like yeah we're just gonna fight you จุบมัวน้องแป๊บนึง They want to go for this aggressive push right now on A. Jeremy now tucks himself at the lower portion of the pillar, a tower on mid, so he gets a lot of information that no one's lurking at this point. Vash using the drone. Does not know how close Whoa, bad! Is. Bait and switch. Envy now by himself. Governor. Flash out. Yeah, bitch, what's up? What's up? This is just clinical for Talon. Let's go. Team Secret. One more round away from losing the series. Unless maybe Jeremy or NDG wants to test their fate. That's a save. They're fucking saving. No. And Governor has been coming alive in these last rounds. He has just been popping heads. Just breaking Team Secret's back. On the back of some great plays too, but that little ไอ้เหี้ยแบนแม่งคมสัตว์หมาแบนแม่งโคตรคมสัตว์หมา I think might have sort of been aware of it, but Ban was just too fast. Yeah. NDG now. โอ้ลิฟเอมฮัลโหลไซเฟอร์ What you doing จบไปดูสามไม่ดู This is an important vandal to keep alive, especially with all of the money not just being good anymore. ไอ้เหี้ยบ้า Oh my god, he's บ้าอันนี้บ้าแล้วสัตว์อันนี้บ้าแล้ว really wants to take that away from his hands, doesn't he? อันนี้บ้าแล้วอันนี้เริ่มบ้าแล้ว And Talon knock on the กินได้ bro what's up bro match point series point ไม่คือต้องตัดเลยต้องตัดเลย It's just I mean you can see that ever since Talon kind of มันถ้าตัดปืนได้ก็ต้องตัดอ่ะโอ้โหเหี้ยของดีว่ะ Yeah I mean Governor even ยิ้มเลย ขอบคุณที่อวยพรวันเกิดนะครับแต่ทีหลังไม่ต้อง ไม่เป็นไรครับคือจำเป็นวิธีขี้ให้ไม่น้องดื่มนมเยอะ There's a dash. Oh, Jeremy though. God. Catches Governor, forces the dash away because of the tap. The tag from the tripwire, or excuse me, from the recon dart. TP out. It's a fake. Orcam spots it. Ban. Coming in. Oh, the shots from Orcam just not connecting. That's going to be the A side taken. And Ban's just pushing the advantage right now. Why? Ban The hard carry of Talon. Top fragger. Top player as well. นั่งก่อนเลยจัดอย่าพึ่งมึงก็รู้ว่ามึงมันลางร้าย To the finish line. 3 players of Team Secret as we do see here. Viper's Pit all up in their face. And Ban, he's setting himself up for the ace as NDG shuts him down. But it's too many players right again. It's over, motherfuckers. It's over, motherfuckers. And he ends it. JJ. 13 to 10. And Talon has to be beyond thrilled. Oh, Bangina! What a round it has been for them. What's up, motherfuckers? Grueling day to come JJ, here bro! and get a win against a very tough opponent, and they find themselves in the playoffs. Here we come. Talon, tremendous stuff here today. Gritty. W, bro. And Frost has to be W. thrilled. I mean, Cruz is picking him up as well. You saw it from the opening team huddle at the ไอพวก beginning. เคเตอร์ที่อยู่ในชัดกูทั้งหลายอะขอหน่อยดิขอฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อยกูฝากมานานแล้วกูขอได้เถอะกูเห็นอยู่มันมีแบบไอ้2-3 ตัว But what an important game for Talon to win. พิมพ์กันไม่พักเลยเฮีย Speaking of Talon players, Ban. ทุกราวพวกกูแพ้แม่งพิมพ์ทุกราวพวกกูแพ้แม่งพิมพ์กูแบบ Every single time, every single round. มานี่มาใส่นี่มานี่เอาไปใส่นะเอาไปซื้อได้นะโอเคไหมเอาไปซื้อได้บนช้อปปี้ฮารอนอีสปอร์ต As you mentioned, they're here on the playoffs. A statement play from a statement team. มอชอบเต้ยชอบเวฟทำไงดี Incredible performance. What an incredible journey we've seen right now. It's not over, of course. เวฟ and it continues. ชอบมอแล้วรัก3 เศร้า All right, we're just gonna pass Wait, on to the by the way, TS who? Series done. Bokam who? Series done. I can hardly hear you guys because the stage, I think it's people. แต้มเอาไว้ลงพนันเอาไว้เล่นแบบว่ากิจกรรมครับคุณมิวสิกซี่ลิตเติ้ลสวัสดีครับ
รอสัมภาษณ์เดี๋ยวดูสัมภาษณ์ทั้งช่องไทยแล้วก็ช่องอังกฤษนะดูสัมภาษณ์2 อย่างสกินมิสบลูถ้าเอสได้จะมีดอกบัวให้เดิน7 ก้าวเลยครับ โอ้โหพระพุทธเจ้าชอบเลยอย่างเงี้ยแต่อันนั้นไม่รู้นะผมแต่ว่านะถ้าสมมุตินะครับเราไปแต่ถ้าเราไปที่ช้อปปี้นะผมของ Talon Esports นะครับก็จะมีบันโดขายเหมือนกันนะแปลกๆเฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งตบตีเราไม่ตบตีกันแต่ก็นั่นสิ่งที่พูดนะครับผมก็ใครสนใจใครที่ยังไม่ได้ซื้อสกิน Talon แล้วถ้าผมชอบพี่ทำไงดีคะเฮ้ยมึงฟังกูก่อนดิถ้ามึงชอบกูมึงฟังกูก่อนแป๊บนึงน้องก็คือถ้าเรายังไม่ซื้อสกิน Talon นะผมแล้วเราอยากได้ธงสวยๆแบบนี้พร้อมกับแผ่นรองเมาส์เท่ๆไปซื้อได้นะผมบน Shopee Talon Esports แค่สกินอย่างเดียวในเกมก็600 บาทแล้วนะแต่อันนี้ได้ทั้งธงได้ทั้งแผ่นรองเมาส์เพิ่มแค่1,000 เดียวโอ้โหไม่คุ้มได้ยังไงหมดเวลาขายแล้วปะ Yeah, and overall, I mean, there's rounds like that, right? With the Hunter Fury, you just ดู3 ช่องไทยก่อนมา whenever Talon bunch up in a death ball. ของดีครับของดี Chris thank you for the 30 months bro W man my set 30 ใน Argentina wait what wait that's not real one broไหนดูช่องไทยก่อนดูช่องไทยก่อนยังไม่ได้แชมป์น้องใจเย็นไปเพย์ออฟทีมหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ไปเจอเราในเพย์ออฟยังไม่ขนาดนั้นนะครับเปิดก่อนได้ปูดนะฮะไม่สนแล้วนะฮะจังหวะนี้10-13ครับผมนี่ฮะ bro that just sounds like a hate bro what the fuck แล้วก็ทีชนะเปเปอร์เล็กทับ11ครับทารอนชนะทีเอสแสดงว่าทารอนชนะเปเปอร์เล็กเหรอครับแล้วก็คลาสเป็นของอะไรก็เป็นไปได้ผมว่าจะซาวโซเวียตอะไรวะเลยแล้วก็เหมือนเป็นการวัดระดับคือเหี้ยอะไรของกรุ๊ปอัลฟาไปด้วยสำหรับทารอนครับงานที่เหลือของทั้ง2ทีมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายโอเค that was weird bro I don't know ตอนนี้มีแต่หินทั้งนั้นกรุ๊ป that was weird man แสดงว่าทารอนจะไปเจอเปเปอร์เล็กนะในเพลย์ออฟนะใช่ในนัดแรกนะไอ้จัดช้อปปี้ไม่แถมเสื้อหรออันนั้นไม่ใช่เสื้อแพ้ขึ้นมาเป็น4แต่ถ้าใครอยากซื้อเสื้อก็มีเสื้อขายนะผมเสื้อตัวใหม่สีขาวสวยมากชนะ50แน่นอนนะครับยังมีอยู่มีไซส์ถึง2 XL นะใครสูง100จะสูง183จะใส่ XL นะบอกไว้แค่นี้ถ้าใครสูงกว่านั้นเหลือมีกางเกงในลายทารอนไหมครับกางเกงในลายทารอนมีกางเกงในลายกูซื้อไหม8ครับคอมเมนต์สกอร์237 first skill 5ครับที่เหลือก็ตามไล่ลงมาตามที่ท่านผู้ชมตอนนี้คือเพย์ออฟแล้วชนะแล้วเว้ย2ทีมฟังไม่ทันเขาบอกเลยเหรอช่างมันผ่านไปแล้วปล่อยไปไม่อยากพูดซ้ำจะเป็นทางฝั่งของโยรุนะฮะแล้วก็คิวจอยตั้งแต่ในแผนที่แล้วที่แบบทำได้ดีมากๆแต่คนเจแจ๊กูซื้อเลยใช่ครับแถมเสื้อเปอร์เซ็นต์สูงมากครับ 42.6 ครับสกรีนหน้าพี่บนหน้าอกได้ไหมเห็นไฮไลท์เมื่อสักครู่นี้ก็นั่นแหละทำได้จริงๆเว้ยพี่เอ็มเดินผ่าน fuck the haters bro fuck the doubters bro เสียบจริงค่ะใช่ครับเดี๋ยวเราใช่ไหมด้วยวันนี้ใช่แล้วแบบสุดท้ายที่แบกข้างจริงไว้ที่โยรู้แม่งคือ insane ได้เลยไม่รู้ว่าสเตจ fucking insane สัมภาษณ์ไหมต้องรอดูกันสักครู่แต่ว่า ใช่ครับก็ถือว่าสำหรับแฟนไหนดูสัมภาษณ์ดิสำหรับแฟนๆทารอนแล้วก็แฟนๆที่เชียร์ทีมที่มีสล็อตจากไทยก็ยินดีเป็นจ้าใส่ไซส์ XL ครับสูง183นะ XL อย่างที่บอกถ้าเราไม่รู้เป็นมาสเตอร์เชียงไฮ้มาจัดนี้ถ้าเข้าเพย์ออฟแล้วก็คือมีดีวะการแข่งขันเพย์ออฟในครั้งนี้นะฮะก็ฝากติดตามพวกเขากันด้วยนะครับผมครับสัญญาณมานะครับเดี๋ยวเราทำไมพี่หน้าเหมือนพี่จัสจังครับมาแล้วจริงเหรอเชี่ยเหมือนเหรอสวัสดีครับมาให้ฟังเองนี่ตอนนี้น่าจะเป็นตำแหน่งของเก่งน่าจะคลัชอันดับ1ของทัวร์อยู่นะตอนนี้นะใช่ครับต้องถามน้องก่อนเลยว่าทำประกันภัยร้านไหนไว้ทำไมคัดได้ดีขนาดนี้ครับเอางี้ก่อนดีกว่าเก่งพี่เปิดด้วยคำถามนี้ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเราคุริฟายไปเพย์ออฟแบบ 100% แล้วค่อนข้างชัวร์แล้วรู้สึกว่าความมั่นใจในตอนนี้กับวันแรกที่แข่งนัดแรกต่างกันเยอะไหมตอนนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมก็รู้สึกน่าจะเหมือนช่วงแรกๆแหละครับแค่ตอนนี้เราก็แบบแต่ละคนก็เริ่มมีความมั่นใจของแต่ละคนเองนะครับหวัดดีครับตามมาจาก YouTube ครับการเล่นขึ้นกว่าปกติพอเราได้แบบความมั่นใจมาชนะอะไรมาอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าทำได้ดีมากในกลุ่มก็คือตอนนี้คือชนะ4แพ้1แพ้ครั้งเดียวเท่านั้นครับเหมือนเป็นไปเลยนะเว้ยพี่ถามไหมอยากรู้เพราะว่าจิตบอลเป็นคนที่คลัชบ่อยมากตอนนั้นกดดันไหมครับพอในจุดที่แบบตัวเองต้องอยู่คนเดียวแล้วบอกอะไรกับตัวเองหรือว่าในทีมบรรยากาศเป็นไงในตอนนั้นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมฮีโร่ครับคัดประจำอยู่แล้วโอ้โหบอกแล้วน้องทำประกันไว้ชอบมุมหนึ่งคือปกติเลยเขาคนเดียวประจำอยู่แล้วเรื่องเก่งนะฮะพี่โจทำอะไรไหมก็
เอาเป็นในช่วงของแผนที่แรกดีกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับตั้งแต่แบบว่าจบ 9-3 มาเสร็จปุ๊บแล้วหลังจากนั้นก็คือแบบว่าไหลยาวเลยเกิดอะไรขึ้นบ้างครับก็อีกทีมหนึ่งก็เล่นด้วยดีด้วยแหละครับก็พวกเราก็พลาดหลายๆอย่างแล้วก็แบบเหมือนเราแบบเป็นวินที่แบบถ้าเราชนะเราก็จะได้ไปเพย์ออฟอะไรเงี้ยก็เลยแบบอาจจะไม่กล้าเล่นอะไรประมาณนี้มีความกดดันอยู่ในบางจังหวะครับ ครับ แล้ววันนี้คือคิดว่าจิตบอยน่าจะพอใจกับผลงานตัวเองได้แหละแล้วคิดว่าวันนี้ในแง่ความเป็นทีมทารอนเนี่ยรู้สึกว่าพอใจให้กี่เปอร์เซ็นต์ดีใน performance ของทารอนในวันนี้ทั้งทีมเต็มร้อยวันนี้ก็น่าจะให้เต็มร้อยเลยครับแต่ผมว่าถ้าผมหายป่วยก็อาจจะดีอยู่เนี่ยครับ Blue Ultra ป่วยนึงจิตป่วยเหรอนี่ขนาดป่วยยังให้100 จิตป่วยพี่ทีมข้อมือเสพน่าจะให้150เลยสรุปว่าไม่มี100จริงนะแต่ก็ขอให้หายเร็วๆนะครับผมครับอีกนิดนึงมาฝากอะไรถึงแฟนคลับที่รอเชียร์เราอยู่หน่อยดีกว่าครับผมก็ทารอนก็ได้เข้ารอบเพย์ออฟแล้วนะครับก็ใครที่ติดตามเชียร์ก็ฝากรับชมไปจนจบแล้วรอดูพวกเราไปเชียงไฮ้ด้วยนะครับเยี่ยมมาดิพูดจีนแล้วนะพูดได้ไหมนี่เหรอนี่วันนี้เราไม่พูดชิงช่องบิ๊กบ้อง bro สวัสดีครับ my god imagine you say that โอ bro เคขอบคุณน้องเก่งหรือขอบคุณจิต bro มากนะครับ Ashurai El Gaib ได้ bro welcome ในรอบเพย์ออฟเป็นไปอย่างที่หวังไว้นะครับสู้ๆนะคะ JJaz El Gaib ก็โอกาสไปไม่ใช่เพย์ออฟสิขอไปโอกาสไปเชียงไฮ้ก็คือ 50-50 เพราะว่าไป 6 ทีมเอาแค่ 3ใช่JJaz El Gaib อยู่เน็บแป๊บหนึ่งเนอะน่าจะได้พักกูบอกแล้วเฮียเมื่อกี้ Did we get a new patch? Oh my god! Whoa! What the fuck? Holy shit! Putangin mo! เฮียอินเซนอะทำแล้วอินเซนวะชอบ What the fuck อุ้ยขอบคุณสำหรับ100ซุปเปอร์แชร์ครับน้องซิกซี่ขอบคุณครับ No fucking losing mate Band it was insane ไหนดูช่องฝรั่งดิดูช่องฝรั่งก่อนฝรั่งสัมยังวะSecret and Talon today. Clearly, both of them upgraded their breeze game and brought us so far into a very long night. They also need to work on their stamina. Speaking of long nights, you know, all these teams are going to be contending for finals. And Gen G, Sentinels, when we saw them in Masters, we saw the implications of not having that mental stamina, physical stamina to last. So they're going to work on a lot of things besides reworking their comms and just competing amongst themselves here in Pacific. Yeah, I think that's a good call for Secret as well, right? That's one of the reasons they were always so close, yet not quite making it to some of those events last year. Meanwhile, on the side of Talon, like Cruz has been there and Big done Secret, that. On the international stage, he's gone to crazy. เพลย์แข่งวันที่3ครับแข่งวันที่3มันมีคนสวนกลับด้วยเหรอWait, what the fuck? What the fuck? Putangin mo! เฮียดิไปเยี่ยฟิลิปปินส์มันเถื่อนอ่ะเฮียกูชอบอ่ะโบ Team Secret, that would be interesting. Oh yeah, I'd love to see it. Now we're gonna go to Cruz, who I think เฮ้ยพี่ทีมสัมภาษณ์มา Now with this win, Talon Esports qualify for the playoffs. I am joined by Cruz on stage now. Massive congrats, Cruz. First of all, from the walkout to the very end of the game, you guys were all fired up. I don't think I've ever seen you guys this fired up. Just huge ball of energy as well. So, you know, what got you fired up? To us, this was a very important match because
During kickoff, some of the players said some unpleasant things in a different language, which we didn't understand, but one of our staff understood, and then I think that was very disrespectful to us. But I just don't want that kind of actions to be replicated in our ecosystem. So I just wanted to win this, to actually come out and say it. I'm not mad, but I just don't want it to be replicated. And I will tell my boys to not replicate the same actions because I think it's not healthy for the community. And it might have been a mistake from them. We don't hold grudges, but I just want to set a good example. All right. Damn! What the fuck หล่อเลยดิเฮีย Okay. W Cruise bro. Actually เขาถามวันนี้เขาบอกว่าเฮ้ยวันนี้คุณออกมา energy ตั้งแต่เริ่มเกมเลยตั้งแต่คุณเดินขึ้นสนามเนี่ยคุณ energy แบบสุดจัดเพราะอะไรทำไมวันนี้รู้สึกแบบว่าสุดจัดก็บอกว่าอันนี้เป็นเกมสำคัญสำหรับเรานะครับผมแล้วก็รอบที่แล้วใน kick off ทีม Secret เนี่ยมันปากหมาใส่เราพูดอะไรที่ไม่ควรพูดในภาษาของเขาแต่ตอนนั้นเราไม่เข้าใจแต่มีหนึ่งในสตาฟเมมเบอร์ของเราเข้าใจแล้วมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ควรพูดออกมาผมก็เลยอยากชนะวันนี้เพื่อขึ้นมาบนเวทีแล้วก็พูดถึงจุดนี้ว่าอาจจะเป็นความผิดพลาดจากทางเขาจะไม่ได้ตั้งใจแต่ก็อยากบอกไว้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วผมก็พยายามบอกเพื่อนผมตลอดว่าเราก็ควรเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะเรารักคอมมูนิตี้นี้เราอยากให้คอมมูนิตี้นี้เป็นคอมมูนิตี้ที่เซฟก็นั่นแหละครับผมก็เลยอยากชนะแมตช์นี้สำคัญอยากชนะเพื่อมาพูดตรงเวทีตรงนี้กูว่าคงไม่ใช่คำด่าปกติอะถ้าให้เดานะไม่ใช่ปูตังอินนาหรือที่อะไรอะแต่พูดที่อะไรที่น่าจะแรงอะ But you guys won today, made it to the playoff. All right, hopefully you guys can hash it out. But you guys won today, made it to the playoffs. How proud are you of your boys? How tough was it today? It was really, really close. It was very tough. Props to them. They are a very good team, and every round was very important. So I would say it's a very good win for us because we grinded very hard throughout the season. So it's good. Can you specify ก็รู้สึกไง the amount of รู้สึกไง workload ชนะ you guys ได้ไปแข่งในเพลย์ออฟรู้สึกไงกับเพื่อนๆของตัวเองก็แฮปปี้ครับภูมิใจในเพื่อนมากแล้วก็ต้องบอกเลยว่าซีเคทเป็นทีมที่โหดเหมือนกันครับผมก็ต้องตบมือให้เขาเนาะบอกว่าเป็นการชนะที่ยากมากแต่เราก็ดีใจครับดีใจว่าทำได้ดีขนาดนี้ had to go through because I was shocked to hear. Can you specify on the amount of workload you guys had to go through because I was shocked to hear. So we do like 6 days a week, like 10 plus hours every day. How do you hold up with that? เขาบอกโอเคก็คุณชนะมาแล้วเราอยากรู้ว่าก็ได้ยินมาแว่วๆว่าแบบว่าเรื่องซ้อมเนี่ยคือซ้อมอะไรยังไงก็ซ้อม6วันต่ออาทิตย์วันละ10ชั่วโมงขั้นต่ำhow do you deal with the stress and the pressure? You don't. You look like this. Yeah. You look fine, man. You look good. But let's talk about Sun. เขาถามกับโอ้โห6วันวันละ10ชั่วโมงนี่ไม่เครียดกันหรอแบบจัดการกับความเครียดยังไงไม่จัดการครับสภาพก็เลยออกมาประมาณนี้หน้าโทรมๆหน่อยอะไรอย่างงี้มั้งที่พี่ทีมจะสื่อ Because Lenny was on the fade. And we were kind of pleasantly surprised because Lenny's usually on the Sova. He's really good on the Sova. We don't really see a fade on Sunset as well, maybe for DRX, but that's not the stable pick that the teams usually go for. So why this pick? It was a pick that we already had worked on for the past 2-3 months, but we've never gotten a chance to play it. So it was nothing new for us. We just played it for the past couple of months, but we didn't get a chance to show it. That's all. Okay. มาพูดถึงเลนเน่กันบ้างดีกว่านะครับถามหน่อยเลนเน่เนี่ยบอกเลยว่าบนโซวานี่เขาเก่งมากแต่ทำไมถึงพิกให้เลนเน่เล่นเฟดแล้วก็ซันเซ็ตส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยเห็นเฟดกันนอกจากแบบว่า DRX ที่แบบทีมนั้นคือเล่นอะไรก็ได้ก็จริงๆแบบว่าถ้าถามปกติเขาไม่เล่นเฟดกันทำไมคุณถึงเลือกเฟดก็บอกครับว่าพี่ทีมก็ตอบว่า
เราได้ซ้อมคอมนี้มา 2-3 เดือนแล้วผมเรามั่นใจแต่ว่าเราก็แค่ไม่ได้โชว์ไม่ได้มีโอกาสมาโชว์มันนั่นเองครับผม Now, lastly, you made it to the playoffs. Finally, gonna get some rest, you think? Nope. Okay, but tell us about your mindset heading. โอเคสุดท้ายนี้ก็ถึงเพลย์ออฟแล้วคุณคิดว่าคุณจะได้พักผ่อนไหมครับไม่ครับไม่ได้พักแน่นอน To the playoffs, I'm pretty sure you guys want more. Okay, but tell us about your mindset heading into the playoffs. I'm pretty sure you guys want more. Yeah, definitely. Because of the amount of work we put into, like, we really want to make Shanghai. I think everyone is fired up from this win, and everyone really wants it bad. So I want us to just play our game, be confident, and just head into the next match with our game plan and just be ready for everything. All right, I'm pretty sure you guys are going to keep the momentum going and come out with the result that you guys want. But, you know, good luck, best of luck. We'll see you in playoffs, and thank you for the interview. Hope you get some sleep tonight, though. Yeah. All right, that was Cruz with. ก็คุณก็ชนะนี่มาแล้วหวังอะไรต่อจะเพลย์ออฟไหมก็แบบว่าแพลนอะไรมีแพลนอะไรบ้างสำหรับเพลย์ออฟก็แน่นอนครับมาสเตอร์เชียงไฮ้เราจะไปให้ได้ครับผมเราซ้อมมาขนาดนี้เราเต็มที่มาขนาดนี้ทุกคนในทีมก็ไฟลุกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากวินในวันนี้ก็แน่นอนครับเราทุกคนหวังที่จะไปมาสเตอร์เชียงไฮ้แน่นอนแล้วก็จะไปในทุกเกมเล่นเต็มที่เล่นเกมของเรามั่นใจแล้วก็จะพยายามคว้าชัยชนะมาให้ได้ครับผมก็จบไปละ The post-match interview, everyone, and that's all we have for today. And tomorrow we're gonna have the last day of. Damn, W, bro. Holy fucking shit! We made it to playoff, motherfuckers. We actually did. And that shit looks great, bitches. 4-1. Hey, not bad, no way. Not bad นะเว้ย 4-1 อ่ะเฮีย God damn พรุ่งนี้มีแข่งไหมมีครับ พรุ่งนี้2คู่สุดท้ายแล้ว Bleed DIX เจน GRQ พรุ่งนี้จะว่าจะเขาคงไม่น่าได้ดูนะเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ส่งผลกระทบต่อตารางแล้วมันแค่แข่งเอาแต้มว่าน่าจะใช่ว่าทารอนเจอเปเปอร์เร็กซ์ในเพลย์ออฟเริ่มวันที่3ครับถ้าจะไม่ผิดวันที่3นี่ it is there you go เนี่ยวันที่3คู่แรกเริ่มกี่โมงบ่าย 3เหมือนเดิมก็ทีวันเจอซีเคททารอนเจอเปเปอร์เล็กซ์ใครแพ้ตรงนี้ก็จบเลยเขาบอกสุ่มมันเห็นมันเขียนไว้เลยนะ ว่าโอเมก้า1เจอโอเมก้า2เจอโอเมก้า3แล้วก็อัลฟา2เจออัลฟา3อันนี้วันที่3ครับแชทวันที่3เรามีเวลาพัก5 วันตัดกันเองจริงเฮียจริงตอนแรกมันจะไขว้แต่ว่ามันขนไขว้นะเว้ยถ้าไขว้แล้วมันจะเจอเหมือนเดิมใช่ไหมล่ะมันจะไม่มันไงให้เดานะโบ3ครับโบ3เหมือนเดิมใช่ถ้าไขว้แล้วมันจะเจอเหมือนเดิมก็เลยทำไมเจนไปสายบนเจนจีกับ DIX จะอยู่สายบนเพราะว่าอยู่ท็อปตารางครับเจนจีจะอยู่ตรงนี้ DIX จะอยู่ตรงนี้เพราะอยู่ท็อปตารางสายล่างมันเริ่มตรงนี้นี่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนี่คือไอ้ตรงเนี้ยไอ้น็อกเอาท์เนี่ยอันเนี้ยไม่มีสายล่างแล้วตรงเนี้ยจะเป็น DIX เอ้ยไม่ใช่เฮียผิดอันไอ้สัตว์นี่มันจะเป็นอย่างงี้ซึ่งใครแพ้ตรงเนี้ยก็ตกรอบ
แล้วใครชนะก็ไปต่อ ตรงนี้ ใช่ก็คืองานหนักสายล่างมันเริ่มจากตรงเนี้ยอันเนี้ยสายล่างถ้าแพ้ก็คือจบเลยไปเลยกลับบ้านแต่ถ้ามาถึงตรงนี้ได้ใช่ไหมแล้วก็ชนะไปถึงตรงเนี้ยโอ้ it's fucking masters bro มาถึงตรงนี้ได้ก็คือมาสเตอร์เลยเว้ยคือมึงต้องมันถึงตรงเนี้ยยังไงก็ได้อะมาถึงอันนี้ไม่กันเนี้ยสักอันอะก็ดูกันว่าจะเป็นยังไงปะเฮียกายพักผ่อนกันแชทก่อนไปนะครับขอปลั๊กนิดนึงก่อนไปก็ฝากไปกดติดตามโซเชียลมีเดียต่างๆของจัดด้วยนะใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตาม IG ฝากกันด้วยนิดนึงนะฝากกันด้วยจะ 9,000 ฟอลแล้วเหมือนกันฝากกันนิดนึงนะเป็นการช่วยงานแบบทางอ้อม ฝากกันนิดนึงแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่มานั่งดูแข่งด้วยกันนะครับพรุ่งนี้อาจจะมาสตรีมเล่นเกมพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ดูนะพรุ่งนี้อาจจะชิวๆหรือว่าไงก็เดี๋ยวดูก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณสำหรับทุกซับทุกบิตทุกฟอลโล่ทุกโดเนชั่นมีดูเมกาเมกาเหรอเมกามันเมกาวันที่4 NRG เหรอNRG อาจจะดูNRG อาจจะดู NRG EG มีสิทธิ์อาจจะดูอันนี้ไม่น่าดู7 โมงเช้าได้อยู่โอเคก็พักผ่อนร่างกายนะครับทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรพวกนี้ก็สู้ๆจุดเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในคลิปนี้อีก1 รอบนะครับผมไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บายบายกุนไนท์